of the Division of Health Systems and Services, WHO Regional Office for the Western Pacific, dan juga Direktur Jenderal Kesehatan Primer dan Komunitas Kementerian Kesehatan Republik Indonesia telah tiba di tempat acara. Hadirin yang terhormat, sebagai bentuk rasa cinta tanah air, sebelum memulai acara kita akan bersama-sama menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya. Untuk itu, kami persilakan untuk dapat berdiri. Indonesia Raya. Hadirin dipersilahkan duduk kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Selamat pagi semuanya. Apa kabar? Baik, Alhamdulillah ya. Saya doakan semoga semuanya sehat dan berbahagia. Amin ya robbal alamin. Baik, senang sekali bisa mendapatkan Anda semua yang hadir di sini di acara istimewa kita di pagi hari ini. Dan izinkan sebelum memulai, izinkan saya untuk menyapa seluruh tamu terhormat yang telah hadir. Pertama-tama, saya ingin mengucapkan selamat pagi dan selamat datang kepada yang terhormat Menteri Kesehatan Republik Indonesia, Bapak Budi Gunadi Sadikin. Kepala Badan Riset dan Inovasi Nasional, Bapak Arief Satria. Duta Besar Australia untuk Indonesia, His Excellency Mr. Rod Brazier. Direktur Division of Health System and Services, WHO Western Pacific Regional Office, His Excellency Mr. Louis Viñal Torres. Direktur Jenderal Kesehatan Primer dan Komunitas, Kementerian Kesehatan Republik Indonesia, Ibu Maria Endang Sumiwi. Keluarga LEIMENA, Ibu Melani LEIMENA.
Bapak dan Ibu pejabat tinggi media dan pratama di lingkungan kementerian dan lembaga, Bapak dan Ibu perwakilan negara Western Pacific dan Southeast Asia Regional dan perwakilan organisasi internasional, Bapak dan Ibu perwakilan pemerintah daerah, Kepala Dinas Kesehatan, Mitra Pembangunan, kemudian juga akademisi, organisasi profesi, dunia usaha, dan rekan-rekan media. Tidak ketinggalan seluruh peserta dari LEIMENA Conference 2026 Indonesia Primary Healthcare Scientific Meeting yang kami hormati, yang tidak mungkin saya bisa sebutkan satu persatu, baik yang bergabung secara luring maupun daring. Sekali lagi terima kasih atas kehadirannya. Dan sungguh berbahagia sekali bisa mendapatkan Anda semua dalam acara LEIMENA Conference 2026 Indonesia Primary Healthcare Scientific Meeting. Kita beri tepuk tangan bersama-sama. Thank you. Dan senang sekali saya Karina Maya bisa menemani Anda semua sampai nanti di akhir acara. Baik, sepertinya kita akan memulai saja acara yang luar biasa ini. Namun sebelum memulai acara, mari kita akan saksikan bersama-sama terlebih dahulu pemutaran video The LEIMENA Legacy Shaping Primary Healthcare Across Generation. Selamat menyaksikan. Setiap hari, jutaan warga Indonesia menerima pelayanan kesehatan. Di desa terpencil, di kepulauan yang jauh, di kota yang padat, pelayanan kesehatan primer hadir menjangkau mereka semua. Tapi dari mana semua ini bermula? Di masa-masa awal kemerdekaan Indonesia, akses terhadap layanan kesehatan sangat terbatas. Fasilitas kesehatan langka, tenaga medis sedikit, dan banyak masyarakat hidup jauh dari pelayanan. Di tengah berbagai tantangan tersebut, sebuah gagasan baru mulai terbentuk. Sebuah keyakinan bahwa pelayanan kesehatan tidak boleh bergantung pada tempat seseorang tinggal. Setiap orang berhak memperoleh akses terhadap layanan kesehatan yang dekat, setara, dan bermutu. Bersama Dr. Johannes LEIMENA dan Dr. Abdul Patah merumuskan sebuah konsep yang kemudian dikenal sebagai cikal bakal pelayanan kesehatan primer Indonesia. Mereka meyakini bahwa kesehatan adalah fondasi pembangunan bangsa. Tanpa rakyat yang sehat, tidak akan ada bangsa yang kuat. Berangkat dari keyakinan itulah, pada tahun 1951 Dr. Johannes LEIMENA dan Dr. Abdul Patah merumuskan sebuah konsep yang kita kenal sebagai Bandung Plan. Bandung Plan menjadi titik awal lahirnya pendekatan baru dalam pelayanan kesehatan, sebuah landasan yang mengubah cara pelayanan kesehatan menjadi lebih dekat menjangkau masyarakat. Pada akhir 1960-an, Profesor Dr. G.A. Siwabesi membawa gagasan tersebut ke tingkat nasional melalui pengembangan jaringan puskesmas di seluruh Indonesia. Dari Bandung, sebuah gagasan tumbuh menjadi gerakan dunia. Deklarasi Alma-Ata tahun 1978 menjadikan primary healthcare sebagai strategi kesehatan global. Lebih dari 7 dekade kemudian, semangat Bandung Plan tetap hidup. Hari ini, Indonesia memperkuat sistem kesehatannya melalui transformasi dan integrasi layanan primer, menghadirkan pelayanan yang lebih dekat dengan setiap komunitas. LEIMENA Conference 2026 mempertemukan warisan masa lalu dengan solusi masa depan. Bersama, kita melanjutkan langkah menuju sistem kesehatan yang lebih kuat dan masyarakat yang lebih sehat. Melalui Bandung Plan, Dr. LEIMENA telah mewariskan nilai penting bahwa pelayanan kesehatan harus dekat dengan masyarakat. Hari ini melalui LEIMENA Conference, semangat itu kita lanjutkan untuk memperkuat layanan kesehatan primer yang inklusif dan berorientasi pada masyarakat. Semua berawal dari sebuah gagasan, dan hari ini, ia terus hidup dalam setiap langkah. Lintas generasi, lintas komunitas, menuju masa depan yang lebih sehat untuk semua.
karena sebuah warisan tak pernah berhenti melangkah. Kita beri tepuk tangan bersama-sama yang meriah. Terima kasih. Baik, Bapak Ibu yang terhormat, karena tadi telah kita saksikan bersama-sama video berikut itu, dan tentu saja menjadi penasaran untuk kita semua yang di sini ingin mengetahui lebih lanjut bagaimana sih gambaran mengenai acara hari ini. Untuk itu, kita akan langsung memasuki rangkaian sesi pembuka konferensi. Kita bersama-sama mendengarkan gambaran mengenai acara LEIMENA Conference 2026 Indonesia Primary Healthcare Scientific Meeting. Dan marilah kita sambut laporan Direktur Jenderal Kesehatan Primer dan Komunitas Kementerian Kesehatan Republik Indonesia. Kepada Ibu Dr. Maria Endang Sumiwi kami persilahkan. Kita beri tepuk tangan bersama-sama. Terima kasih, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, salam sehat. Yang kami hormati Bapak Menteri Kesehatan Republik Indonesia, Bapak Kepala Badan Riset dan Inovasi Nasional, Bapak Duta Besar Australia untuk Indonesia, Direktur Division of Health System and Services, WHO Regional Office, Western Pacific, Portfolio Manager, Indonesia Global Fund, Direktur ADB, Bapak Dodo Sakaria, Bapak Dodo, perwakilan dari negara WEPRO dan SEARO, para Kepala Dinas Kesehatan Provinsi atau perwakilannya, para mitra pembangunan, para akademisi, peneliti, tenaga medis, dan tenaga kesehatan, serta seluruh peserta LEIMENA Conference 2026. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan, pada hari ini kita bisa berkumpul di ruangan ini dalam keadaan sehat untuk mengikuti LEIMENA Conference Indonesia Primary Healthcare Scientific Meeting. Bapak Ibu yang saya hormati, kami laporkan dua hal untuk hari ini. Yang pertama adalah perjalanan transformasi pelayanan kesehatan primer sebagai salah satu pilar dari transformasi sistem kesehatan yang diluncurkan oleh Bapak Menteri Kesehatan setelah kita mengalami pandemi COVID. Pada tingkat puskesmas, kita melakukan transformasi yang mengubah pendekatan program menjadi pendekatan siklus hidup. Transformasi ini sudah kita cobakan terlebih dahulu di 9 lokasi pada tahun 2022, lalu 2023 kita standarkan menjadi keputusan Menteri Kesehatan, kemudian 2024 menjadi standar di puskesmas, dan hingga saat ini 9.000 puskesmas telah melaksanakan integrasi layanan primer atau 87% dari keseluruhan puskesmas di Indonesia. Selain itu, kita juga melakukan transformasi di Posyandu. Tahun 2022-2023 kita mulai melakukan pendataan kader kesehatan di kader Posyandu bidang kesehatan. Sekarang kita memiliki data 1,5 juta kader Posyandu bidang kesehatan di seluruh Indonesia dengan tingkat keterampilannya dan juga detail kompetensinya. Kita juga menstandarkan keterampilan dasar kader, 25 keterampilan, dan hingga saat ini 303 posyandu bidang kesehatan aktif di Indonesia, 200.309-nya adalah posyandu siklus hidup yang aktif. Aktif artinya buka setiap bulan dan punya kader 5 kader minimal. Kemudian dari 1,5 juta kader posyandu bidang kesehatan, 485.000 sudah memperoleh semacam uji kompetensi untuk 25 keterampilan dasar, sehingga kita mengetahui kompetensi kader posyandu bidang kesehatan kita. Apakah mereka berada pada level purwa, apakah pada level madya, ataukah pada level utama. Masih 1 juta lagi yang masih harus kita bina dan kita nilai kompetensinya agar posyandu-posyandu kita makin memberikan pelayanan yang lengkap dengan keterampilan yang baik. Pada hari ini
untuk level puskesmas pembantu, kita akan meluncurkan pedoman yang akan kita pilotkan terlebih dahulu pada tahun ini, kemudian tahun depan moga-moga bisa kita lakukan national scale untuk puskesmas pembantu atau unit pelayanan kesehatan di tingkat desa kelurahan. Harapan kita dengan pelayanan kesehatan primer yang lebih kuat, kita akan makin dapat memberikan layanan yang memang dibutuhkan oleh masyarakat. Jadi perubahan kita yang pertama adalah dari program ke siklus hidup. Apa yang akan terjadi di UPKDK nanti adalah pengenalan populasi yang lebih baik karena unitnya lebih kecil, populasinya lebih kecil, mungkin 500 sampai 1000, sehingga pedoman yang nanti akan kita luncurkan untuk UPKDK atau pelayanan di tingkat desa, itu harapannya dimulai dengan pengenalan terhadap populasi yang dilayani. Sehingga kita akan tahu dari 1000 orang berapa ibu hamil, berapa lansia yang tinggal sendirian, berapa yang disabilitas, berapa yang harus kita bantu secara lebih baik. Jadi pengenalan yang lebih baik, yang sifatnya lebih personal, nanti bisa dilaksanakan di tingkat desa. Bapak Menteri dan Bapak Ibu yang saya hormati, kami juga ingin melaporkan kegiatan kita pada hari ini, yaitu LEIMENA Conference yang mengangkat tema Through Integrated Primary Healthcare, Strengthening Puskesmas, Serving Communities. Ada 2 tujuan dari LEIMENA Conference ini. Setelah kita melakukan transformasi pelayanan kesehatan primer, ada banyak sekali praktek-praktek baik yang tersebar di seluruh puskesmas di seluruh Indonesia. Karena volume dari primary healthcare ini sangat besar, puskesmas jumlahnya 10.300, UPKDK yang terdiri dari Pustu dan Poskesdes jumlahnya 64.000, Posyandu kita jumlahnya 300.000 dengan 1,5 juta kader, maka hanya bisa kita fasilitasi seluruh pekerjaan-pekerjaan yang sudah dilakukan teman-teman itu dengan conference seperti ini. LEIMENA Conference ini akan mewadahi best practice yang sudah dilaksanakan di lapangan, tapi juga mewadahi evidence-evidence, penelitian-penelitian yang dilakukan oleh teman-teman akademisi. Kami laporkan pula bahwa peserta kita pada hari ini juga terdiri dari Poltekkes Kementerian Kesehatan, serta universitas dan akademisi. Konferensi ini dilaksanakan di Gedung Badan Riset dan Inovasi Nasional Jakarta. Pemilihan BRIN sebagai lokasi kegiatan sejalan dengan atmosfer riset di mana acara ini merupakan pertemuan ilmiah. Kami ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Bapak Kepala BRIN dan juga Bapak Ibu di BRIN atas fasilitasinya. Gedung ini Pak dan ruangan ini dan 8 ruangan yang lain yang nanti untuk oral presentation itu kita tidak membayarkan biaya apapun kepada BRIN. Terima kasih atas dukungannya. Konferensi ini diikuti 450 peserta luring, perwakilan kementerian lembaga, pemerintah daerah, akademisi, organisasi profesi, tenaga kesehatan, mitra pembangunan, serta peserta ilmiah dari berbagai daerah di Indonesia melalui Zoom dan kanal YouTube Kementerian Kesehatan. Kami laporkan pula bahwa kita menerima hampir 700 abstrak, 698 yang setelah dikurasi ada 537 yang akan diterbitkan dalam LEIMENA Conference Abstract Book. Kita juga mengucapkan terima kasih kepada Fakultas Kesehatan Masyarakat UI yang akan menerbitkan publikasi dari abstrak-abstrak yang terbaik pada konferensi ini. Terima kasih kepada FKM UI. Kita juga memberikan 80 peserta mendapatkan travel grant. Untuk datang ke konferensi ini, kita ucapkan terima kasih kepada ADB, UNICEF, WHO, dan Global Fund yang memberikan travel grant kepada teman-teman untuk hadir ke acara ini. Kami juga mengucapkan terima kasih kepada DFED, pemerintah Australia, yang menjadi supporter utama kita, Pak, untuk menyelenggarakan LEIMENA Conference pada hari ini. Terima kasih Pak Dubes, Pak Tim, dan para teman-teman semua. Dan yang terakhir, LEIMENA Conference ini hanya bisa terselenggara
berkat adanya Primary Healthcare Consortium yang sekretariatnya didukung oleh Gates Foundation melalui Inkemaris Office di Jakarta. Jadi Primary Healthcare Consortium ini sejak 2 bulan yang lalu ini terdiri dari berbagai macam organisasi Pak, baik swasta, akademik maupun organisasi NGO yang membantu kita di primary healthcare. 2 bulan ini mereka merekrut volunteer, kita ada 200 volunteer Pak untuk menyelenggarakan acara ini, para mahasiswa dan yang baru saja lulus. Kemudian juga melakukan kurasi bersama para scientific committee. Kita juga punya scientific committee yang menseleksi abstrak-abstrak tersebut. Akhir kata, terima kasih kepada seluruh puskesmas, seluruh dinas kesehatan, para akademisi yang menjadi dengan semangat mensubmit abstrak karena kita targetnya 150, kita dapat 700 Pak. Kita berikan tepuk tangan untuk Bapak Ibu semua yang sudah membagikan praktek baiknya kepada kita. Akhir kata kami harapkan pertemuan ini berjalan dengan baik dan semoga tahun depan teman-teman mensupport kembali supaya terjadi pertemuan seperti ini lagi. Kami mohon perkenan Bapak Menteri Kesehatan nantinya untuk membuka dan memberikan arahan pada pertemuan ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Santi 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 Om. Kita beri tepuk tangan bersama-sama. Terima kasih kepada Ibu Dr. Maria Endang Sumiwi atas laporan yang telah disampaikan dan tentunya kami persilakan untuk dapat kembali ke tempat. Baik, Bapak Ibu yang kami hormati, kita akan mengikuti agenda berikutnya dan kita akan mendengarkan bersama keynote speech. Dan ini mengenai memperkuat pelayanan kesehatan primer melalui riset dan inovasi nasional yang akan disampaikan oleh Kepala Badan Riset dan Inovasi Nasional kepada Bapak Profesor Dr. Aris Satria. Kami persilakan. Kita beri tepuk tangan bersama-sama. Ketinggian ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semua yang kita banggakan dan saya hormati Bapak Budi Gunadi Sadikin selaku Menteri Kesehatan Republik Indonesia. Selamat datang di BRIN dan beliau ini menteri yang sangat progresif, terobosan-terobosannya sangat banyak dan bisa menjadi menteri di mana saja. Jadi mohon maaf Pak Menteri, jadi kalau dulu ada istilah kunci Inggris itu ya, nah itu bisa dipakai apa saja, artinya beliau itu kompetensinya luar biasa, sangat unggul dan kita banggakan. Yang saya hormati Ketua Komisi 9 DPR RI, Bu Feli Estelita Runtuwene, yang saya hormati yang kita banggakan Excellency Rod Brazir selaku Duta Besar Australia untuk Indonesia, Ibu Dirjen selaku Ketua Panitia, keluarga Bapak LEIMENA, dan yang saya hormati Direktur Regional WHO, serta Direktur Exemplars Gates Foundation, dan hadirin sekalian para periset, para akademisi, dan para pejabat lingkungan Kemenkes yang berbahagia. Syukur Alhamdulillah dan saya ucapkan selamat datang di BRIN, di gedung yang hari ini ternyata meskipun di luar panas sekali, di dalam sangat dingin sekali. Moga-moga AC-nya bisa dinaikkan ya. Nih kasihan peserta ini, serasa musim dingin. Bapak sekalian, tentu kami sangat terima kasih kepada Menteri Kesehatan dan juga Kementerian Kesehatan yang telah selalu menggandeng BRIN untuk berbagai aktivitas, karena bagaimana juga BRIN punya peran yang saya kira diharapkan dalam rangka untuk mengisi public policy dengan research dan inovasi yang kita hasilkan. Arah dari riset dan inovasi di BRIN adalah arahnya pada impact, pada bagaimana riset itu bisa berdampak. Nah, Bapak sekalian, hari ini kita merasakan adanya perubahan dunia. Jadi perubahan iklim sudah menjadi keniscayaan. Perubahan iklim menyebabkan berbagai penyakit-penyakit baru bermunculan.
Namun demikian yang jarang orang sadari bahwa perubahan iklim ternyata juga mengubah kandungan zat gizi mikro. Jadi kalau Pak Menteri dulu itu makan kangkung pada tahun 70-80-an, zat besinya itu masih banyak dan masih bagus. Kemudian hari ini setelah ada perubahan iklim, maka kandungannya semakin lama semakin menurun. Jadi kita memahami bahwa aneka sayuran yang ada di dunia ini, akibat perubahan iklim semakin banyak kandungan zat gizi mikro yang berkurang. Ini harus kita antisipasi. Ya. Sehingga sekarang BRIN juga berusaha untuk melakukan riset-riset berkaitan dengan dampak terhadap tanaman seperti apa, kandungan zat gizi mikro seperti apa, sehingga kita memberikan asupan kepada anak-anak kita dalam porsi yang lebih tepat sesuai dengan kebutuhan zat gizinya. Kita juga diharapkan pada isu transisi demografis ya. Kita menghadapi bonus demografi 2030. Korea Selatan bonus demografi itu tahun 87. Tiongkok bonus demografi tahun 82. Jepang bonus demografi tahun 55. Sehingga Jepang sudah memasuki aging society, sebagian besar warganya. Indonesia saat ini belum. Namun demikian kita harus sudah mulai mengantisipasi bagaimana penyakit-penyakit untuk lansia yang semakin lama hari ini juga di Indonesia jumlahnya semakin lama semakin bertambah. Kemudian juga isu berikutnya adalah bagaimana transformasi digital dan AI yang mengubah tata kita menjalani hidup ini, serta isu urbanisasi, perpindahan penduduk, globalisasi dan sebagainya yang juga merombak berbagai tatanan kehidupan kita termasuk penyakit dan sebagainya. Apalagi industrialisasi di berbagai lokasi, di berbagai kawasan yang saat ini tumbuh juga menyebabkan berbagai persoalan yang harus kita antisipasi. Lalu sekalian, kesehatan ini merupakan sistem adaptif yang kompleks, yang kita tidak bisa melihat dalam satu sisi. Pendekatan hanya berbasis pada obat tidak cukup. Kita juga harus sudah mulai berpikir bagaimana pendekatan-pendekatan yang lebih holistik. Kita tidak bisa hanya bertumbuh pada tenaga kesehatan, kita harus melibatkan berbagai pihak, pendidikan, research, inovasi, market, swasta, masyarakat, itu justru saat ini menjadi pilar yang penting. Oleh karena itu, kita perlu melihat juga kesehatan dalam konteks yang lebih holistik, tidak hanya dari sisi kesehatan dalam arti sempit, akan tapi juga bagaimana sektor pertanian. Tadi saya sampaikan bagaimana dampak perubahan iklim terhadap zat gizi mikro sayur-sayuran. Itu contoh kaitan antara pangan, pertanian dengan kesehatan. Begitu pula pendidikan, lingkungan, pelindungan sosial, dan juga inovasi digital. Bapak sekalian, transformasi kesehatan ini, saya sering berjumpa dengan Pak Menteri, dan Pak Menteri menekankan pentingnya primary healthcare. Dan ini adalah sebuah langkah yang tepat, karena apa? Karena persoalan terbesar masyarakat kita ada di grassroots. Nah sehingga pendekatan primary healthcare ini melalui puskesmas, ini menurut saya pendekatan yang sangat-sangat tepat untuk mentransformasi masyarakat kita. Transformasi sosial adalah terbentuk tidak hanya semakin tingginya tingkat pendidikan masyarakat, akan tapi juga semakin tingginya kualitas kesehatan dari masyarakat. Sehingga transformasi sosial dengan model pendekatan atau community based, saya kira ini harus melengkapi pendekatan-pendekatan yang selama ini sudah banyak berlangsung. Seperti pendekatan promotif, preventif, rehabilitatif, inilah pendekatan-pendekatan yang harus mendampingi pendekatan kuratif. Sehingga peran puskesmas, peran posyandu, ini adalah sebuah terobosan yang saya kira sangat penting sekali untuk dunia ketiga seperti Indonesia. Mungkin di Australia agak berbeda, karena sebagai negara maju yang memiliki tingkat keragaman ekonomi, keragaman sosial yang tidak setinggi Indonesia. Akan tapi dengan model Indonesia seperti sekarang ini, maka healthcare pada level masyarakat, grassroots, inilah yang harus kita transformasikan. Saya mengapresiasi terus terang terobosan dari Pak Menteri Kesehatan, karena ada 10.000 puskesmas sekarang sudah menerima alat USG. Nanti sebentar lagi Pak Menteri ya, apalagi Pak, alat apa lagi? X-ray Pak ya. Nanti Pak Menteri akan mengumumkan juga, ini transformasi apa lagi di puskesmas yang akan dibangun. Jadi modernisasi puskesmas saat ini sudah kita rasakan melalui peran dari Pak Menteri Kesehatan kita. Tepuk tangan buat Pak Menteri ini.
Kemudian pendekatan satu sehat ya, dan juga transformasi posyandu. Saya kira ini sebuah terobosan yang harus terus kita lakukan, dan bahkan kita juga perlu membudayakan model-model pendekatan yang seolah-olah jadul ya, tapi menurut saya masih relevan dan penting. Dulu ada SKJ, senam kesegaran jasmani. Siapa yang bisa? Nah, yang angkat tangan ketahuan umurnya berapa. Tapi itu penting. Jadi saya kira penting untuk nanti Kementerian Pendidikan, BRIN, kemudian juga Kementerian Kesehatan perlu menggairahkan lagi berbagai kebiasaan-kebiasaan baru di sekolah, di masyarakat dengan senam-senam pagi itu. Dan sekalian, kemudian bagaimana riset juga penting sebagai fondasi untuk transformasi kesehatan. Kita perlu mendorong dan memperkuat riset untuk kesehatan ini agar bisa menciptakan satu kebijakan yang efektif, yang lebih akuntabel, dan responsif terhadap masalah-masalah saat ini bermunculan. Akan tetapi juga bersamaan adalah bagaimana kita mengidentifikasi prioritas kebutuhan-kebutuhan kesehatan ini apa saja. Kemudian mengevaluasi intervensi saat ini dilakukan apa, kemudian juga bagaimana menjadi bekal bagi pengambilan keputusan. Saya kira riset juga sangat penting sekali untuk bisa membantu bagaimana praktek community based system melalui puskesmas, bagaimana pendekatan-pendekatan untuk pengukuran-pengukuran terhadap berbagai indikator kesehatan bisa semakin lebih efisien dan juga lebih akuntabel dan lebih akurat. Bapak sekalian, saat ini kita di era transformasi digital. Jadi digital transformation ini adalah sudah menjadi keniscayaan, dan saya mengapresiasi ini adanya Satu Sehat, sebuah platform yang sangat penting sekali, dan telemedicine sudah ada di mana-mana, electronic medical record juga sekarang sudah mulai berkembang. Kalau dulu saya kuliah di Jepang, kagum pada tahun 2000. Begitu masuk ke klinik, datanya sudah lengkap. Wah, luar biasa ya. Pada saat itu Indonesia masih manual. Jadi kalau kita masuk ke rumah sakit, dicari dulu mana formnya ini. Dicari. Tapi ternyata 20 tahun kemudian kita sudah mirip dengan Jepang dan bahkan mungkin sekarang lebih bagus daripada Jepang terkait dengan soal transformasi kesehatan ini. Apalagi kita masuk di era AI, AI ini bisa memungkinkan terjadinya precision public health dengan lebih baik. Nah, jadi AI, Ibu sekalian, ini kalau Bill Gates pernah mengatakan dalam 10 tahun ke depan, AI bisa menggantikan guru, AI bisa menggantikan dokter. Maka dokter seperti apa yang tidak bisa digantikan AI? Itu pertanyaannya. Guru seperti apa yang tidak bisa digantikan oleh AI? Nah, ini saya kira tantangan yang harus kita jawab bersama. Tentu guru yang tidak bisa digantikan AI adalah guru yang inspiratif, guru yang inspiring. Karena guru yang biasa saja hanya bisa menyampaikan. Guru yang baik bisa menjelaskan. Guru yang hebat bisa menginspirasi. Menginspirasi, menggerakkan orang. Nah sekarang dokter yang biasa apa kriterianya? Dokter yang baik apa kriterianya? Dokter yang hebat apa kriterianya? Di era AI sekarang ini. Oleh karena itu Bapak sekalian, dengan AI ini maka kita bisa mengidentifikasi penduduk yang risiko tinggi, kemudian bisa memforecast tren-tren kesehatan seperti apa, kemudian intervensi ke depan akan seperti apa yang harus kita lakukan dengan big data dan machine learning dan sebagainya. Dan sekarang Pak Menteri di BRIN ada alat genomics ya, cryo-EM adalah salah satu lab genomics yang terbaik di Asia Tenggara. Jadi mohon manfaatkan fasilitas BRIN ini untuk bisa mendukung misi dan visi Pak Menteri terkait dengan precision medicine, terkait dengan smart medicine, dan berbagai pendekatan-pendekatan terbaru yang berbasis pada AI. Baru 3 minggu lalu kita melaunching HPC, High Performance Computer, itu adalah tercanggih di Asia Tenggara. Nomor top superkomputer 500 besar dunia. Ini penting untuk apa? Untuk AI. Jadi bagaimana kita akan melakukan riset AI tanpa melalui HPC. Jadi HPC ini kita bisa perkuat. Nah, jadi Bapak sekalian, kemudian juga isu AI ini isu terkait dengan soal governance, isu soal ethics yang saat ini perlu terus data privasi ya, dan transparansi dan sebagainya, yang ini juga menjadi isu yang harus kita respon. Oleh karena itu, berbagai riset-riset terkini, bioteknologi, riset genomics, omic science, riset di bidang AI untuk mendukung kesehatan, termasuk di dalamnya sekarang harus kita pikirkan, AI sekarang adalah era agentic AI. Jadi kalau AI dulu hanya decision support, tapi sekarang AI sudah mengarah pada execution support.
Jadi dulu kalau orang dengan AI hanya bisa mendiagnosis, memberikan solusi. Sekarang AI sudah bisa mendiagnosis, memberikan solusi, langsung eksekusi. Kalau mobil masuk bengkel, AI bisa mendeteksi masalahnya apa, solusinya apa. Tapi dengan pendekatan agentic AI, sekarang mobil masuk bengkel, sudah bisa diidentifikasi masalahnya apa, diberi solusinya apa, langsung dieksekusi oleh robot penyelesaian masalah itu. Nah sekarang apakah kita akan sampai pada robotic medicine seperti itu, dengan berbasis pada AI? Pasien masuk, langsung semua diidentifikasi semuanya, sampai kalaupun operasi pun robot langsung operasi. Mungkin 10 tahun lagi. Mungkin 15 tahun lagi, agentic AI di bidang kesehatan ini akan bisa dikembangkan. Saya kira mohon pencerahan Pak Menteri Kesehatan nanti terkait dengan bagaimana pendekatan-pendekatan ini untuk kesehatan ke depan. Namun yang penting adalah bahwa riset dan inovasi ini adalah untuk dampak. Jadi bagaimana riset dan inovasi di BRIN, termasuk bidang-bidang terbaru tadi, bisa memberikan impact. Dan untuk itu kita butuh kolaborasi, ekosistem ini saya kira harus kita bangun, kesehatan adalah ekosistem. Jadi tadi saya katakan bahwa ekosistem ini butuh kolaborasi industri, university, media, community, government, apalagi ketika kita saat ini sudah mendorong obat-obatan herbal misalnya. Jadi fitofarmaka, kita punya 31.000 spesies flora, tapi ternyata yang saat ini menjadi fitofarmaka baru 20. 20 pun yang masuk pasar baru sekian. Inilah ekosistem yang harus kita bangun bersama untuk mengurangi ketergantungan kita pada obat-obatan impor. Bapak sekalian, bagaimana arah riset kita ke depan untuk primary healthcare ini? Saya kira riset kita ke depan, yang pertama adalah bidang AI. AI ini penting untuk memprediksi, ya, dan juga untuk pengambilan keputusan. Kemudian adalah learning health system, yang ini harus terus kita perdalam, juga bagaimana precision public health, ini juga harus terus kita perkuat. Termasuk dalamnya adalah climate resilient primary healthcare. Jadi bagaimana puskesmas saat ini sudah mulai dikaitkan dengan tren-tren perubahan iklim yang terjadi. Saya kira ini tema riset yang baru, termasuk penyakit-penyakit baru, penyakit-penyakit yang dominan, dan termasuk bagaimana model pangan untuk anak-anak dan bayi-bayi menghadapi perubahan iklim, di mana kandungan zat gizi mikro yang semakin lama semakin menurun. Termasuk di dalamnya adalah bagaimana sekarang ini kita harus menciptakan tools-tools baru untuk kesehatan ini. Nah, jadi dengan demikian, maka untuk bisa menciptakan public health care system di Indonesia ini, maka sekali lagi tentu research inovasi menjadi sangat penting, dan saya sangat mengapresiasi Pak Menteri sangat mendorong riset dan inovasi untuk bidang-bidang baru kesehatan ini, untuk mencahkan berbagai persoalan kita, dan kita yakin bahwa puskesmas, primary health care ini adalah fondasi. Ketahanan kesehatan Indonesia sangat tergantung pada ketahanan masyarakatnya. Ketahanan masyarakat sangat tergantung pada fasilitas dan institusi kesehatan di level masyarakat. Oleh karena itu, bermain di grassroots, memecahkan masalah grassroots, modernisasi grassroots, ini menjadi kesayaan. Dan untuk itulah maka kolaborasi semua pihak harus kita dorong, sehingga kita bisa menciptakan sebuah tatanan kesehatan yang lebih robust, lebih resilient untuk menghadapi berbagai tantangan. Terima kasih Pak Menteri dan hadirin sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita beri tepuk tangan bersama-sama. Terima kasih kami sampaikan kepada Bapak Profesor Dr. Arif Satria atas sambutan yang telah disampaikan. Kami persilakan untuk kembali ke tempat. Distinguished guests, we shall now proceed to the keynote address titled A Shared Vision for Healthy Equity, Journey Toward Universal Primary Healthcare. And it is my privilege to invite the Australian Ambassador to Indonesia to the stage. Please join me in welcoming Mr. Rob Brazier. The floor is yours. Selamat pagi, yang saya hormati Bapak Budi Gunadisaki Sadikin, Menteri Kesehatan Republik Indonesia, Bapak Profesor Arif Satria, Kepala BRIN, Ibu Dirjen Maria Endang Sumiwi dari DPS, Bapak Louis dari perwakilan World Health Organization, Ibu Mailani LEIMENA dari keluarga LEIMENA, para perwakilan kementerian dan lembaga serta para mitra pembangunan.
Sebuah kehormatan bagi saya dapat hadir bersama Bapak dan Ibu dalam LEIMENA Conference 2026 ini. Terima kasih kepada Kementerian Kesehatan dan BRIN yang telah mempertemukan para pembuat kebijakan, peneliti, tenaga kesehatan, pemerintah daerah, serta mitra pembangunan dalam satu tujuan bersama, yaitu meningkatkan derajat kesehatan dan kesejahteraan masyarakat di seluruh Indonesia. Ketika kita berbicara tentang pelayanan kesehatan primer, perhatian kita seringkali tertuju kepada kebijakan, anggaran, dan institusi. Namun, pada intinya, pelayanan kesehatan primer adalah tentang manusia, melalui puskesmas dan klinik yang dipercaya masyarakat, melalui seorang perawat yang mampu mengenali masalah kesehatan sebelum menjadi krisis, melalui seorang anak yang menerima imunisasi, seorang ibu yang mendapatkan layanan kesehatan selama kehamilan, atau seorang lansia yang memperoleh dukungan untuk menjaga kualitas kehidupannya. Interaksi sehari-hari seperti inilah yang menjadi fondasi masyarakat yang sehat. Indonesia telah menunjukkan komitmen nyata untuk menghadirkan layanan kesehatan lebih dekat kepada masyarakat dan memperkuat pelayanan kesehatan primer sebagai dasar bagi kesehatan yang lebih baik bagi seluruh rakyat Indonesia. Saya ingin menyampaikan apresiasi atas kepemimpinan Menteri Kesehatan Bapak Budi Gunadi Sadikin dalam mendorong agenda transformasi ini. Komitmen beliau telah membantu menciptakan momentum perubahan sekaligus menjaga fokus pada hasil yang nyata bagi masyarakat. Bukti ilmiah dan inovasi memegang peranan penting dalam mendorong agenda transformasi kesehatan. Karena itulah konferensi hari ini sangat penting. Para peneliti yang hadir di ruangan ini membantu pemerintah mengambil keputusan yang lebih baik. Bukti ilmiah membantu kita menghadirkan manfaat yang sebesar-besarnya bagi masyarakat. Dan pada akhirnya, kemajuan bergantung pada manusia, para dokter, perawat, bidan, kader, peneliti, dan tenaga kesehatan lainnya yang setiap hari melayani masyarakat. Semangat kolaborasi inilah yang juga menjadi inti hubungan Australia dan Indonesia. Kedua negara kita memiliki sejarah panjang menjalin kerjasama yang erat di bidang kesehatan, baik melalui kemitraan yang baru, yaitu Kita Sehat, maupun program Partnerships for Healthy Region yang telah terjalin selama bertahun-tahun. Australia dan Indonesia terus berjalan berdampingan, mewujudkan visi bersama, kesehatan untuk semua. Karena kita paham bahwa masyarakat yang lebih sehat akan melahirkan perekonomian yang lebih kuat, ketangguhan, dan kemakmuran bersama. Melihat ke masa depan, saya optimis. Optimis karena komitmen Indonesia. Optimis karena keahlian yang hadir di ruangan ini. Dan optimis karena kemajuan yang nyata terjadi ketika pemerintah, peneliti, tenaga kesehatan, dan masyarakat bergandengan tangan untuk mewujudkan tujuan bersama. Australia bangga sekali menjadi mitra Indonesia dalam perjalanan ini. Karena pada akhirnya tujuan kita sederhana, namun sangat penting. Masyarakat yang lebih sehat, komunitas yang lebih tangguh, dan masa depan yang lebih baik bagi generasi berikutnya. Terima kasih dan selamat pagi. Kita beri tepuk tangan bersama-sama. We extend our sincere gratitude to Mr. Rob Brazier for his insightful address. And you may return to your seat. Hadirin yang kami hormati, sebagai pengantar menuju rangkaian pembuka pada pagi hari ini, marilah kita bersama-sama menyaksikan video
pelayanan kesehatan primer menjangkau, melayani, dan menguatkan. Selamat menyaksikan. Di suatu pagi, seorang ibu menggendong bayinya menuju posyandu. Di desa lain, kader kesehatan mengetuk pintu rumah warganya. Di puskesmas pembantu kecil di ujung pulau, seorang bidan menyambut pasien pertamanya hari itu. Setiap hari, jutaan cerita seperti ini terjadi di seluruh penjuru Indonesia. Ini bukan sekadar rutinitas. Ini adalah sistem yang hidup yang dibangun di atas satu keyakinan, bahwa layanan kesehatan harus menjangkau semua orang, tanpa terkecuali. Tapi sistem ini tidak tumbuh sendiri. Ia terbentuk dari perjalanan panjang, dari gagasan, dari kolaborasi, dari mereka yang percaya perubahan itu mungkin. Layanan kesehatan primer bukan konsep baru. Ia adalah fondasi dari sistem kesehatan yang benar-benar berpihak pada masyarakat. Sejak deklarasi Alma-Ata tahun 1978, dunia sepakat. Kesehatan dimulai bukan dari rumah sakit besar, tapi dari layanan kesehatan primer. Selama beberapa dekade, Indonesia terus membangun layanan kesehatan primer, dari pelosok desa hingga tingkat nasional. Setiap langkah membawa layanan kesehatan lebih dekat pada masyarakat melalui integrasi pelayanan kesehatan primer atau ILP. Pada 31 Agustus tahun 2023, inisiatif ini resmi diluncurkan oleh Kementerian Kesehatan, menandai lahirnya PHC Konsorsium. Sejak saat itu, PHC Konsorsium terus tumbuh hingga kini dengan berkolaborasi bersama pemerintah, akademisi, organisasi profesi, mitra pembangunan, swasta melalui Sekretariat PHC Konsorsium. Di seluruh Indonesia, praktik-praktik terbaik mulai bermunculan. Layanan kesehatan primer yang bukan hanya tempat berobat, tapi pusat kesehatan komunitas yang aktif, responsif, dan inovatif. Inovasi tumbuh ketika pengetahuan dibagikan, ketika penelitian bertemu dengan kebijakan, ketika tenaga kesehatan di lapangan didengar, dan ketika semua pihak, pemerintah, akademisi, masyarakat, swasta, dan mitra pembangunan bergerak bersama menuju satu tujuan. Di banyak negara, layanan kesehatan primer berkembang melalui berbagai pendekatan. Di Indonesia, seluruh upaya tersebut dipersatukan oleh satu arah kebijakan nasional, sekaligus diperkuat melalui kolaborasi lintas sektor. Dari sinilah inovasi dapat berkembang menjadi kebijakan, dan kebijakan diterapkan menjadi dampak nyata bagi masyarakat. Saya berharap seluruh pemangku kepentingan terus memperkuat implementasi integrasi layanan primer, guna mewujudkan puskesmas yang semakin tangguh, responsif, dan mampu menghadirkan pelayanan kesehatan yang berkualitas, merata, serta berpusat pada kebutuhan masyarakat. Penguatan pelayanan kesehatan primer terus kita lakukan melalui integrasi layanan primer. Saat ini sudah hampir 9.000 puskesmas di seluruh Indonesia sudah menerapkan ILP sebagai bagian dari transformasi pelayanan kesehatan primer. Di puskesmas, kami menjaga yang sehat agar tetap sehat, merawat mereka yang sakit agar mereka kembali memiliki harapan. Inilah wajah pelayanan kesehatan primer Indonesia, melanjutkan cita-cita besar Dr. Johannes LEIMENA, bahwa pelayanan kesehatan yang terbaik adalah pelayanan yang memilih untuk hadir dalam setiap fase kehidupan masyarakatnya. Setiap langkah, setiap kolaborasi, setiap inovasi membawa kita semakin dekat pada satu tujuan. Pelayanan kesehatan yang dekat, setara, dan bermutu bagi semua. Karena membangun kesehatan adalah perjalanan yang tak pernah selesai. Kita beri tepuk tangan yang meriah. Terima kasih. Dan Bapak Ibu yang terhormat, kita langsung saja akan mengikuti agenda berikutnya. Dan kita akan mendengarkan bersama sambutan pembukaan yang akan disampaikan oleh Menteri Kesehatan Republik Indonesia. Kita sambut bersama Bapak Budi Gunadi Sadikin. Kita beri tepuk tangan bersama-sama. Yang saya hormati Pak Arief, Ibu Melani, ini sahabat lama saya. Ibu Melani LEIMENA, mesti ditulis seperti itu. Pak Rod, teman-teman sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua.
Bapak Ibu, eh, pertama saya ingin ucapkan terima kasih nih ke Pak Arief dan Brin yang sudah memfasilitasi acara ini. Saya juga ingin ucapkan terima kasih yang luar biasa ke teman-teman dari Australia, kepada bangsa dan negara dan masyarakat Australia yang selama ini terus membantu Indonesia, juga ke teman-teman dari WHO, dari Gates Foundations, dan dari organisasi-organisasi internasional lainnya. Bapak Ibu, ada 4 hal yang saya ingin sampaikan dalam waktu tidak terlalu lama. Yang pertama adalah pentingnya kesehatan dalam mendukung perkembangan bangsa Indonesia. Tadi saya baru sedikit melihat data ya Bapak Ibu ya, bahwa semua bangsa termasuk Bapak Presiden kita pengen Indonesia menjadi negara maju. Ya, 2030 Indonesia emas, Indonesia harus jadi negara maju. Bapak Ibu jadi negara maju dengan GNI per kapita $14.000, which is sekitar 3 kali dari kondisi Indonesia sekarang. Itu umumnya terjadi tidak jauh dari puncak bonus demografi semua negara. Itu sejarah-sejarah bangsa menunjukkan seperti itu. Kenapa? Karena pada saat bonus demografi itulah jumlah usia produktif 15-64 itu paling banyak. Sehingga sangat make sense kenapa pendapatan per kapitanya bisa naik ke 14.000. Nah, saya ada beberapa data yang saya ingin sampaikan. Misalnya Jepang, puncak bonus demografinya tahun 65. Dia menjadi negara maju, menembus angka barrier atau $14.000 GNI per kapita 68. 3 tahun sesudah bonus demografinya. Singapura mencapai puncak bonus demografi tahun 85. Dia jadi negara maju tahun 90. 5 tahun sesudahnya. Korea Selatan 90 puncak bonus demografi, 95 jadi negara maju. Taiwan sekitar 1988, 2 tahun kemudian jadi negara maju. Saya kasih 2 contoh dekat. Cina 2010 puncak bonus demografinya, tahun lalu belum masuk negara maju. Ya. Tahun ini saya lihat kena dia $14.000 per kapita. Thailand 2009 sampai saat ini baru 8.000, 9.000. Sudah berapa tuh? Hampir 17 tahun. Bapak Ibu, negara seperti Thailand itu bisa masuk ke orang ekonomi bilang middle income trap. Negara yang karena dia kehilangan windows of opportunity ini, dia will be trapped forever sebagai negara menengah. Nggak akan bisa masuk ke negara maju unless the productivity levelnya to increase drastically, which is impossible. Cina barely pass it dengan pembangunan seperti itu. Yang saya ingin sampaikan ke Bapak Ibu apa? Saya nggak tahu kapan bonus demografi Indonesia, ada yang bilang katanya 2030 lah. Itu artinya kita punya waktu nggak lama lagi. Paling 2035, paling jauh 2040, Indonesia harus naikkan GNI per kapita kita dari 5.000 ke 15.000. 3 kali lipat. Kalau enggak, kita berdosa ke anak kita, ke cucu kita, that they will live forever di negara menengah. Seperti yang banyak kita lihat di Amerika Selatan, di Eropa Timur, di beberapa negara Afrika. Jadi Bapak Ibu, pesan saya nomor 1, don't waste your time. Ini ada peluang emas yang singkat. Jangan habiskan waktunya untuk menghujat, DFK, mencari salah orang lain. Sehingga kita kehilangan energi dan waktu untuk mengejar Indonesia jadi negara maju di tahun 2035. Karena that opportunity will not come back. Dan ingat, anak-anak kita kan kita mau hidup di negara seperti Australia, Jepang, Amerika. Bukan hidup seperti orang-orang di negara Amerika Latin. Don't waste your time. Ini pesan nomor 1. Ya. Pesan nomor 2 dari 4. Gitu ya. Sekarang gimana caranya supaya kita bisa naik jadi negara maju, GDP-nya mesti gimana? Ada banyak yang mesti dilakukan, saya fokus ke kesehatan aja. Ini adalah faktor yang paling penting menurut saya. Karena namanya GNI per kapita itu dihitungnya income per orang. Income per orang.
Jadi seperti yang tadi Pak Dubes bilang, orang itu the most important asset. Kalau orangnya, berapa banyak infrastruktur dibangun, berapa kaya sumber daya alam manusianya, berapa besar hilirisasinya. Tapi kalau orangnya tidak berpenghasilan 14.000 US per kapita atau 15 juta per bulan, itu doesn't mean anything. Doesn't mean anything. Itu harus ditranslate menjadi GNI per kapita 14.000. Ya. Dan orang yang penghasilannya 15 juta, itu pasti lebih sehat, pasti lebih pintar dibandingkan yang penghasilannya di bawahnya dia. Itu pentingnya kesehatan, pesan saya nomor 2. Kesehatan itu sangat penting untuk membuat agar berapa? Sekarang nih 100 juta atau 120 juta productive people-nya kita itu sehat. Sehingga mereka bisa bekerja, bisa menghasilkan income, bisa berkontribusi terhadap kenaikan GDP tadi. Gitu ya. Jadi kalau Bapak Presiden bilang GDP harus naik 8%, Bapak itu balik ke nomor 1, saya lupa tuh. Ya itu is a must. Bukan inginnya Bapak Presiden, bukan mimpi, bukan sesuatu yang harus dicela, bukan sesuatu yang harus dijelek-jelekin. Kalau enggak, kita dosa ke anak kita, ke cucu kita. Karena kita akan jadi failed country, middle income trap country. Untuk tidak bisa mencapai negara maju itu tadi. Dan untuk jadi negara maju, harus sehat. Itu sebabnya di RPJMN Indonesia, target kita yang saya hafal cuma 2. Average life expectancy naik dari 72 ke 76 dan average healthy life expectancy atau HALE, healthy adjusted life expectancy harus naik dari 60 jadi 65. Ya. 65 itu masih masuk productive age. Jadi walaupun saya 62, I feel very old here, aku tetap masuk productive age. Jadi saya harus bekerja. Harus sehat untuk bekerja. Pak Kepala BRIN. Jadi jangan sampai darah tinggi, kolesterol, kena stroke. Ya, baru deputinya apa tuh di IKN meninggal umur berapa? Masih muda. Nggak produktif dong. Kita harus at least sampai 80 gitu Pak. Dan produktif terus kalau bisa sampai umur 70. Sehingga berkontribusi terhadap GNA per kapita dan kita bisa jadi negara maju. Bapak Ibu don't underestimate ya. Sekarang usia lansia seperti saya itu ada 33 juta. Balita itu cuma 22 juta. Indonesia sekarang usia lansia itu sudah di atas balita loh. Nah itu nanti saya masuk ke topik nomor 3. Jadi topik yang nomor 2 adalah kita harus membuat masyarakat kita sehat. Supaya kita bisa dapat GNI per kapita setinggi tadi. Nah gimana strateginya sekarang? Strateginya tadi udah diomongin sama Kepala Puskesmas. Strateginya dulu adalah mengobati orang sakit. That is a wrong strategy. Strategi Kementerian Kesehatan yang masuk ke pilar transformasi kesehatan, nomor 1-nya bukan transformasi rumah sakit. Nomor 1-nya strateginya adalah layanan primer. Strategi kesehatan yang benar adalah menjaga masyarakat tetap sehat. Bukan mengobati orang sakit. Mengobati orang sakit itu strategi keempat, strategi kelima. Mohon maaf untuk dokter-dokter yang ada di ruangan ini. Tapi strategi nomor 1 yang dicanangkan benar oleh Pak LEIMENA adalah menjaga masyarakat tetap sehat. Kalau bisa tidak ada yang ketemu masuk rumah sakit. Nggak usah sakit, kalau bisa gitu ya. Tapi kalau sakit ya udah kita sembuhin. Tapi strategi nomor 1, menjaga masyarakat tetap sehat. Itu tugasnya primary care. Dan kita akan masukkan uang, kita akan masukkan perhatian, waktu lebih banyak untuk beresin primary care ini. Menjaga masyarakat tetap sehat. Itu poin nomor 2 yang saya ingin sampaikan. Supaya kita bisa masuk GNI per kapitanya, kita harus menjaga masyarakat kita tetap sehat, produktif, rambutnya putih, tetap bisa jalan-jalan, tetap bisa bekerja, dan menghasilkan uang. Ya, bukan hanya untuk dirinya dan keluarganya, mungkin udah cukup, tapi untuk negara Indonesia supaya bisa jadi negara maju. Gimana strategi tetap sehat? Yaitu namanya gampang promotif preventif. Promotif mendidik, mengubah lifestyle, hidup sehat, makannya dijaga, olahraga yang cukup. Ya. Preventif ya imunisasi mesti jalan, jangan hoax-hoax ribut-ributin anti imunisasi segala macam, buang waktu bilang imunisasi ini adalah
apalah sindikasi internasional, aduh menurut saya buang-buang waktu kenapa sih gitu ya. Ya, jangan bilang Mbak CKG harus dijalanin ya, supaya kelihatan kalau punya gula ya Pak Kepala BRIN gitu. Karena kadang-kadang masalah kita nomor satu tekanan darah tinggi, gula darah tinggi, kolesterol tinggi dan obesitas gitu ya. Jadi itu mesti dijaga gitu ya, supaya jangan tekanan darah, gula darah. Nah itu yang mesti dijaga ya. Jadi menjaga hidup sehat itu nomor 2. Nah nomor 3, topik nomor 3, apa yang sudah dilakukan? Ya. Yang sudah dilakukan sangat banyak. Saya masih ngomong di sini karena sekarang banyak sekali berita-berita yang ngomongin hal-hal yang menurut saya tidak perlu mendemotivasi bangsa ini, menghabiskan waktu dan energi, padahal harusnya kita konsentrasi perbaiki apa yang sudah ada. Ya. Saya mesti bilang Bapak Ibu, primary care ini menjaga tetap sehat, itu Indonesia, Pak LEIMENA itu luar biasa. Dia bikin tahun 1951, dia bikin konsepnya di Bandung Plan. Nggak punya uang tuh beliau, Bu. Akhirnya Pak Siwa Besi itu mengimplementasikan visinya Pak LEIMENA di tahun 1968. Dia launch itu namanya Puskesmas. Untuk teman-teman di FED dan WHO. 1968, pekerjaan yang diinisiasi oleh Dr. LEIMENA dan dieksekusi oleh Dr. Siwa Besi itu terjadi 10 tahun sebelum tes, nah, udah benar. Sebelum deklarasi Alma-Ata. Ini adalah deklarasi dunia yang menaruh primary care sebagai inisiatif kesehatan utama. Yang Indonesia lakukan, ini sejarah harus catat. Yang Indonesia lakukan, inisiasinya tahun 51, ya, itu tuh 27 tahun sebelum Alma-Ata, eksekusinya tahun 68, 10 tahun sebelum Alma-Ata, dilakukan oleh Dr. LEIMENA dan Dr. Siwa Besi 10 tahun sebelum dunia mengakui bahwa primary care itu adalah kunci utama inisiatif kesehatan di seluruh bangsa. Itu teman-teman dari Barat mesti mendengar itu dan mesti tahu itu. Jadi selamat untuk Dr. LEIMENA dan Dr. Siwa Besi. By the way, yang nggak tahu Alma-Ata itu ada di Kazakhstan, ya, ada di Kazakhstan. Jadi pergilah ke Kazakhstan untuk lihat Alma-Ata, karena untuk teman-teman primary care itu adalah apanya dunia tuh. Bagaimana primary care itu terjadi. Nah, sekarang masuk nomor 3. Yang sudah dilakukan apa? Kita sudah banyak lakukan, terutama dari sisi infrastruktur. Ya. Sesudah COVID, yang kita lakukan nih, quietly, banyak orang suka lupa. Ya. Kita sudah bagi 300.000 antropometri modern ke 300.000 posyandu dalam 2 tahun. Itu one of the massive infrastructure development yang terjadi. Dulu nimbangnya pakai dacin, ngukurnya pakai meteran. Kita bagi modern infrastructure 300.000 dalam waktu 2 tahun. Kita sudah bagi 10.000 USG. Ya, itu advanced medical devices ke 10.000 puskesmas dalam 1,5 tahun. Indonesia menaikkan jumlah imunisasi dari 11 ke 14 program nasional, termasuk yang highly needed untuk semua ibu-ibu, yaitu HPV. Ini pembunuh nomor 2, ibu-ibu kanker serviks. Kita jalankan program nasional itu tuh. Tahun 2023 atau 2024, saya lupa. Kita juga lakukan PCV untuk pneumonia, karena ini adalah pembunuh bayi nomor 1, balita, ya, selain infeksi. Kita lakukan juga rotavirus. Ini juga diare itu pembunuh nomor 1, nomor 2 dari bayi. 3 vaksinasi baru diluncurkan. Dengan segala macam hoax bilang bahwa ini gimana-gimana, kita luncurkan. Ya, dan sekarang sudah jalan. Yang kita lakukan juga, kita rombak sistem puskesmas dengan namanya ILP. Orang suka debat namanya panjang, emang Ibu Endang namanya kepanjang. Tapi intinya nih,
yang orang-orang banyak yang lupa, dan saya minta para saintis nulis, karena orang-orang suka bilang perendakan ini program nggak ada gunanya. Ada yang drastis di LP yang orang kadang-kadang nggak paham. Itu sebabnya mesti ditulis oleh teman puskesmas. Ini mengubah fokusnya dari diseases base menjadi people's base. Dulu puskesmas itu banyaknya apa aktivitasnya? Penyakit tidak menular, tusuk-tusuk. Baita, posyandu kan timbang-timbang. Saya sebagai orang tua boleh dong ngomel, Bapak Ibu mengambil kebijakan, sekarang jumlah lansia itu 33 juta, jumlah balita itu 22 juta. Kenapa balita dapat perhatian demikian banyak, kenapa orang kayak saya enggak? Boleh kan saya ngomong gitu kan? Demokrasi kan? Harusnya saya juga dikasih perhatian dong, posyandu ngurus saya. Oh, posyandu itu dari dulu dibikin ngurus balita. Iya, karena dulu demografi Indonesia banyak balita. Masa sudah 80 tahun Indonesia merdeka nggak boleh dirubah gitu. Yang banyak sekarang warganya warga tua seperti saya. Seperti Pak Pandu tuh yang rambutnya putih, Pak Iwan. Yang rambutnya putih-putih itu. Ya tolong kita diurus. Nah, transformasi di puskesmas merubah itu. Jangan dong setiap kali datang di puskesmas tim malaria nanya. Minggu depan datang ke puskesmas tim TBC nanya. Minggu depannya datang tim HIV nanya. Kenapa nggak sekaligus ditanya, kamu orang tua 60, tipikal penyakitnya 5 ini, dicek dong satu-satu. Itu adalah perubahan yang paling drastis di ILP. To shift dari diseases base menjadi patient centric. Siklus hidup model. Apakah ini sudah terimplementasi dengan bagus? Belum. Tapi itu yang harus kita jaga dan harus terus-menerus Bu Endang ditularkan. Sehingga teman-teman mengerti puskesmas itu drastically reform dalam 5 tahun terakhir. Yang tadinya disease based menjadi life cycle based. Itu sangat perubahannya itu besar sekali. Kedepannya kita akan massively melakukan reform. Yang sudah dilakukan lagi apa? CKG Bapak Ibu. Cek kesehatan gratis itu. Itu inisiatif yang mungkin hanya segelintir negara di dunia lakukan itu. Ya, dengan kita memiliki data dari kesehatan masyarakat, karena sekarang NCD, non-communicable diseases, itu penyebab kematian paling banyak. Bukan penyakit menular lagi, yang dulu 80 tahun yang lalu seperti itu. Gimana penyakit non-communicable disease ini bisa dicegah? Dengan cara apa? Dengan cara screening yang sering, dan diobati kalau sudah. Ya screeningnya apa? Saya bilang itu tadi, tekanan darah, gula darah, lemak darah, itu penyebab pembunuh nomor 1, nomor 2, sama nomor 4. Itu diukur. Habis diukur, dikontrol. Pak Kepala BRIN, karena dokter lihat dari postur, kadang-kadang kita sebagai walaupun bukan dokter, kita udah lihat, kayaknya bisa punya gula, punya darah tinggi, punya ini gitu kan. Mesti dipastikan minum obat, nggak apa-apa Pak. Sambil mulai lari-lari, temenan, saya temenin nanti lari di Kuningan gitu ya, supaya hidupnya lebih sehat. Dan you can live sampai usia 100 tahun, karena apalagi orang BRIN, PhD, kalau hidup jangan pendek-pendek. Harus usia panjang, jadi bisa terus berkontribusi, kepintarannya bermanfaat buat masyarakat. Ya. Nah itu yang akan kita akan terus tambah, kita akan bagi semua EKG, agar penyakit jantung bisa dideteksi di puskesmas. Kita akan bagi semua X-ray, agar semua penyakit metabolik dan juga TBC bisa dideteksi di puskesmas. Kita sudah naikkan anggaran untuk puskesmas 50% dari rata-rata 6 triliun ke 8 triliun. Kita mau naikkan lagi. Kita sudah bayar sekarang subsidi dokter-dokter spesialis, kita kasih 30 juta per bulan di daerah tertinggal. Sekarang kita lagi ngitung semua dokter kita mau kasih. Berapa juta atau di atas 10 juta per bulan. Dokter gigi kita mau kasih. Supaya mereka benar-benar bisa kembali ke puskesmas, tidak hanya mau praktek di dalam kota. Jadi semua itu kita kasih. Ya, untuk memperbaiki. Apakah sempurna? Belum Bapak Ibu. Jalan. Tapi please see this as a window of opportunity. Jangan buang waktu untuk mencela, mengata-ngatain. Pemerintah sekarang banyak kurangnya. Saya sebagai wakil pemerintah sekarang ngomong, gitu ya. Banyak kurangnya kalau dilihat semuanya mencela pemerintah. Tapi let's concentrate, kita punya waktu ini terbatas untuk beresin isu kesehatan. Gunakan energi dan waktunya untuk beresin itu. Gitu ya. Nah, topik keempat yang terakhir. Acara ini ke depannya mau apa? Bapak Ibu, inisiatif seperti kesehatan itu tidak mungkin dilakukan pemerintah sendiri, Bapak Ibu. Impossible. Ini harus dilakukan bersama-sama. Kalau mau dilakukan bersama-sama, ini harus menjadi gerakan, harus menjadi movement. Di mana semua anggota puskesmas, semua ibu rumah tangga, semua orang yang tinggal daerah itu bersama-sama mau menjaga kesehatan masyarakat sekitarnya.
Ya, sehingga saya sangat butuh apa yang saya minta ke Ibu Endang. Bu Endang, kalau kita pengen lakukan ini dalam bentuk gerakan, rekognisilah keberhasilan mereka. Bikinlah mereka bangga bahwa ini adalah kerja saya. Ya. Itu sebabnya best practices itu sangat penting. Itu sebabnya BRIN bisa sangat membantu untuk mengidentifikasi siapa best practices pelaku-pelaku di daerah-daerah. Janganlah penelitian itu hanya dibikin penelitian untuk ego penelitinya. Kadang-kadang suka melihat, saya dapat gelar dokter, PhD, gelarnya panjang, masuk jurnal. Itu kan buat kamu, gitu kan. Tapi apa hasilnya buat masyarakat? Tolong bantu rekognisi itu perawat-perawat kalau melakukan penelitian klinis. Bidan-bidan kalau melakukan, Bapak Ibu, kalau orangnya jauh nih, kayak kemarin lagi viral itu dibawa meninggal sampai bayinya, itu cara ya prosedur yang paling baik menangani ibu-ibu hamil yang remote itu begini. Tolong itu dihargai. Berikan mereka rekognisi. Walaupun gelarnya pendek. Tapi mereka melakukan satu penelitian yang bermanfaat bagi masyarakat. Karena saya merasa ilmu itu bukan untuk gelar dan diri sendiri. Itu makomnya rendah menurut saya. Kalau ilmuwan, saintis itu di situ. Tapi kalau dia bisa bikin ilmu itu bermanfaat bagi masyarakat, itu makomnya tinggi. Itu dunia akhirat dapatnya gitu. Kalau hanya untuk diri sendiri, untuk gelar panjang-panjangan masuk jurnal, itu hanya untuk dunia aja. Karena rekognisi kan sendiri, dipuji-puji di dunia. Tapi kalau dia bisa menyelamatkan orang lain segala macam, itu dipuji sama Tuhan gitu kan. Jadi teman-teman peneliti ya mau pilih yang mana? Mau pilih yang dunia aja, bangga di dunia karena gelarnya panjang, penelitiannya bagus, atau bangga dunia akhirat karena Tuhan merekognisi hasil penelitian Anda itu terpakai untuk menyelamatkan derajat kesehatan masyarakat. Saya butuh itu. Itu sebabnya best practices penting untuk mencari. Orang Kemenkes bukan orang yang paling pintar, kita orang yang paling bodoh karena kita nggak pernah di puskesmas. Orang di puskesmas seperti teman-teman yang di belakang itu ya ada orang yang paling pintar yang saya butuhkan. Pengetahuannya, ya, ilmunya, best practice-nya kita ambil dan kita replicate cepat Ibu Endang ke 10.000 puskesmas lain. Dan yang paling sukses direplikasi itu harus kita kasih hadiah. Dan kalau bisa masukin jurnal BRIN yang paling terkenal dan dikasih gelar yang paling panjang. Kalau gelar itu penting. Ya, kalau gelar itu penting. Buat saya gelar nggak penting. Itu lebih penting apakah kita bekerja bermakna buat masyarakat. Panjang-panjangan gelar yang penting. Jadi kalau Anda bilang Budi Sadikin itu gelarnya gini-gini harus gini. Aku nggak pernah care dengan gelar. Aku nggak pernah care dengan gelar. Aku pernah care apa kontribusinya bagi masyarakat. Jadi buat teman-teman puskesmas, tolong bekerja terus. Bekerja dengan hati seperti apa yang sudah teman-teman lakukan sekarang. Kami dengan BRIN nanti akan bekerja sama untuk memastikan semua kontribusi Anda, ide-ide Anda, ya semangat Anda itu terrekognisi dan kembalinya bukan hanya dari kita, tapi dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga bangsa Indonesia lebih sehat. Dan semoga yang duduk di ruangan ini semua usianya di atas 80 tahun dan pada saat meninggal dalam kondisi sehat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita beri tepuk tangan bersama-sama. Bapak Menteri, mohon berkenan untuk tetap berada di atas panggung untuk agenda berikutnya. Terima kasih. Baik, hadirin yang kami hormati, acara selanjutnya adalah seremoni launching pedoman unit pelayanan kesehatan desa kelurahan UPKDK. Untuk itu, kami mengundang bergabung bersama kami di atas panggung Kepala Badan Riset dan Inovasi Nasional, Duta Besar Australia untuk Indonesia, Direktur Jenderal Kesehatan Primer dan Komunitas untuk berkenan bergabung bersama Menteri Kesehatan di atas panggung dan untuk dapat menyaksikan video pembukaan acara sekaligus launching pedoman UPKDK. Baik, Bapak Menteri dan juga Kepala BRIN mohon untuk berkenan bersiap-siap di depan layar yang telah kami siapkan dan dimohon untuk tidak menekan tombolnya terlebih dahulu. Jadi menunggu panduan hitungan dari saya. Baik, Bapak-Bapak sudah siap? Langsung saja hadirin yang kami hormati. Ini dia launching pedoman unit pelayanan kesehatan desa kelurahan UPKDK 3, 2, 1. Pedoman kerja unit pelayanan kesehatan di tingkat desa dan kelurahan.
Unit Pelayanan Kesehatan di tingkat desa dan kelurahan yang disingkat sebagai UPKDK adalah bagian dari sistem jejaring pelayanan kesehatan primer di Indonesia yang dikoordinasikan oleh Puskesmas. UPKDK sebagai bagian dari upaya untuk mendekatkan layanan kesehatan kepada masyarakat hingga ke tingkat desa dan kelurahan, agar semua orang Indonesia hingga di desa dan kelurahan melalui setiap fase kehidupannya dengan sehat dan sejahtera. Kementerian Kesehatan Republik Indonesia dengan penuh syukur merilis pedoman kerja UPKDK untuk implementasi integrasi pelayanan kesehatan primer. Sebagai panduan dalam pelaksanaan tata kelola layanan primer di UPKDK dan pemberdayaan masyarakat desa atau kelurahan di bidang kesehatan. Pelayanan kesehatan primer di UPKDK dalam pedoman kerja UPKDK dilaksanakan dalam 3 fokus, yaitu pemenuhan kebutuhan kesehatan dalam setiap fase kehidupan, penguatan kesehatan persorangan dan keluarga, penguatan kesehatan masyarakat yang terkait erat dengan perbaikan determinan kesehatan. Dengan ini, pedoman unit pelayanan kesehatan desa kelurahan UPKDK resmi diluncurkan. Kita boleh bertepuk tangan bersama-sama. Terima kasih. Dan Bapak dan Ibu kami persilakan untuk dapat kembali ke tempat. Kami persilakan, terima kasih. Dipersilakan kembali ke tempat untuk berfoto bersama. Kita akan ada sesi dokumentasi. Sekali lagi kami persilakan Bapak dan Ibu untuk dapat kembali ke tempat karena kita akan ada sesi dokumentasi bersama. Dan kami persilakan juga kepada rekan-rekan media untuk bersiap-siap mengabadikan momen yang sangat spesial ini. Bapak Ibu mohon berkenan yang di bagian ya. Bapak Ibu mohon berkenan untuk dapat berdiri, kami persilakan. Baik, boleh merapat, terima kasih. Baik rekan-rekan media yang hadir di atas panggung, bersiap untuk berfoto, kita akan hitung bersama-sama ya. Baik, untuk melihat bersama di area tengah, 3, 2, 1. One more time, 3, 2, 1. Oke, kita beri tepuk tangan. Baik, tangannya boleh di sebelah kiri, di bahu sebelah kiri, tangan kanan. Salam sehat. Salam sehat dan salam BRIN. Iya. Baik, dipersilakan untuk melihat area fotografer, jangan lihat MC-nya ya Bapak Ibu ya. 3, 2, 1. Area belakang tetap tersenyum walaupun terlihat kecil ya Bapak Ibu ya. Oke, sudah rekan-rekan media, sudah diabadikan? Baik, kalau begitu terima kasih, boleh kita sekali lagi beri tepuk tangan yang meriah atas peluncuran resmi launching pedoman UPKDK sebagai wujud komitmen bersama dalam mendukung transformasi kesehatan Indonesia. Dan tentunya kami ucapkan terima kasih kepada Bapak Menteri Kesehatan Republik Indonesia, Bapak Kepala BRIN, dan Bapak Duta Besar Australia untuk Indonesia yang telah berkenan hadir di acara kita hari ini. Kami persilakan Bapak Menteri, Bapak Kepala, dan Bapak Duta Besar untuk melanjutkan kegiatan kembali. Dan kepada Bapak Ibu yang terhormat, pastikan tetap berada di sini karena acara masih akan berlangsung. Oke. Sebelum kita melanjutkan kembali acaranya, boleh kita beri tepuk tangan yang meriah dulu dong. Semangatnya mana kita untuk hari ini? Alright, oke, langsung saja. Bapak Ibu, semua kita akan melanjutkan acara selanjutnya ya. Bapak Ibu, integrasi layanan primer ataupun juga ILP ini hadir sebagai fondasi utama untuk mendekatkan pelayanan kesehatan terpadu bagi seluruh siklus hidup masyarakat dari usia dini hingga lansia. Dan keberhasilan dari ILP mengandalkan kekuatan kolaborasi di setiap tingkatan, mulai dari komitmen kebijakan di tingkat pusat dan juga provinsi, hingga eksekusi nyata di desa lewat sinergi pemerintah desa, PKK, Kader Posyandu, serta tokoh masyarakat lokal. Dan semoga semangat kolaborasi yang terbangun di hari ini dapat terus kita jaga seterusnya dan menjadi fondasi yang kuat dalam mewujudkan pembangunan sumber daya manusia Indonesia yang sehat, produktif, dan tentunya juga berdaya saing menuju Indonesia Emas 2045.
Dan langsung saja sepertinya. Baik, kita akan melanjutkan kembali acara pada pagi hari ini dan langsung saja kita akan bersama-sama mendengarkan sape, musik sape ya. Dan sape ini dikenal sebagai salah satu simbol budaya masyarakat Dayak dan mencerminkan kekayaan tradisi musik Kalimantan. Ukiran pada badan sape biasanya memiliki motif khas Dayak yang mengandung nilai seni dan juga makna budaya. Kita sambut bersama-sama, ini dia Sape Music.
Kita beri tepuk tangan bersama-sama, itu dia performance dari Alif Sakut, musik Sape. Thank you. Baik, distinguished guests, we now proceed to the keynote address titled Exemplars in Action, How Countries Are Transforming PHC and Indonesia's Opportunity, which will be delivered by the Director of Exemplars at the Gates Foundation through the following video. Baik, Bapak Ibu yang terhormat, bersama-sama kita akan mendengarkan dari video yang akan kita tampilkan bersama. Untuk itu, selamat menyaksikan. Good morning. Thank you for having me for the LEIMENA conference. I'm grateful to Honorable Minister Budi, Director General Ibu Indeng, and the Ministry of Health for the opportunity to be an important part of this meeting. I'm sorry I could not be with you in person, but I'm glad I could participate and join you in this way. The Gates Foundation has deeply valued its partnership with the Ministry of Health over the past several years, and I'm especially pleased to join a conference on how evidence can inform action at scale. It is especially fitting that this conference carries Dr. LEIMENA's name. Because of the model that he pioneered, Indonesia built a village-level primary care system decades before much of the world caught up to the importance of community-based care at Alma Ata. At Exemplars in Global Health, our work starts from a simple observation. Within similar resource constraints, some countries move faster and further on health outcomes than others. We try to understand not only what those countries achieved, but how they achieved it, the choices they made, the systems they built, the trade-offs they managed, and the implementation lessons that others can adapt. Health systems are shaped by politics, institutions, geography, financing, workforce, and culture. And with evidence, it is possible to identify patterns, what worked, where it worked, under what conditions, and just as importantly, what did not work and why. It needs to reach policymakers, implementers, managers, and frontline teams at the level where decisions are actually made. And more so, evidence-based deployment of resources is critical as fiscal space becomes constrained across global health and countries are being asked to do more with fewer resources. Across the countries we have studied, one lesson is clear. Primary healthcare transformation is never just a technical exercise. It is a system change. Exemplars in Global Health has identified useful lessons from many countries. Rwanda has shown us how community health workers, supported by mobile-linked tools and strong national ownership, can help close access gaps in maternal and child health, not just improve national averages. India has enabled digital health infrastructure at a very large scale, including identity, interoperability, and data exchange as forms of public infrastructure. Brazil offers lessons from a large decentralized system where states and municipalities hold real authority. There, national platforms and policies gained traction not only by acting as a top-down mandate, but by helping local governments solve delivery problems. These examples are not blueprints for Indonesia, but they do highlight a wider lesson that technology is rarely the only challenge. That is why Indonesia's opportunity is so important. Indonesia is not starting from zero. It has a deep primary healthcare legacy, a nationwide service delivery platform, strong community-based structures, and a reform agenda that is trying to bring these elements together in a more integrated way. The PHC Consortium is another important example. It has become a practical platform for connecting evidence, policy, and implementation, helping multiple actors learn together and align around national priorities. Dr. LEIMENA understood that accessible primary care built close to where people live and communities thrive is the foundation of a sustainable health system. And now Indonesia has that foundation. What it builds on top of it now, through ILP, Satu Sehat, and the PHC Consortium, district-level learning, and emerging work on AI all have the potential to become an exemplar for next-generation countries seeking to transform their health systems.
Congratulations to Minister Budi, Director General Ibu Endang, and all those convening this conference for centering evidence, implementation, and primary healthcare transformation. I look forward to seeing where this work leads and the chance to continue learning from you and working alongside you. Thank you. Kita beri tepuk tangan bersama-sama. We express our sincere gratitude to Miss Nidi Bori for her insightful keynote address. Thank you. Baik, Bapak Ibu, kita akan melanjutkan kembali acara kita di pagi hari ini. Mohon berkenan bagi Anda yang masih berdiri untuk dapat bergabung bersama-sama menempati tempat duduk yang telah disediakan, karena sesaat lagi acara akan segera dimulai. Dan tentunya untuk memulai lebih bersemangat lagi di pagi hari ini, boleh kita beri tepuk tangan semangat dulu, mana tepuk tangan dan semangatnya? Oke, kita lanjut kembali ya Bapak Ibu yang terhormat. Langsung saja, distinguished guests, we shall now proceed to the keynote address titled PSC Today, Tomorrow and Beyond, a Global Vision for Our Region. And it is my privilege to invite the Director of the Division of Health System and Services at the WHO Western Pacific Regional Office to the stage. Please join me in welcoming Mr. Luis Viñals Torres. Sir, the floor is yours. Terima kasih and Assalamualaikum. Sorry I cannot do my speech in Bahasa. Let me start. Distinguished Director General of Primary Health Care and Community Health, Dr. Maria Endang. Distinguished representative of the Ministry of Health, the Primary Health Care Consortium, and members of the LEIMENA Conference Organizing and Scientific Committee. Distinguished speakers and delegates from across the Western Pacific and Southeast Asian regions. Distinguished representative of academia, professional associations, research institutions, development partners, civil society organizations, and the private sector. A very good and warm good morning to everyone. Not very warm, actually, because of the temperature of the aircon. It looks like we are in winter here in Jakarta. It is an honor to address, on behalf of my regional director, the LEIMENA Conference 2026 Indonesia Primary Healthcare Scientific Meeting. Its theme is so timely and so relevant. Through integrated primary healthcare, strengthening Puskesmas, serving communities. The WHO Western Pacific congratulates Indonesia on its integrated primary healthcare, or ILP. ILP is transforming how healthcare is being delivered in Indonesia. This is happening through service delivery transformation, shifting from, as Pak Budi said, disease-specific programs to a life course approach. Indonesia is embracing a mantra that everyone in public health should adopt and repeat over and over again. Quite simple. There is no universal health coverage without primary health care. WHO has long reiterated that primary health care is at very core of achieving the health-related SDGs as the fastest, most equitable, and most effective path to universal health coverage. Across the Western Pacific region, progress has been made towards advancing primary health care and universal health coverage, but persistent gaps remain. The latest universal health coverage estimates show that service coverage index reflected under the SDG 3.8.1 has increased from 63 to 81 from 2000 to 23. Congratulations to all of us. Meanwhile, the new SDG methodology that measures financial hardship due to out-of-pocket spending has also improved, declining from 40% to 27% in 22 years. Mostly of this reduction is because reduction in poverty. Still, challenges remain. 840 million people still lack access to essential health services, and nearly 600 million people suffering from financial hardship in our region, in the Western Pacific.
At the WHO Regional Office, we are guided by our regional vision, Weaving Health for All. Transformative primary healthcare, like you are doing in Indonesia, forms the first of 5 strands in the priority actions that aim at fulfilling the vision. Pak Budi once said to me, the health workforce is the main bottleneck of Indonesia's health systems. In Indonesia, like in many other countries in the regions, we know that the health workforce solutions are one of the key needs for strengthening the primary healthcare approach. This is not a matter of bigger health workforce, but also the right health workforce. Last week, the Ministry of Health, in collaboration with WHO and other partners, held the Health Workforce Policy Dialogue on the results of a health labor market analysis conducted here in Indonesia. Over 700 in-person and online participants came together to address these very issues. A health workforce that prioritizes primary health care with the right mix of cadres, with the skills set needed, and in parts of the country where they are needed. This is what was discussed. While Indonesia has made significant progress in expanding its workforce, gaps still remain. HLMA showed that only 65% of our puskesmas meet the minimum standards of the 9 essential PHC cadres, 65%, leaving many primary healthcare facilities without the full mix of health professionals needed to deliver comprehensive services. Approximately 58% of doctors are concentrated in Java and Bali, highlighting the challenges of ensuring equitable access to care in remote, rural, and underserved areas. In Indonesia, there have been significant progress, including national health insurance coverage, reaching around 98% of the population, and the implementation of integrated primary health care in almost 9,000 puskesmas. However, health expenditure remains around 2.7% of GDP, while households continue to finance 29% of health spending out of pocket. An estimated 27% of Indonesians still face financial hardship when accessing healthcare. Approximately 3.5% are pushed into poverty due to health spending, and among the poorest, and particularly among the poorest population group, 88%, almost everyone, face financial hardship when accessing healthcare. How to finance primary health care, including chronic care, and align with broader health systems and strengthening efforts are fundamental to reducing financial hardship for households and addressing access challenges. We also need to use innovations to reduce these inequities. At the Western Pacific Regional Office, we are supporting the use of demonstration sites to test local level reforms, paired with learning-based agenda, supporting countries' progress towards universal health coverage by testing new service delivery models and harnessing digital opportunities. WHO role in supporting this learning agenda, which is allowing countries to learn from each other by sharing experience, innovations, and lessons, we are helping accelerate progress in achieving better health outcomes across the region. We hope that Indonesia will continue playing a vital role in this learning agenda. You have consistently shown the way in the region, demonstrating strong leadership, we have just seen it, and prioritization of the primary healthcare approach, and working to strengthen the reform that primary healthcare approach in the country looks like. Let me conclude by saying, as you say in Indonesia, berat sama dipikul, ringan sama dijinjing.
Together, we share both the challenge and the success. We look forward to working with you in Indonesia to translate global evidence into practical actions and collaborate with governments and partners in the region to strengthen primary healthcare and improve people's health. I wish you a very productive conference. Terima kasih. Thank you very much. Kita beri tepuk tangan bersama-sama. And of course, we extend our sincere gratitude to Mr. Luis Viñal Torres to the insightful address. And you may return to your seat. Baik, Bapak Ibu yang terhormat, hadirin semuanya yang telah hadir, peserta pertemuan LEIMENA Conference ini dimohon untuk tidak meninggalkan ruangan karena kita akan memasuki acara Token of Appreciation. Baik, dengan ini saya mohon kesediaan untuk dapat naik ke atas panggung keluarga LEIMENA. Kami persilakan untuk dapat naik ke atas panggung Jurnal Kesmas UI, WHO, Tim Stapleton, Minister Counselor, Kedutaan Besar Australia, Clinton Health Access Initiative, Health Strength System. Kami persilakan untuk dapat naik ke atas panggung. Karena sesaat lagi kita akan bersama-sama untuk tentunya memasuki acara Token of Appreciation. Sekali lagi mohon berkenan keluarga LEIMENA, Jurnal Kesmas UI, WHO, Tim Stapleton, Minister Counselor, Kedutaan Besar Australia, Clinton Health Access Initiative, and Health Strength System. Baik, mohon berkenan kepada Ibu Dirjen Kesehatan Primer dan Komunitas untuk mohon berkenan Ibu naik ke atas panggung untuk menyerahkan Token of Appreciation. Bapak Ibu boleh kita beri tepuk tangan bersama-sama. Baik, terima kasih. Persilakan untuk foto bersama terlebih dahulu. 3, 2, 1. One more time. 3, 2, 1. Baik, terima kasih. Bapak Ibu mohon berkenan tetap berada di atas panggung. Mohon izin untuk selanjutnya kami persilakan kepada UNICEF, Global Fund, ASEAN Development Bank, Gates Foundation, dan juga PAP. Dimohon untuk dapat naik ke atas panggung. Sekali lagi kami mohon berkenan kepada UNICEF, Global Fund, ASEAN Development Bank, Gates Foundation, and also PAP. Dimohon untuk dapat bergabung naik ke atas panggung.
Baik, dengan ini kami mohon kesediaan kepada Kepala Organisasi Riset Kesehatan untuk dapat naik ke atas panggung untuk menyerahkan token of appreciation. Baik, kita boleh beri tepuk tangan bersama-sama. Dan sekarang kita akan mengabadikan momen yang sangat istimewa ini terlebih dahulu. Kita akan foto bersama. Dan sekarang kita akan foto bersama bergabung. Mohon berkenan untuk dapat berdiri sesuai dengan urutan yang saya sampaikan. Sekali lagi mohon berkenan untuk dapat berdiri sesuai dengan urutan yang saya sampaikan. Keluarga LEIMENA, Jurnal Kesmas UI, WHO, Tim Stapleton, Minister Counselor, Kedutaan Besar Australia, Clinton Health Access Initiative, Health Strain System, kemudian UNICEF, Global Fund, ASEAN Development Bank, Gates Foundation, and PATH. Baik, terima kasih. Mohon untuk dapat melangkah satu langkah ke depan. Terima kasih. Okay, let's take a picture together. Let's have a photo session. Tiga, dua, satu. One more time. 3, 2, 1. Oke, kita boleh bertepuk tangan bersama-sama. Sekali lagi Bapak Ibu yang terhormat, berikan tepuk tangan yang meriah. Bapak Ibu terima kasih. Dipersilakan untuk kembali ke tempat. Itu dia sekali lagi telah ada penyerahan token of appreciation. Dan untuk itu sekali lagi Bapak Ibu terima kasih bagi penerima token of appreciation. Dan dipersilakan untuk dapat kembali ke tempat. Baik, dengan ini kita akan melanjutkan kembali acara. Kami persilakan kepada Direktur Jenderal Kesehatan Primer, kemudian juga Kepala BRIN, Direktur Division of Health System and Services, WHO Western Pacific Regional Office, Kepala Badan Kebijakan Pembangunan Kesehatan, to visit the poster exhibition and booth in this room, and will be continued with the doorstop session in the foyer area. Thank you.
Baik, Bapak Ibu yang terhormat, sambil menunggu untuk sesi berikutnya di pukul 11, kami persilakan Bapak Ibu untuk dapat menikmati coffee break terlebih dahulu. Namun mohon kesediaannya untuk dapat kembali lagi bersama-sama hadir di sini untuk sesi berikutnya di pukul 11. Terima kasih. Dan juga sebagai informasi, apabila Anda ingin menikmati coffee break, Anda bisa menuju ke area di sisi kiri panggung belakang ya. Sekali lagi, bagi Bapak Ibu yang ingin menikmati coffee break, Anda bisa menuju ke sisi kiri belakang. Di sana Anda bisa menemukan area untuk coffee break. Dan dimohon kesediaannya untuk kembali lagi nanti di pukul 11, kita akan bersama-sama melanjutkan sesi berikutnya. Jadi jangan kemana-mana, sampai ketemu lagi.
Bapak Ibu yang terhormat, kita kembali lagi akan melanjutkan sesi berikutnya. Dan untuk itu kami mohon kesediaannya bagi Anda semua yang masih berada di area foyer untuk dapat kembali memasuki ruangan dan menempati tempat duduk yang telah disediakan karena acara akan kami lanjutkan kembali. Sekali lagi, Bapak Ibu yang terhormat yang masih berada di area foyer untuk dapat kembali menuju area ballroom dan kemudian menempati tempat duduk yang telah disediakan karena sesaat lagi kita akan melanjutkan kembali acara kita di siang hari ini. Terima kasih. Mohon perhatian kepada Bapak Ibu yang terhormat. Kita akan melanjutkan kembali acara kita karena masih ada sesi dialog dan juga tentunya pembahasan-pembahasan menarik yang kita telah nantikan bersama. Untuk itu kami persilakan bagi Anda semua yang masih berada di area foyer dimohon dapat memasuki area ballroom dan menempati tempat duduk yang telah disediakan karena sesaat lagi acara akan segera dilanjutkan. Terima kasih. Sekali lagi kami mohon kesediaan Bapak Ibu yang terhormat, dimohon untuk Anda yang sekarang ini masih berada di area foyer, dimohon untuk dapat kembali lagi menuju area ballroom dan menempati tempat duduk yang telah disediakan karena acara akan kami lanjutkan kembali. Terima kasih. Yang masih berada di area luar, dimohon untuk dapat bergabung kembali karena acara akan kami lanjutkan saat ini juga ya. Sekali lagi untuk Anda semua yang masih berada di area luar, di area foyer, dimohon untuk dapat
memasuki area ballroom kembali dan menempati tempat duduk yang telah disediakan karena acara akan kami lanjutkan kembali. Terima kasih. Baik, Bapak Ibu yang terhormat, kita mulai kembali lagi acara kita di siang hari ini ya. Masih semangat semuanya Bapak Ibu? Kita boleh beri tepuk tangan dulu dong dan semangat suaranya mana? Kita mau mulai lagi sesi berikutnya. Oke, baik terima kasih. Dan sekali lagi, saya ingatkan lagi sebelum saya official memulai, bagi Anda semua yang masih berada di luar, dimohon berkenan untuk dapat memasuki kembali area ballroom dan menempati tempat duduk yang telah disediakan, karena kita akan melanjutkan kembali acara kita ya. Baik, langsung saja. Following to the next agenda, we will now listen to the opening remarks by the Director General for Primary Care and Community Health Republic of Indonesia. Your Excellency, Miss Dr. Maria Endang Sumiwi, kita beri tepuk tangan bersama-sama. Kami persilakan. The floor is yours. Terima kasih. Sekali lagi selamat siang dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Bapak Ibu yang terhormat, pada kali ini kita memasuki sesi pertama ya, yaitu regional lessons yang akan terutama dibantu oleh World Health Organization, baik dari WPRO maupun dari CEARO. So, first of all, I would like to express my great pleasure to welcome all of you to the Regional Policy Dialogue on Primary Healthcare, held as part of the LEIMENA Conference 2026. On behalf of the Ministry of Health of the Republic of Indonesia, I would like to express our sincere appreciation, especially to the World Health Organization, our development partners, and all participating countries from the Western Pacific and Southeast Asia regions for joining us today. We have our delegate from China here present in the room, and all other countries actually present in the Zoom room. Although our countries differ in geography, population size, health system, and available resources, we are united by common aspiration, which is to achieve universal health coverage that delivers not only access, but also quality, equity, and better health outcomes for all. The WHO Global Monitoring Report highlights the remarkable progress made by our region. The Republic of Korea has achieved Universal Health Coverage Service Coverage Index of 88, Japan 87, 86, China 85, Thailand 82, Sri Lanka 72, Fiji and India at 69, we are still reaching 67. So we have a lot of homework, also a lot of lesson to learn from other countries, especially during this first session. Countries with strong primary healthcare system are better positioned to deliver accessible, equitable, people-centered, and high-quality health service, and therefore we would like to learn from this session from other countries. From China, we look forward to learning how integrated people-centered care can strengthen service delivery across different levels of the health system. From Japan, we hope to gain insights into building primary healthcare system that respond to the needs
of an aging population while maintaining quality and continuity of care. From the Republic of Korea, we are eager to learn how digital transformation, health information system, and artificial intelligence can improve quality, efficiency, and decision-making within the health system. From India, we are inspired by the remarkable scale of its digital health transformation, and as fellow archipelagic country, Indonesia also shares many challenges with the Pacific, especially with Fiji. Also, we would like to learn on delivering primary healthcare across small islands and remote communities where access remains a constant challenge. We also looking forward to learn from Sri Lanka experience in primary healthcare reforms and from Thailand, where family medicine has become one of the cornerstone of universal health coverage and comprehensive community-based care. At the same time, Indonesia also hopes to contribute our own experience in performing the transformation in primary healthcare, which has huge volume of health facilities and also a big population to serve. So we are still in a journey that is still ongoing. And for that, I would like to appreciate all speakers, also to thank WHO to help with this session. And I wish all distinguished speakers and participants a productive and inspiring discussion. Thank you very much. Kita beri tepuk tangan bersama-sama. Thank you very much for your inspiring opening remarks and you may return to your seat. Baik, Bapak Ibu yang terhormat, we will continue to the dialogue session 1 titled Learning from the Western Pacific Innovation in Integrated Primary Healthcare. And it is my privilege to invite the Director Division of Health Systems and Services, WHO Western Pacific Regional, as a moderator. Please join me in welcoming Mr. Luis Viñal Torres. The floor is yours to lead this session. Kita boleh beri tepuk tangan bersama-sama? Terima kasih. Okay, good morning everyone. Again, now let's keep a bit, change the tone and start more informal and exchange and learning. As I said in my speech earlier, one of the functions we are trying to stimulate is countries to learn from each other. And as I said just in the press conference, Indonesia has joined the Western Pacific region from WHO. And it's exposed to very interesting countries, high-income countries, Japan, Korea, Australia, and interesting peer countries like the Philippines, Vietnam, China, etc. But this journey is both ways. Indonesia has a lot to offer. So today's session, and I'm trying to be short to give more time to the speakers, we are offering a journey across the region to learn things that we believe are interesting and relevant for the Indonesia primary healthcare transformation. So we're going to start going through China. We're going to hear from China. Then we're going to travel to Japan, followed by Korea, Fiji, and hear from our sister agency, UNICEF, to talk about community systems. So I will introduce one by one the speakers and a bit trying to make the link between reforms or needs that are or challenges that are happening in Indonesia and what the countries that we are going to listen can offer or inspire. One last thing before I give the floor to the speakers. I am very impressed by the 700 numbers of abstracts that has been submitted. But I want to challenge particularly the researchers that one, as Pak Budi was saying this morning, let's do researchers thinking about what we can contribute at the reorganization of services. And the second thing, let's challenge also the myth that sometimes are around the health system's implementation. For example,
On health financing, we have been believing that the strategic purchasing works and that the split from providers and payers works. But is it working? Is it improving the health outcomes? So we should kind of challenge all the beliefs that we have in order to contribute to the implementations of the reform in Indonesia. But as I said, congratulations for the very exciting and dynamic research environment in Indonesia. It's quite impressive. I'm going to quote these 700 abstracts elsewhere. So to start, and we have many of our speakers online, unfortunately, but let me start for those that have trouble. So I want to give the floor, and I'm sorry just to give 7 minutes, it's an impossible task, but my colleague Rui Kan comes from the WHO country office in China, and China has been doing very interesting reform, reorganizing service together and testing them. So let's hear from Rui Kan the experience. Please give a big round of applause to Rui Kan. Bear with us just a second while we find the clicker. Hi, good morning. Thank you, Luis, for the introduction, and thank you very much for this invitation today to this very important LEIMENA conference. It is my great honor. Dr. LEIMENA's bundle plan sought to keep the link prevention and treatment around communities. It is a principle shared by Indonesians' IALP and China's PCIC today. Listening to the keynote speech that all the distinguished speakers spoke earlier this morning also reminded me that actually China and Indonesia are navigating many of the same forces that are reshaping our health and health systems, from population aging to climate change and to the opportunities and challenges that brought by the digital transformation. So although our difference is maybe very different, we share one common question: how service can work around people's need across the life course with PHC as the foundation. Today, I will, like Louis said, I only have 7 minutes, so I'll try to do my best to explain how PCIC works in China and share some lessons for mutual learning. Can I go back? The slide can. Oh, yes, this one, yes. So China has greatly expanded the health coverage, facilities, and service capacity. This gains has provided a very strong foundation, but more investment is still needed. But more importantly, the further progress cannot only depend on more facilities, more beds, more service volume. Reform must mainly using the existing resources differently to rebalance the capacity across different levels of care, to direct resources more towards to the population need, and to get better health outcomes. Aging and multiple chronic conditions also means that people need care over longer periods of time and across different settings. Yet, the system remains largely organized around episodes of treatment and individual institutions. Patients and resources remain concentrated in hospitals, and the role and capacity of PHC different from places to places. Payment and incentives often favor volume over prevention, continuity, or outcome. So this actually created the mismatch between people's changing need and the way that the system works. Addressing it requires more than adding new services. It actually requires organizing the system differently.
Next, please. So I would just, yes. WHO's framework on integrated people-centered health services provide a guide for this change. It has 5 strategies, but these 5 strategies must work together. The referral pathways needs to only work when responsibilities and payment are aligned. Digital links support continuity when they are connected to clear care responsibilities. The key point is that integration cannot be left only to PHC. PHC can be the anchor for the first contact, responsibility for a defined population, continuity and coordination, but hospitals, public health services, and the wider arrangement for workforce, payment, information, and governments also needs to support the role that PHC is giving. So PHC is the foundation. Integration connects care around the people's need over time and across different settings. Next, please. So this is the wider reform context in which PCIC has developed in China. The national reform increasingly stressed the importance of a stronger PHC, better links across levels of care, and more integrated and continuous services. PHC turns this national direction into local reform passes, and policy learning. The work began in 2021 in 6 counties across 3 provinces of China, but later it actually expanded to 9 cities, cover 59 million people. This move is very important, but it's actually not simply an increase or expansion. Because in China, the city level offers a wider reform space with enough authority to bring the PHC, workforce, hospitals, and public health services, as well as financing the digital system and governance to bring all of them together into the same process. This is the reflection of China's own system, but the right level may be different, in other countries. The important lesson is that the reform needs a space able to align the functions on which integration depends. PCIC sums the shared directions now in the 16 Chinese characters that I showed on the screen: equity and access, integration and continuity, quality and efficiency, as well as resilience. But also importantly to note that these are not 4 separated components, but these 4 connected tests where the system works better for people. The direction is shared, but then for each of the locality of the cities to develop its own reform pathway. The move to the city level create a wider space for this part of the system to be addressed together. Next, please. So what needs to change within this wider reform space? Integration only becomes operational when the main system levels support one another. The model of care should give PHC teams continuous responsibility for a defined population and link public health, primary care, hospitals, rehabilitations, and long-term care together. The workforce arrangement should provide the right skills, effective teams, and real support from the specialists. Payment should reward prevention, continuity, coordination, quality, and outcomes, not only reward the volume of services. Digital health systems, which were mentioned also by the Indonesian speakers earlier this morning, can support the linked records, risk assessment, referral, and follow-up. So now in many of the counties in China that the prescription issued by the PHC facilities are now reviewed centrally by the pharmacist in real time. And also, images like ultrasound and, CT scan are also reviewed centrally by the specialist real time. Also, at the same time, at the point of care at the PHC level, the AI-enabled clinical decision support provide the PHC workers with the real-time promotes
for diagnosis, medication, safety, and earlier intervention for follow-up. But those examples also highlight that technology should not replace clear responsibilities and aligned incentives. So the integration becomes real when these levers work together and when people experience care as connected and continuous. Next, please. This is my last slide. So China's health reform is nationally led and funded mainly from the domestic resources. But within this national process, what WHO does? WHO helps to keep the learning loop working. Global norms and evidence guide jointly by the joint analysis and reform design. Local action creates the practical lessons, which then inform national policy and international exchange. Some of the early PCIC learning has already been developed into China's national blueprint for improving health services. Next slide, please. Today, as the LEIMENA conference, China, is very honored to be invited to share its learning from PCIC. But we're also here to learn from Indonesia ILP, especially its strong community platform and experience across very different local settings. And we will be also looking forward to work with my colleagues in the Indonesia country office and colleague in WIPRO to facilitate more country-to-country exchanges. The common lesson is simple: stronger community services cannot be built apart from the wider system. PCIC is not a finished model. It keeps different reforms moving in the same direction around people's need, with PHC as the foundation. Thank you very much. A big round of applause. Thank you, Rikan. What can we take from the intervention of and the experience from China? I think one thing has not been mentioned by Rikan that way, but I think we should look at that. Hospitals are part of the solution. It's not that primary healthcare ignores hospitals. China has brought hospitals as a positive force for the change. Integration, I think, has been repeated several times, and testing, which is these patients of the China's reform that has been tested for years, have put research, local universities, helping, exchanging with other countries to learn before it turned into a countrywide policy. And one thing also not mentioned by Rikan, but I think it's interesting, how to organize all that in a decentralized setting. I think Indonesia is decentralized. Many of the mandates is given at subnational level. China is the same. So how China has been handling policies coming from the national level, funding pools somewhere else, and then provincial township and city implementation. Definitely something I would invite those that are interested to approach Rikan later at lunchtime and ask all the difficult questions. Thank you again. Now let's move to Japan, and for Japan, Dr. Haruka Sakamoto, if you can hear us, I'm testing while we are testing the sound. Yeah, can you hear me? Yeah. Yes, very nice. Yeah. Thank you. Dr. Haruka Sakamoto is a primary healthcare physician and a visiting associate professor at St. Luke's International University and senior manager at the Health and Global Policy Institute. Dr. Haruka is going to share a bit the challenge of aging, which is also coming for Indonesia, and how Japan has been responding to that. Dr. Haruka, the floor is yours. Thank you for being with us. Okay, thank you very much for giving me the floor today. It is my great privilege to be here for the primary healthcare conference here in Indonesia. So today I'm talking about the primary healthcare and the population aging in the context of Japan. So Japan did not answer population aging by creating a separate healthcare or long-term care service for older people. Rather, we used the primary healthcare as a platform, and then we built it to a national timetable set roughly 20 years in advance. So today I will briefly explain what Japan did in the past and what are the challenges we are currently facing. Next slide, please.
This is an overview of the population aging here in Japan, and then what are the major policies related to healthy aging. So today, roughly 30% of our population is age 65 or older, the highest share in the world, and then 18% is 75 years old or older. But I would ask you to look at the data rather than the percentages. So we have universal insurance system, which started in the 1961 while we were still young population age. Long-term care insurance enacted in 1997 and launched in 2000, a decade before the steep rise in the population age 75 and over. And in 2025, the year our whole baby boom generation reached 75, was fixed as the national target around 20 years in advance. So every reform since has been written against that date. We are now working toward 2040. Next slide, please. So we have several policies related to PHC and population aging, but today I would like to introduce the community-based integrated care system in Japan. So against those target date in the previous slide, we built one thing. It is not a program for the older people, but the change in how routine care is delivered in the community. The system is called the community-based integrated care system. The commitment is that an older person can keep living at home in their own community until the very end of their life. 5 components deliver it: healthcare, long-term care, prevention, housing, and a daily living support. The important part is what sits alongside medical and long-term care: housing, meals, shopping, and transport, watch-over networks run by neighbors, community gathering place organized by older residents themselves. We include these because what ends independent living is often not a clinical event. It is that no one brings a meal or that no one notices when the person stops going out. Nearly 1 in 5 older people in Japan now live alone. Social isolation is treated inside this system as a health problem, not as a welfare extra. So long-term care has its own universal insurance financed by premiums from everyone aged 40 and over, matched by taxation with a 10% co-payment. To receive payments, a person is assessed and certified for a level of need. That number has grown from 2.6 million in 2000 to about 7 million today. And note that unit of delivery, not the province, not the hospital catchment, but the daily living area, about 10,000 residents, everything with the 30 minutes. So the core idea is that people-centered and then healthcare, long-term care, and around that person. And then not only the healthcare and long-term care, daily support, isolation prevention, health promotion, volunteer activities, social participation, everything should be happen within the community. Next slide, please. So the question is how integration actually happens. So defining the 5 components was the easier part. The harder question was who coordinates them for an individual older people. In Japan, that responsibility is assigned to the municipality, which holds a 3-year plans and its own budget, and it works through 3 mechanisms. About 5,400 community general support centers, each with a public health nurse, a social worker, and a senior care manager. Care managers who write one care plan per person and keep updating it, and community care conference where multidisciplinary case reviews with unmet needs are poured into the next municipal plan. Individual became the policy. Next slide, please. So this system, the community-based long-term care system, is usually described in Japan as an aging policy, but mapped against the 3 components of primary health care and the Astana Declaration, I think it corresponds closely to all of 3. Integrated service delivery, not a separate vertical, but what primary care becomes when your typical patient is 82 and live with 4 conditions, multiple conditions. And then second is multi-sectoral policy and action, not only healthcare, long-term care, but housing, meal, transport, isolation prevention, daily support, volunteer, everything is inside the model. And the plan is owned by the municipality, not the health ministry or
So local community or municipality has a strong ownership for creating what the community looks like. Empowered people and communities, self-help, mutual aid, social insurance, and public support are named as the 4 layers, and volunteers, older residents, and the non-governmental organization deliver a real share of the services. Next slide, please. So lastly, I would like to show some of the challenges we are currently facing. So 5 points where the system is still developing. So because of that, I only have the 7 minutes. I don't really explain the detail of the healthcare insurance and long-term care insurance. But in Japan, health insurance and long-term care insurance are delivered separately, and that design works, but coordination between them depends on the individual care manager and the local conference. Second is prevention benefits have been part of the design since the support need categories were introduced, but showing that the specific intervention delays certification is methodologically hard, and that limits how confidently we scale what kind of prevention support works. The third is the capacity varies across the municipalities. As said, community-based integrated care system is managed and managed by the municipality, but capacity among the municipalities is still challenging. The fourth is the process indicators such as service volume are captured nationally and consistently. However, outcomes such as whether the person retained function or remained at home are collected well in some municipalities but are not in some part. And lastly, workforce is now the binding constraint. So the shortage of the care workers are similar to the healthcare workers shortages, but now we are facing for the workforce shortages in the long-term care or healthy aging. Thank you very much, and this is the end of my presentation slide. Thank you. Thank you very much, Dr. Haruka. Thank you. Very interesting exchange. Some reflections, I think, for Indonesia that matters from listening Japanese experience. One is the answer, where are we going to organize the long-term care? In which level? Haruka has mentioned a lot, municipalities, community. This is where it's being managed. But I think for Indonesia, this requires still a lot of engineering thinking, where it's going to be funded, but where the care provider and where the coordination function is going to happen. In Japan, and it has not been mentioned, but there is nurses that plays the role of care coordinator, which plays the role of the care needs and the health needs. Do we want or do we need something similar for Indonesia? Up to Indonesia to think about. And what I would probably stress is we are in an opportunity here. We are thinking how primary health care is going to be the center approach of how we deliver health services. But the long-term care challenge, the aging challenge or opportunity is just around the corner. We will be Japan soon. So we need to start thinking how the two things will go together. And I think learning from the experience in Japan can be inspiring, and doing it the Indonesia way. Now, let me move to the third speaker, where technology is going to be very important, both for primary health care and also for aging, making sure information for the continuity and the longitudinality of care. So for that, I am very happy to bring Mr. Hae-sung Jung from the Republic of Korea. He's the Deputy Director of the Health Insurance Review and Assessment Agency, probably a very known agency here in Indonesia. It's called HIRA, is the one that does the claims reviews and generation of intelligence. So, Mr. Hae-sung Jung, I hope that you can hear me well. Testing. Oh, yeah, I can hear you very clearly. Thank you. Thank you. So, he's going to touch about the digital opportunity and experience in Korea. Mr. Hae-sung, the floor is yours. Yeah, thank you. Thank you for having me. It's my honor to be here to have this presentation. Let me talk about the Korean government's digitalization journey of national health insurance. And my name is Lee-sung Jung, and I'm working in a HIRA, Health Insurance Review and Assessment Service, which is operating the Korean national health insurance system. Next, please.
Next slide. Yeah, see. We developed our information system since 1979, and it was based by the manual jobs and the paper-based processes. But in 1995, finally, we implemented the electronic claim review system. Through the claims review system, we could accumulate and store and utilize the information integrated on the national level. So to accelerate the utilize of the integrated data, we established the data warehouse that is the totally integrated platform to support the decision making and to develop the database, the healthcare services. Next, please. Next slide, please. Yeah, so claim is the core processes and data resources to integrate the national healthcare data. It includes 5 main sectors, utilizing the global standardized code. We have utilized the ICD-10 and 11 for diagnosis code, and for the prescription code, we use GTIN and GS1, and for the attachment like the medical images, we use the DICOM platform. So what HERA it has been doing for improving the national healthcare data platform is developing and announcing this standardized format for healthcare providers, including primary health centers and secondary and tertiary hospitals as well. Next, please. There are 100,000 healthcare providers in Korea, including the primary health centers. All of the healthcare providers should follow the announced the standardized format for claiming their medical fee, and then they should send their claim files to HERA's information system. And first, the information system they review the errors like omissions and miscalculations, and after passing through the first round, the claim files should be reviewed by the medical knowledge that is embedded in this information system. Next, please. One other important factor to integrate national healthcare data is communicating and interfacing the related public institutions. HERA has established 80 kinds of interfaces with institutions, and it shares around 900 kinds of data sets. Next, please. By integrating the healthcare providers' data and the related public institutions' data, we are operating the 3 petabyte of integrated and standardized national health data platform. This is so powerful resources for HERA to develop and to improve the national healthcare data services by digital technologies. Next, please. Next, please. Yeah. So by utilizing the national health data, we developed the 36 kinds of the indicators to assess the healthcare services quality. Next. And we also provide the medical history for citizens and the PHC and the emergency center so that the doctors preview the medical history for patients. It is especially helpful for the patients of emergencies. Next. We also collect the travel history data of the patients from the immigration desk, and we provide this information for PHCs
so that the PHCs can have the alarm or can identify a patient with high possibility of infectious disease who visited a country with the infectious disease spreading out. Next, please. By utilizing the integrated data, we provide the medical history for the blood donation center to prevent the blood donation or the organ donation accident, medical accident. And we also provide the medical history of the criminal medical history for police stations to monitor and to have the evidence for the police stations. Next, please. By utilizing the standardized and integrated data, we also tried to train the AI models to monitor and to develop the healthcare services that is powered by AI. Next, please. First trial of AI application was interpreting the medical images that is collected by HERAS information system, such as the spinal surgeries. Next. We trained all of the spinal surgeries images that is collected from the healthcare providers, and it evaluated the compression rate of the spine of the patients so that the medical personnel identify the appropriateness of the healthcare services, especially the spinal surgeries. Next, please. And we also trained the AI model to detect the fraudulent claim. We trained the AI model utilizing the accumulated fraudulent claim cases so that the AI model can detect the fraudulent claims like this. Next, please. From 2022, we also developed the AI chronic disease prediction model like metabolic disease or hypertension. And 2024, we developed also the cancer disease prediction models. Next, please. But those AI applications are on the level of pilot. We cannot provide and open the AI application to the public due to the feature of healthcare sector. But what I learned from this digitalization journey and AI applications is that the well standardized and well integrated data enable the governments to access and utilize advanced data like AI application, and is also so support to improve the digital healthcare services. Next. Thank you. Let me stop here. Thank you. Thank you very much, Mr. Jung. Yes, a round of applause. Very, very good. Thank you. Thank you very much. Reflections, I think that useful forum that we should take from Korea. I think it's quite, relevant and to see the power when we are linking data sets. Amazing story of linking medical records with travel records to monitor public health challenge. But one point that he mentioned at the very beginning, Mr. Jung mentioned, the standardized data, no? In order to make data to be the glue and to enjoy this powerful example, data needs to be standardized. And I think that's quite an important point to raise. And also, of course, we are here for primary healthcare, and this requires that every door is a good door, and for every door to be a good door means that everywhere that my medical record should be there, and this is what I think Korea has reached, and it's quite inspiring.
And the last point, it's just to recognize the luxury of being in a region with such a trailblazer and champions on AI. Now we have China, we have Korea, and I think that's something that Indonesia can benefit and contribute. And I think Korea is really willing to also share this wealth. And they have just established an AI for health hub, which they are really willing to use to help the neighbors. Now, let's move to the fourth, and we will have one more. Just please bear with me. And now we are turning to the Pacific to bring the experience of providing access to remote areas, which is actually a challenge that still needs to happen in islands, in remote islands and remote areas in Indonesia. And for that, I want to invite Roderick Salenga, or we call it Eric. He's the team coordinator for Pacific Health Systems at the WHO Division of the Pacific Technical Support Office in Fiji. And he knows well Indonesia because he has spent few last years working here. Eric, please, if you can hear me, the floor is Can you yours. hear me? Over to you. Thank you very much, Luis. Salamat siang Bapak dan Ibu sekalian. Senang dapat bergabung bersama Anda hari ini. Terima kasih atas kesempatannya. It's a privilege for me to be presenting on delivering primary healthcare in small island and remote settings. 7 minutes would be difficult, but we will try our best. Next slide, please. Just over a year ago, Indonesia has joined the Western Pacific region, which is the home of around 28 countries and 10 areas. But in this very diverse region, there is a group of very special member states. We call them the Pacific countries and areas, 21 of them, spanning thousands of islands and home to 3.4 million people. And this is basically the area of focus that we will use as the backdrop for our discussion today. Next slide, please. So in the Pacific, there are many challenges which are very similar to your challenges in Indonesia, except that they are more pronounced given the many constraints that they have in the health system. So priority issues include climate change, non-communicable diseases, and outbreaks and emergencies. Next slide, please. In this slide, I just want to show to all of you the regional frameworks in the Pacific that serve as crucial pathways for achieving universal health coverage using primary health care as the main approach. The first one is the Healthy Islands Vision 2050, which is a renewed regional framework that builds on the Pacific's long-standing Healthy Islands movement. So this was first endorsed by the Pacific Health Ministers in 1995. And then it was reaffirmed and it was further elaborated as a way of achieving the target in 2050. Before I go to the 2050 strategy for the Blue Pacific continent, I just want to invite colleagues to have a look at how the Pacific community characterizes the healthy islands. So it's a Pacific where children and youth are nurtured in body, mind, and spirit, where people live, learn, and play in safe, climate-resilient environments, where all individuals work and age with dignity, where ecologic balance is restored through clean energy, sustainable food systems, and climate-smart infrastructure, and the ocean that sustains us is protected and wisely governed. A Pacific where integrated, innovative, and culturally grounded health systems are digitally connected and leave no one behind. And of course, Pacific communities are resilient to pandemics. Now, this Healthy Islands vision is further reinforced by the 2050 strategy for the Blue Pacific continent. So this is the region's overarching development framework. So this was endorsed by the Pacific Islands Forum in 2022, grounded in Pacific values and regional solidarity. Next slide, please.
So when you put these two together, they are actually complementary and mutually reinforcing frameworks for the Pacific that strengthen the foundations of achieving universal health coverage in the Pacific. Of course, the platform or the foundation of that is primary health care. So by positioning health as a development priority, these two frameworks elevate health and well-being from a sector-specific concern to a central outcome of sustainable development, social progress, resilience, and prosperity. Both frameworks embrace a people-centered approach that prioritizes the well-being of individuals, families, and communities through the life course, while reinforcing the principles of equity, inclusion, and again, leaving no one behind. So what I wanted to give as a central message from this slide is that indeed the regional frameworks are very much aligned to the principles and goals of universal health coverage. Next slide, please. So in WHO, it was mentioned that I belong to the Division of Pacific Technical Support, and our division is supporting the 21 Pacific Island countries and territories. And instead of creating individual country cooperation strategies with each and every of these Pacific Island countries, there is what we call MCCS. So this is the multi-country cooperation strategy for the period of 2024 to 2029 that looks at the sub-regional priorities and sub-regional objectives. I won't be going to this one by one, but just to emphasize that accessing primary health care and focusing on reaching the unreached is a central objective for all the 21 Pacific Island countries and territories. Next slide, please. I will use the remaining time to explain a bit more on Fiji, considering that the WHO South Pacific office is housed here in Suva in Fiji. So this is Fiji at a glance. So we are comprised more than 300 islands. About 1/3 of them are inhabited. The population is less than 1 million. Its economic standing is as an upper middle income country, unfortunately, with many health outcomes similar to a low middle income country. Without going to the details, you can see the comparative statistics just to have an idea in terms of how the health system is performing using critical indicators. In terms of the health spending, around 70% of health spending is actually from public sector or public sources. And you could see how the health system is organized from the grassroots, from communities to nursing stations to health centers to divisional hospitals and then eventually to the National Referral Hospital here in Suva. Next slide, please. So just recently, last month actually, the Ministry of Health and Medical Services launched its strategic plan for 2026 to 2031. And I'm happy to share with all of you that in the strategic priority areas, 3 of them, one is actually focusing on strengthening public health and primary health care. So next slide. In this document, it articulates very well the policy direction and system shifts, which are very similar to what's happening or what has happened in Indonesia in the ILP. So you could see here that there are 6 key outcome areas: life course approach, health promotion, early detection, continuity of care, and outreach, very important, disability inclusive services and rehabilitation integration, primary health care system performance and standards, and last but not the least, health security, still part of primary health care. So you could see that the policy shifts, the policy directions are really focusing more on early identification of risk, emphasis on prevention and systematic long-term management of priority conditions, especially non-communicable diseases, coordinated team-based primary care, differentiated context-appropriate PHC approaches, and always-on preparedness embedded in routine PHC operations. Next slide, please. What I wanted to show in this slide is basically a characterization of how they look at primary health care in terms of achieving better health outcomes. Next slide, please. So number one, the first point of contact at the heart of PHC
we are talking about nursing stations and health centers, because the idea is to bring health services closer to the communities, to the individuals and families. Number two is extending primary healthcare into communities, very much important in the context of remote and geographically dispersed settings. You have outreach services, strengthening the follow-up systems and referrals. Number three is to have strong community health workforce, not only the professional cadres, but also the volunteers, of course, in the form of community health workers. And last but not the least is on expanding community-based care models, which are very interesting. Like, for example, the home-based care, the hospital in the home setting, etc. Second to the last slide, please. So just to show one key intervention that we are working on with the government now, we have the Essential Service Package, which is now being considered to be a central policy instrument to reform and to invigorate service delivery, looking at the different levels of the health system, from nursing stations to health centers to subdivisional hospitals to divisional hospitals and then national referral hospital. This basically defines essential services that should be made available at each level of health facilities with appropriate patient pathway and referral pathway and with required human resources, medicines, and equipment. You could see here how the thinking is in terms of it influencing the other building blocks of the health system. Service delivery affecting HRH, health financing, health information systems, and governance. And final slide, please. So we just wanted to show to you that the work on Essential Service Package is a long journey. So in fact, the PHC journey in Fiji is active and continuing, and it requires a lot of integration work. It's not just a prioritization of one item over the other. It has to have integrated approach so that we can simultaneously work on several leverages. Next slide, please. Next slide, please. Just to end, this is just to mention that in the Pacific, next slide, please. Universal health coverage is not just about providing services. It represents a comprehensive approach. It talks about social, economic, environmental, cultural, and governance factors. And that's the reason why health is not only seen as a health sector objective, but rather an entire society, whole of government agenda. Thank you very much. Terima kasih. Vinakavakalevu. Thank you very much, Eric. Clearly very interesting developments, what we can see from the Pacific. Particularly attention is the last part when he referred, let's lose the benefit packages as a platform where we discuss the model of care and the changes. Not so often we have observed packages, definition of what people should be entitled, which is over-promising, that the supply is not ready to deliver on that. And I think the exercise that the Pacific is leading now is to have a genuine discussion on how we need to organize and what do we really have to prioritize and promise to deliver to our people. And I like the last slide mentioning we have to look comprehensively, and that fits very well, and other sectors. It fits very well to the last presenter of the morning. And I had the privilege to invite Dr. Brunal Setie, the Chief of Health in UNICEF Indonesia, to talk about community, what happens and what should happen outside facilities. Thank you very much. Good morning, selamat pagi. It's a very interesting conversation when we follow a China, a Fiji, a Korea, and since morning there have been these several conversations which have emphasized on how great the primary healthcare work is going on in this country. So my task has become easy
but it has also a little bit difficult to try and introduce something new. So I'll try and be brief. I was given 6 minutes and I'll try to stick to that. Yeah. And so what are we talking about? When you talk of Indonesia, most of you know this, but for some of our distinguished speakers, it would be interesting to know a huge country. It's got 3 time zones. Yeah. 3 time zones. So spreading from one end, right, at one end it touches India and other end it's above Australia. So it's a humongous country. It has an infrastructure of primary healthcare centers called Puskesmas. We have over 10,000 of them. There is a network of care through this at the village level called the Posyandos, and we have around 300,000 plus of them. And at each of these places, as Ibu Endang mentioned in the morning, we have the cadre or the community health workers, and we have over 1.5 million of them. The point is, Indonesia is well poised as far as the infrastructure is concerned. It has made all the right investments and has deployed its infrastructure for the push towards integrated primary health care. Does that mean that we have the right primary health care just because you have the quantity or the resources? The answer is primary health care requires a couple of essential ingredients. And that is what, since 2023, under Ibu Endang's leadership and Pabudi, this country is striving to push. And what are those ingredients? You need good governance structures. You need excellent supportive supervision mechanisms. You have the money put in both by the national government as well as the subnational government. You need effective and efficient use of data. And you need a workforce which has the capacity to deliver. So the moot question is, how can community reach translate into continuous, equitable, and accountable care across the life course? So this is what Indonesia did. It had previously fragmented healthcare infrastructure service delivery-wise. You had a maternal health program, an immunization program, standalone disease-specific programs. So when COVID happened, while the country was grappling with it, it took the opportunity to use this challenge and convert it into something which would transform the health system. And that was the entire health systems transformation agenda led by Pabudi. And the core component of that was development of integrated primary health care. So here, there was a concentration of all of these programs at the Puskesmas or the primary healthcare center level. From there, there was a network of Posyandos which delivered it and brought it closer to the community. And then there was the interaction at the village level through data and various other non-digital interfaces which improved monitoring and supervision. So there were 4 shifts which were very predominant and which I need to mention. Number 1 is, rather than having a fragmented approach, a life cycle approach or a life course approach was used. Second, the healthcare, rather than people seeking it at the Puskesmas level, was brought closer to their doorsteps through Posyandos and Pustus. Rather than being a curative approach, a focus was on primary prevention, screening, a lot of focus on risk communication. And finally, there was a good use of denominator-based tracking so that the teams now could manage defined populations, and there was village level and individual level information available for tracking. This also helped the changing role of the community health workers, wherein they would go from periodic activities to actually enabling longitudinal outreach and continuity of care. So the innovation was not just simply building the number of cadres or training them to do more. It was about how the community health system model could be built around this entire ecosystem that was already developed. And this was done through 5 sort of mutually enforcing key ingredients. First was governance and role clarity. There was clear responsibility, accountability defined at the national, province and district, village and the Puskesmas level. Communities were well aware of what they should expect. Secondly, there was a competency-based learning in which people who were delivering the care as well as their supervisors knew what their roles were.
To take it to scale, digital health training was initiated. And then, whether things are working well or not, there was a cascade of supervision and joint problem solving, if one can say. Fourth, there was an integrated data and individual tracking system that was triggering responses for follow-up, and then that data was also used for further resource allocation. And the fifth and final one is the government at the local level was invested, ensured there was sustainable financing, incentives, and most importantly, people recognition. Standardization of the processes, the coaching manuals, the policy from the national to the community level, all of this sort of built, this cascade was very important to bring about this change. So what exactly happened? As Ibu Endang mentioned, this started in a pilot phase, took its larger shape, and now is almost there. We have covered over 9,000 puskesmas with an aim to cover over 10,300 odd puskesmas by the end of the next 1.5 years. So there has been small learning sessions, like the orientation of the supervisors in the primary healthcare centers, as well as their supervisors. A dashboard has been created on which the puskesmas are reporting. More importantly, in a country which is governed by regulations, 15 different regulations were piloted and tested to enable this change to happen. And then one of the key results was, and there's a session on this tomorrow in a side meeting, almost 52 of the 55 puskesmas in a specific province have attained the highest accreditation possible. So the question is, what enabled this in implementation? And I think the first and foremost is government ownership. This was aligned across national and provincial governments. This was aligned across the Ministry of Health, Ministry of Home Affairs, Ministry of Village, Ministry of Finance. So these are key stakeholders and players that are as important or probably even more important in some aspects than the core Ministry of Health. The second one is the operationalization. When the local government got involved, they started localizing the content of what was prescribed from the national level into their operational settings. And that freedom and that leverage they could then use to draw resources from the local governments themselves was also a key factor. The supportive supervision model that was developed was more about problem solving and not just monitoring or policing. So that was a key differentiator in this approach. And the people who were generating the data, who were able to now look at the data better, use it for themselves, and it was not feeding into a system for reporting purposes. What can we actually do better? It's a vast country. If you look at the population and the number of puskesmas, they are still at a global level. You have 1.5 puskesmas per district, as per the country's norm of 1. But then wide disparities exist between places like Papua and Jakarta, ranging from 0.29% to almost 7.5% in Jakarta. So we need to fix some of that. The volunteer status and incentives are not aligned with the expanding responsibilities, and the fragmented funding can improve. And digital literacy still remains a part of the problem in some of these places. So the recommendation would be there needs to be one integrated service delivery package. The workforce needs to be institutionalized, valued, trained, nurtured, mentored. The standards need to be at a global level, at the national level, and then adapted downward. Data needs to be used for action, and the actions also have to have an element of accountability. And then you have to have learning systems from which you can learn. So integration is not about adding more tasks at the community level. It is integrating the system around the community. Thank you. Thank you. Thank you very much, Ronald. Please, can you stay with us? We are overshooting the time, and I take the responsibility, but it was an impossible task. It's impossible to bring all these examples, 7 minutes each. It's so unfair also to you. Thanks, Ronald. I think just to keep building. And one thing that I like is Ronald have just shown what Indonesia can offer also. It's not just listening from other countries. There's a lot to learn. And
the engagement with other ministries and having all on board, I think that's something that we probably need to bring Indonesia case to other countries. Struggling, particularly where in the centralized settings, where health has been devolved to subnational levels, and who does what question sometimes is still unanswered, and the performance suffers. And that's a great example that you brought. And I like also, and I want to quote you, this the supervision also as an exercise of listening, as an exercise of bringing an understanding and be more problem solving and not monitoring only. Thank you very much for that point. We overshoot, and I would ask for indulgence. I'm going to ask one question. We have all the speakers here, but I will just ask you to approach them, and if not, if you online, you can ask us for their contacts. But just one question and 1 minute answer, please, for you, Ruikan, because it's something that we don't talk a lot about it. Hospitals. What hospitals in China have been doing to contribute to the primary healthcare reform? And with that, we will close the session. Thank you, Luis. I think this is a very crucial question. I think what PCIC is trying to explore is, the most difficult question is who does what, who act on what, and how the system reward. So basically 3 things. I think one is that hospitals are asked to support PHC through advice, joint care, training. But the second also to emphasize really on the counter, what we call the counter referral, how the hospitals could refer the patients back to the communities with clear medical information, post-discharge plan, and when, to send those patients back to the PHC level. But also, most importantly, payment and reform. They need to reward the appropriate care across the the care pathways, not to reward only the, the services that the hospital provide. So it is actually not to weaken the hospitals. It's just like in this in the health systems, how the, hospitals can really focusing on the specialized care that they're good at, while the PHC is, more focusing on the, first contact, linkage with the communities, follow up. It's just better division of work between the hospitals and PHC. Thank you, Luis. Thank you. Thank you very much. So before a round of applause for all the speakers, thank you very much. Gamasaheyo, sheshe, binaka, wakalebu, arigato gozaimasu. Thank you very much, and terima kasih all of you for attending the session. I hope that you have enjoyed it. And with you, now back to our MC. Kita boleh beri tepuk tangan bersama-sama sekali lagi. We kindly request our moderators and speaker remain on stage, please. Yes, to receive the token of appreciation. Baik, untuk itu kami persilakan, mohon berkenan Ibu Dr. Maria Endang Sumiwi untuk dapat naik ke atas panggung Ibu untuk menyerahkan token of appreciation to our speakers and moderator. Okay, now let's have a photo session together.
Thank you, kita boleh bertepuk tangan sekali lagi yang meriah. Once again, thank you to our moderator and our speakers. Terima kasih juga Ibu Dirjen, kami persilakan untuk kembali ke tempat. Baik, itu dia. Kita telah melalui sesi dialog kita yang pertama. Dan sepertinya kita akan memasuki sesi istirahat Bapak Ibu ya sebelum kita melanjutkan kembali ke acara yang berikutnya. Kami persilakan untuk beristirahat, untuk mengambil waktu untuk beribadah dan kemudian juga menikmati makan santap siang yang telah disediakan. Dan kami mohon sedianya untuk dapat kembali lagi di sini di pukul 1:50 sudah berada di sini kembali ya. Dan saya juga informasikan lunch box dapat diambil di area selasar lantai 1 depan area exhibition melalui akses turun tangga. Sekali lagi untuk lunch box dapat diambil di area selasar lantai 1 depan area depan exhibition melalui akses turun tangga. Dan juga tentunya for our VIP bisa menuju lantai 7 untuk mengikuti sesi luncheon untuk menggunakan lift yang berada di luar ruangan ini. Itu saja. Terima kasih dan sekali lagi saya informasikan jangan lupa Bapak Ibu untuk kembali lagi di sini di ruangan ini di pukul 12.50. Terima kasih dan selamat menikmati santap siang Anda.
Bapak Ibu yang terhormat, sekali lagi kami mohon kesediaannya Bapak Ibu yang masih berada di luar ataupun juga di area foyer kembali memasuki ruangan ballroom karena sesaat lagi kita akan memulai kembali acara kita di siang hari ini. Jadi untuk Anda semua yang masih berada di luar, Bapak dan Ibu yang terhormat, kembali saya mengundang untuk menuju ballroom untuk kembali menempati tempat duduk yang telah disediakan karena kita akan melanjutkan lagi dengan dialogue session yang berikutnya yakni part yang kedua. Dan juga sebagai informasi, toilet juga ada di dalam ballroom ini. Anda bisa menuju ke toilet di area sebelah kanan Bapak Ibu ya, dipersilakan. Jadi tidak hanya di luar, toilet ada juga di dalam yang letaknya terletak di sebelah kanan Anda di depan panggung ya. Baik, itu saja sekali lagi diinformasikan bagi Anda semua yang hadir di sini, dimohon untuk kembali memasuki ruangan ballroom karena kita sesaat lagi akan melanjutkan sesi dialog yang kedua. Terima kasih. Diinformasikan kepada Bapak dan Ibu yang masih berada di area foyer, dimohon untuk kembali memasuki area ballroom dan menempati tempat duduk yang telah disediakan karena sesaat lagi acara akan segera dimulai. Dan kami mohon berkenan untuk Bapak Ibu yang sudah ada di area ballroom, dipersilakan untuk bisa menempati area tempat duduk yang berada di area depan terlebih dahulu. Karena di area depan masih banyak yang kosong ya Bapak Ibu. Sekali lagi dipersilakan untuk dapat menuju ke area depan terlebih dahulu. Silakan diisi saja karena masih banyak area yang kosong di bagian depan. Terima kasih.
Bapak Ibu yang terhormat, bagaimana makan siangnya? Kenyang? Kenyang ya? Oke. Diingatkan sekali lagi untuk Bapak Ibu yang masih berada di luar, dipersilakan untuk kembali bergabung bersama-sama di area ballroom karena sesaat lagi kita akan melanjutkan kembali acara kita di siang hari ini. Dan kita masih ada dialog session, dan ini yang session yang kedua, jadi dipersilakan untuk bergabung bersama-sama. Oke, selamat siang semuanya. Saya tahu semuanya baru makan, tapi suaranya kok hilang semua. Memasuki waktu Indonesia mengantuk ya. Kita coba sekali lagi. Selamat siang semuanya. Nah gitu dong baru. Tepuk tangan dulu dong buat kita semua. Ayo, ayo biar bersemangat. Kita lanjut lagi ya. Dialog session kedua ya. Oke, baiklah untuk itu langsung saja kita akan memulai kembali. Dan we shall now proceed to the dialogue session 2, and this is the title is Regional Policy Dialogue on Primary Healthcare, and it is my privilege as well to invite the Unit Head Primary Healthcare Human Resources for Health and Traditional Complementary and Integrative Medicine WHO Seru as a moderator. Please join me in welcoming Mr. Ibadat Dilon. The floor is yours to lead this session. Kita boleh beri tepuk tangan bersama-sama. Assalamu alaikum. Good afternoon, everyone. I'm standing on the pedestal, but maybe I start with a quick question just to warm up the room. Does anybody know how far India is from Indonesia? Anybody? How far? Very far or not far? Aceh is 90 kilometers from the last island of India, which is the Andaman Nicobar chain of islands. So the capital cities are far away, but primary healthcare is actually very close between the two people. But thank you for inviting me to speak at this session, and thank you for inviting WHO Zero to bring its member states. The session, please, if you could show the presentation. If you can put up the presentation. The focus of our presentation is accelerating primary healthcare in WHO's Southeast Asia region. I'm delighted to have with me people who are directly responsible for accelerating PHC in the region. So Mr. Kiran Gopal Vaska, who is the CEO, Chief Executive Officer of India's Ayushman Bharat, which is Healthy India Digital Mission, and the additional Chief Executive Officer for the National Health Authority India, which is responsible for the major health financing reforms in the country. We have with us Dr. Orwan, who is the Deputy Director from the Ministry of Public Health Thailand, from the Division of Primary Care Support. We have Dr. Kumara Wancha from Sri Lanka, who is the Director of Primary Care Services from the Ministry of Health and Mass Media in Sri Lanka. And we will also have Dr. Eduardo Banzan, who's the Director at the ADB, and is also supporting operationally drive PHC reforms in all countries of our region. So if you could have my presentation slide. To a quick regional context. So here's a picture. I think it was really, the morning session was inspiring because we learned that we have a long history to build on. And I wanted to show a picture from our recent meeting in Nepal. And we have two figures standing there. The person on the left, both of them are former directors of health systems in WHO Zero. The person on the left is the first director of integrated health services of Nepal. The integration of health services in Nepal started in 1975. She was physically present in the Alma-Ata Declaration signing. That tells you how long the history of our region is. The person on the right is Dr. Palitha, who tells us that he is older than WHO. So he's also been present in all these reforms. So this tells you that we have this history, but we also have this obligation to accelerate implementation of primary healthcare in our Southeast Asia region. Next slide, please.
I think we heard a lot about Bandung this morning. I think it is a history we have to own, and really appreciation to the LEIMENA family, whose conference this is named after. So I think it is one of our jobs to make sure that we own that the history started in our region. Actually, Sri Lanka, we just celebrated their first primary healthcare unit was established in 1926, first community-based primary healthcare unit, and upon which its strong primary healthcare system is built. And of course, these lessons were also coming in the Bandung Conference in 1937. And DG Mahler, when they adopted the principles of primary healthcare, was very clear that the similarity between these principles and the conclusions reached in 1937 cannot be denied. Clearly, PHC is not new. I think there was strong recognition, even in 1937, that they were building on the same principles. Next slide, please. I think we have divided administratively, but I think I wanted to leave that picture, but geographically we are still present, and I think Indonesia is still present in our heart. I think that is clear. But across the Southeast Asia region, it's all low and middle income countries. There's great diversity, cultural, linguistic, geographical, socioeconomic, while there's also rapid digital transformation of society. So I think this is a common feature in most of our countries. And we've been dealing with this constant tension between the desire to advance health as a human right based on a holistic understanding. And I go back to WHO's definition of health being a complete state of physical, mental, and social well-being, not merely the absence of disease. By complete meaning together, not complete meaning utmost. So a complete state of physical, mental, and social well-being. So look at the whole. So there's been this tension, but also a tension on disease-focused initiatives that were responding to a challenge of scarcity. PHC reforms and UHC reforms, we have very many at very big scale. So we will hear both the reforms ongoing in India, just notable for the sheer scale at which it's happening, but also the successful stories in Thailand and Sri Lanka. So the 3 country examples will come forward. And of course, shared challenges. We continue to share the same challenges, whether it's climactic, we are bordering the same ocean, but also the long-standing shipping lines that were relevant. I think it is important to realize these are still relevant today. And the Asian fuel crisis shows us this again. Next slide. The health context is evolving. I won't go into detail on this. I just want to focus on one piece of information. We heard this morning from Minister Budi on how much urgency there is for us to act to maximize our demographic dividend. This is a slide that was presented that I saw first about 10 years ago. I did not pay attention to this slide because I was thinking, how is aging relevant in the context of our region? It is so far from the reality of our region. But this slide shows that how aging is happening so much faster in our context. So in this graph, you will see that how the European countries and even China, how long it took them to age from 7% of the population being over 65 to 14% being over 65. That same aging is happening in a period of 2 decades for us. So it has heavily accelerated the aging process in countries of our region. The countries in the bottom are India and Indonesia, and Sri Lanka, where Dr. Kumara Wancha will speak next. We'll talk about how now, and the latest census shows that the aged are equal to the amount of children in the country. So how the health system has to now transform because of this pressure. Next slide, please. I think another point raised this morning was the shift from disease to life course. So all countries of our region are going through this process of shifting from the disease to life course approach. It is not easy. For a long time, we've been pushing disease-focused initiatives focused at maternal and child health, but the health context around us has changed. So it's forcing us to think how to address these issues. So the center part of the regional committee meeting in WHO Zero is the ministerial roundtable, where the ministries decide the topical areas. So you will see the last 5 were all focused on this life course approach, whether it's how do we build back from COVID-19, how do we ensure access to mental health and primary health care,
How do we strengthen PHC as a key element for UHC? How do we make sure our health systems are adolescent responsive? And last year, how do we do healthy aging through strengthened primary health care? And the ministerial roundtable that will happen in Timor-Leste in next month will focus on human resources for health. How do we ensure equity for specialized care? So again, you can see all these areas are looking at this holistic focus. Next slide. I think this shift from disease to life course is not coming as a surprise. It is linked to the reforms that are going on in countries of our region. So there's a quick snapshot of the big reforms taking place. We will hear directly from India, Sri Lanka, and Thailand on their reforms. One thing I wanted to note was that how all of these are also happening in the context of decentralization. So it is going to local government. So how do we make sure that we engage with local governments for primary healthcare is a very, very important and challenging issue that I think all of our countries are struggling with. And of course, I think I am here personally, but I know that Dr. Orawan and Dr. Kumara Wancha, who are present, are also here. We're here in Jakarta 2 years ago, and we were here when the ILP was launched. So I think that was all of our region congratulating the launch of ILP. So I think we want to still keep seeing how work is progressing in Indonesia. Next slide, please. I won't go into the regional PHC strategy, except I wanted to highlight two important elements that were also touched in the opening session, which were around a learning health system. So really, this is one of the key elements in our regional PHC strategy. Next slide. And how a learning health system is fundamentally different from a monitoring system. A learning health system identifies design failures, understands day-to-day challenge of implementers, assesses effectiveness of context-specific solutions to address specific problems, and identifies and evaluates local innovations for potential scaling up. I think this is precisely what you're doing. It is what we came together 2 years ago in the Regional PHC Forum to discuss. And I think one of the key points we raised even 2 years ago is how do we allow 1,000 flowers to bloom? Because the contexts are so varied and diverse that primary health care has to respond and evolve to these issues. India's good and replicable best practices, I think, is also mirrored in Indonesia's best practices given scale. India has established 180,000 Arogya health and wellness centers across the nation. So how do they learn? How do they capture what is happening across the diversity of this context? So I think this is very similar to the effort happening here. And our regional PHC forum also is built on that example of trying to capture best practices and share further. Next slide, please. And I think we've also discussed a lot about HRH. I think the more and more we look at it, the more and more we go evaluate places. We put a lot of investment in, but there's a strong recognition that the region that we need focused attention to HRH capacity building. And that really is fundamental of the quality of HR and capacity building, not just on clinical medicine, but public health competence, on lifestyle medicine, on social prescription, on digital competencies, on team competencies. Further discussions we've had in our region is, Thailand speaking about the citizens as the health workforce, using Gen H to send its messages. Family as caregiver, which was started in India, but now I know Noura is also active in Indonesia, but also many parts of the region. And mentoring of the team. I think these are areas that are fundamental to operationalization of primary healthcare, but don't get the same type of investment. And finally, I think what Professor Harry keeps saying, it also requires us to think of professionalism differently. We used to think of professionalism as attributes of the individual, of self, of mastery, autonomy, altruism. We are now more and more confronted with how we have to think about the relationship with patients and people, with colleagues, with knowledge itself, and with society. So these were some key points coming through in our region. Next slide. And I think just as we congratulate the LEIMENA family, we are coming from we are about a month away from when Sri Lanka celebrated its centenary of its first primary healthcare unit.
and Sri Lanka has had 100 years of experience on operationalizing primary health care. And I think Dr. Kumara Wansha, who will speak next, will speak to how he was here in Jakarta 2 years ago, how he was also directly inspired by the discussions and the changes that were happening in Indonesia. And Sri Lanka has now put forward a quite ambitious reform process. And I want to pass it over to Dr. Kumar Wansha, Director of Primary Care Support, Director of Primary Care Services from Ministry of Health, Sri Lanka. Dr. Kumar Wansha, are you present? I don't know if you can hear. Ah, there you are. Over to you, Dr. Kumar Wansha. We can see you. No, yes. Can I have the first slide? Could the tech team put up the first slide? Okay. Very good afternoon to all of you. So at the outset, let me congratulate our Indonesian friends for their great achievement in primary healthcare in Indonesia. So my first slide, I just want to explain you the journey of primary healthcare in Sri Lanka. As Ibadat mentioned, 100 years back, we started our primary healthcare service delivery in Sri Lanka in a situation where we had a very, very poor maternal and child health, and also we had thousands of deaths due to non-communicable diseases, and also the people's hygiene was very poor. People didn't have access to sanitary, safe drinking water or sanitary latrines, and we have nutritional problems, and we had many primary healthcare issues among the people when we started our primary care reform system in Sri Lanka 100 years back. So when we turn back and see today, so we have achieved a lot. We have improved our maternal and child health, and we reduced our maternal death by 100 times. Now it was around 2,000 deaths per 100,000 live births. Now it has come down to 25. And the same as the neonatal deaths, we improved a lot by 100 times. And also, today, more than 90% of people have access to safe drinking water and sanitary latrines. And also, we have eliminated or eradicated almost all vaccine preventable diseases in the country. Our nutritional issues are stagnating. But so having achieved having made many achievements by delivering pre-primary healthcare service or the public health service to people in Sri Lanka, now we are facing a new set of challenges in our health system. You know, the Sri Lanka has the fastest growing elderly population in the region. So right now we have our elderly population is 18%, which we expect to become 25% nearly 2040. So we are in the top of the list among the high prevalence of diabetes and hypertension in the region. So we are facing a wave of non-communicable diseases and cancers as well. And also there are new demands have come to health service, and now we are struggling to cater these demands. What are those demands? One is elderly care, then palliative care, rehabilitation, primary mental health, and some health needs relating to the adolescent. So because of these new health needs, now it is high time for us to think about a transformation of healthcare system in Sri Lanka rather than doing incremental changes to the existing primary healthcare system of the country. Can I have the next slide, please?
So this is the basically these are the areas where we are expecting to transform during the transformation of primary healthcare in Sri Lanka. The current episodic primary care system, mainly primary curative care system, need to be transformed to a person-centered care. So now our primary care physicians are waiting, people become sick and to treat, but we need to transform this current primary care practice to person-centered care. So then the second one is reactive model. So now we have the reactive treatment modality. So we want to be our primary care physician or the primary care team to be more proactive. So therefore we need to introduce health promotion and also screening facilities at primary curative care setting, which we are expecting to do. Our system is very fragmented. The various officers, various campaigns, units are providing primary care services alone. So therefore there are many repetitions and wastage. We want to integrate all these services at the primary care level to have an integrated primary care delivery system in the country. Then the share silos operation. So in our country, there are many government organizations and also non-governmental organizations providing services separately. So we want all the sectors, government and non-governmental sectors, to meet together at the primary care level or the grassroots level to launch a multi-sectoral programs by collaborating all the sectors at the primary care level, which is another main need of to be reformed in the country. Then the supply-driven service. You know, our system, our primary care physicians and the health staff make decisions their own. Our receivers or the patients are very passive. We want to change this system and we want go for a shared care decision model where our patients or the receiver should join with the primary care team to make decisions. And finally, we want to disseminate our information. We want to improve the people's health literacy and go for a self-care model under the primary care layer. We know our system is based on 3 tiers model. The base is the primary care, then secondary and tertiary. At the bottom of below the primary care level, we want to create another layer that is self-care model, where the people should be able to care themselves to some extent until they meet a physician. This is the main areas to be reformed during this transformation. Next slide, please. Next slide. So the main goal of this current transformation is to dedicate one primary care institution for 10,000 population of the country. On the other words, all the citizens, each and every citizen of this country is going to have a family doctor leading team for caring their health needs. So the government, the main goal is to dedicate one primary care institution for 1,000 population in the country. How to do it? So right now in Sri Lanka, we have 1,100 primary care institutions in the country providing primary care service for the population. So in order to dedicate one for 10,000, we need to create another 1,000 primary care institutions in the country. For that, the government has initiated creating new 1,000 primary care institutions named Arogya Health and Wellness Center. So once we create 1,000 primary care institutions or the Arogya Health and Wellness Centers, there will be 2,000 primary care institutions in the country to cater people. So then the core feature of this Arogya Health Wellness Center is that these primary care centers will be leading by a family doctor and team. So they are caring the 10,000 population in the country. All these primary care centers, including the existing 1,000
and the new 1,000, all these 2,000 primary care institutions are going to have essential instruments, essential medicines, and laboratory investigations. That is the main core of this primary care reform taking place in the country. Next slide, please. Next slide, please. So this is a journey. This is the roadmap of this reform. So we are expecting to establish 2,000 primary healthcare centers, or the Arogya Health Wellness Centers in the country by 2030. So for that, we have started the reform now. In 2026, we are going to establish 300 primary care institutions in the country. Then 27, another 400. 2028, another 300. Parallel to the infrastructure development, now the Ministry of Health is going to improve the health manpower for these centers and also equipments and medicines. The cabinet has already approved all the human resources need to serve these new primary care institutions. So the beauty of this new establishment is we are not going to build new healthcare institutions as Arogya Health Wellness Centers. We have 80 or 90% of the new Arogya Health Wellness Centers will be renovations or improvements of the existing field clinic centers throughout the country. We have nearly 5,000 field clinic centers in the country. Out of 5,000, we are going to select at least 800 field clinic centers to establish Arogya Health Wellness Centers in the country. Next slide, please. So how they are going to operate? All these primary care institutions, including new Arogya Health Wellness Centers and existing primary care centers, will start the new care delivery package once the system is established. What they are going to do, the first task of them is to do the population survey. This Arogya team or the family doctor leading team should visit house by house and do the population survey. The objective of this survey is to get to know their people and know their area is the fundamental principles of the public health. So once they start this population survey, so once they continue in the population survey, next main step is to start the screening services for the population. Under the screening services, there are three main screening packages. One screening is screening for NCDs. The second is screening for common cancers. Third screening is screening for elderly people for their common conditions. So the second task is to start the screening while they're conducting the survey. Once they start the screening, then we can select suitable candidates for NCD treatment and follow-up. So the third task is them to start the NCD clinic, elderly clinic, and cancer follow-up clinic. So they will start these three clinics as the first step when among the clinics. Then once they complete the survey, when they establish the screening procedures and when they start the clinic, then they will start delivering other care packages to complete the package of new primary health care model. So next slide, please. So this is the new care packages which the government or the Ministry of Health is going to introduce. One is screening, which I explained you, then the elderly care package. So based on the ICOP screening, they will select suitable candidates for the elderly care package. Then rehabilitation care, palliative care, NCD control and follow-up clinics, youth and adolescent, primary oral health, and chronic wound care, elderly network or the healthy aging, primary eye care, community empowerments, primary mental health, caregiver training, stay well package for those who are healthy, and emergency, laboratory, and dangerous drugs and substance abuse. These are the 17 care packages we have already developed and going to be introduced in these new primary care institutions that government of the Ministry of Health is going to establish. Next slide, please.
Next slide. Oh, this is the workflow. Once these new primary care institutions are established, they are expecting to deliver services at 3 levels. One is home-based level. This team will visit home residents of the patient who are not mobilized. So the bedridden people or limited mobilized people can be seen and provide services by this the new primary care team or the Arogya Health Wellness Center. So the second modality is the community-based service. So in addition to the home-based, they visit to the community and they provide community-based services, mainly health promotion and behavioral changing activities. So the third one is the institutional-based services, where they provide basic emergency care and dispensing drug medicines, ambulatory care in addition to the follow-up clinics, and also the Arogya team will meet other government officers other than health sector who are working for the people. They meet together at the Arogya Health Wellness Centers and plan the primary healthcare service according to the people's need. We know that most of the health determinants are out of health. There are social determinants of health, economical determinants of health. So health team alone cannot improve the people's health. So they have to work with other people. That is the objective of this intersectoral collaboration at the Arogya Health and Wellness Center. So this is the manpower of the Arogya Health Wellness Center or the new primary care institution: public health nursing officer, family doctor, dispenser, healthcare assistants, management assistant, and the volunteers. This is the primary healthcare team. Next slide, please. So, having introduced this model of primary care by 2030, this is the type of new model which we expected to establish at the community. The one is all the citizens are going to get a family doctor leading primary care institution. Then also all these primary care physicians will be trained to deliver person-centered care. You may need to speed up a little bit, Dr. Kumarawansha. Sorry. Yes. Okay. No problem. Okay. Now we have already developed electronic health records. We are almost completed, and back referral systems, and all these packages we have already planned, including accreditation and quality assurance system. Next slide, please. Next slide, please. So during this journey, WHO regional office and the country office were helping us. Also, they have been helping us to design this model. So recently we had we called a WHO expert committee. Our honorable minister called, and we get their recommendations and observations, and we got a very pretty recommendations which we already started accommodating all these things. These are the recommendations made by WHO expert team, and most of these recommendations we have already accommodated, and now we are working on it to accommodate these Arogya, their recommendations. Next slide, please. So this is our approach. This is a life course approach, and this is our architecture of primary health care. So this is the layer which we are going to develop under these 3 tiers. Next one. So this is the shared care cluster model. Once we develop 2,000 primary care institutions, 20 to 30 primary care institutions will be organized around one secondary care, is called APEX. This model is called shared care cluster model, and this secondary care will be linked to the tertiary care. Then the patients will be treated primary care, then referred to the secondary care through the care pathways, from there to tertiary care through the care pathways. Next slide, please. When you deliver services at new primary care reform model, we have care packages and care pathways. We have developed care packages to each level and care pathways to be followed by people. Next slide. Next slide. So recently we had our 2024 census results. Among these results, we know that we asked question from people whether you have hypertension. They said yes, 10%.
but we know the actual prevalence is 35%. We ask diabetes, they say yes, 85%, but actual prevalence 25%. We ask whether you have any type of NCD, 92% said yes, but the real actual prevalence is 40%. Now we know the gap. People don't aware that they have these type of problems. So it is our aim to actively penetrate the community and do active screening and find case and provide treatments and improve their health. Thank you very much. This is about the Sri Lanka primary care reform in very short. No, thank you, Dr. Kumarawansha. You were given a very challenging job, but I think you can see that the scale of operationalizing this reform is, you will understand, is similar to what is happening in Indonesia. And I think, again, the Minister of Health's leadership has been pivotal to moving it. But I think you have a great resource in Dr. Kumarawansha, because you can learn together, as operationalizing these reforms is no easy task. Linked to operationalizing reforms, I think we are very fortunate to have with us Mr. Kiran Gopal Vaska. He's a very senior Indian administrator. He's the CEO of India's Ayushman Bharat digital mission, which is responsible for the entirety of the digital health architecture of India. And he's also the additional CEO of India's National Health Authority, which oversees the largest public insurance system in the world, even bigger than Indonesia's. So we are fortunate to have Mr. Kiran Gopal. Mr. Kiran, I don't know if you can hear us. Yes, I can hear you. Am I audible? Yes, you're audible. Please, if you could just take over. Thank you. Great. Thank you so much. And I would like to thank the organizers for giving us an opportunity to share India's experience in moving towards more digitized PHCs so that we can integrate the treatment that is being given at the PHC level more in terms of screening and basic treatment, and then building up a further referral mechanism for secondary and tertiary care, and how the Ayushman Bharat digital mission is weaving the work that is being done at the primary level with the secondary and tertiary level. Next, please. As the moderator initially mentioned, the Ayushman Bharat basically stands for Long Live India, or you would say Long Live Healthy India. And the roots of the current approach towards providing a more integrated healthcare was laid in the National Health Policy 2017, which laid out the goal as the attainment of highest possible level of health and well-being for all ages through a preventive and promotive healthcare orientation, mainly at the community level, and enabling universal access to quality healthcare, and without anyone having to face financial hardship as a consequence. This means that the policy has given a clear direction on how we will make sure that we will not only talk about the curative part, but also the preventive and promotive part, and also talk about universal access, given the diversity of population in India. At the same time, ensuring that there are no financial hardships in accessing this service is one of the primary goals, and that is under which India runs the world's largest health assurance program. So this policy laid down to our approach of Ayushman Bharat, which is basically laid down into these 4 pillars. The first one, as you can see, is called the Ayushman Bharat Health and Wellness Center, or later renamed as Ayushman Arogya Mandir. This was started in the 14th of April, where more than 180,000 health and wellness centers have now been established across the country to deliver comprehensive primary healthcare. And adding to this, we have the Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana, or the Prime Minister's Public Assurance Scheme, started in 23rd September 2018. Idea is to provide health assurance for secondary and tertiary care, covering nearly 2,000 different types of procedures across 27 specialties for more than 600 million citizens of the country. These are the poorest of the poor.
And the third pillar is the Ayushman Bharat Digital Mission that creates the digital architecture and the framework in order to make sure that information can flow seamlessly from the primary to the secondary and tertiary level and backwards from between both the public and the private sector. And the last pillar, PM Abhi, basically is about improving the infrastructure and strengthening the existing institutions so that the secondary and tertiary care institutions are further strengthened by the addition of newer specialties and newer blocks so that comprehensive care is provided. And this is how the continuum of care is made possible through a combination of comprehensive primary health care through the Ayushman Arogya Mandir, where there is a very varied set of different kinds of services are provided. I'll talk about more detail in the next slide. And on top of it, we have the referral and follow-up mechanism for tertiary and secondary care, where the ABPMJY takes care of patients who are screened for chronic diseases or more complicated cases that require secondary and tertiary care, where the patient can go to the nearest public or private hospital. The comprehensive primary care that is provided in the health and wellness centers at the primary level cover a large set of services that are mainly provided at the community level, which include care in pregnancy and childbirth, neonatal and infant health care, childhood and adolescent healthcare services, reproductive and family planning services, management of communicable diseases, outpatient care for acute simple illness, screening and prevention and control of NCDs, which is in fact becoming a major cause of concern for health concern for the country, eye and ENT care, oral care, mental health, emergency care, and then elderly and palliative care. So what is happening is once a patient has been identified and screened for a particular problem, the primary care is provided at this level. And in case he needs a referral, he is referred to a higher level, which could be a district hospital or a medical college at a regional level. And then when the patient comes back after treatment, the regimen is continued, the palliative care is provided, and the follow-up care is provided at the primary level. And another issue that we had identified in running this whole thing was the whole health system operating in silos. As the graphic shows, we are just giving an idea of an imaginary patient, Rani Devi, who may have received some service under the Prime Minister's dialysis program, who may have also availed service under the blindness control, let's say for cataract treatment, and who is also a beneficiary of the National Health Assurance Scheme. However, because these three systems are independent systems, the data was fragmented. There is a potential of duplicity and, of course, increasing the cost, and then duplicate data, difficulty in beneficiary identification, and monitoring the entire operation in a more comprehensive and an integrated manner. So what has now been transformed into a health ecosystem by introducing a unique identifier across the care continuum. So be it the dialysis program, as I mentioned earlier, or the control of blindness control program, or the PMJY program, all of them are using the same ID across the board. And this has resulted in a longitudinal view of the beneficiary, so that when the beneficiary reaches primary care or secondary care or tertiary care, the physician can now access the entire health data of that individual and therefore provide better care. And this has now become the central part of the Swasth Bharat portal that has been launched by the Government of India, where all the various programs that are supported and run by the government have now been integrated into a larger portal, where be it non-communicable diseases or the reproductive and
child health care diseases or immunization, the UWIN program or blood bank related services or the adolescent care, etc., have all been we've been able to what you call bring about interoperability between all them and create an integrated health program by making ABHA as this unique identifier for every citizen in the country. This way, ABHA, the unique identifier, is helping in a unique identification of beneficiaries, interoperability of health data across the continuum of care, preventing double dipping, because it is possible that the patient might be actually getting treated in one case and also the same thing might be happening in another. The whole double dipping is removed. The service delivery has been improved because of information available across the systems, and deduplication is much more possible, so that you are able to uniquely identify a patient and provide all the care that is required. Next. And ABHA is in fact one of the key pillars of the whole Ayushman Bharat effort today. And in a way, I would say ABHA has become the single identifier of anything that has to do with healthcare in the country, especially at least as far as all government programs, both at the federal and the state level, are concerned. And similar efforts are underway in the private sector also. So the challenges of accessibility, affordability, and quality are now being addressed through this unique identifiers, the ability to discuss and book them. Health providers now can do better claim processing, have access to longitudinal health history, and policymakers can view and analyze public health data at national level and implement more effective policies. So the digital mission aims to create this ecosystem that supports universal health coverage by using a set of standards and open interoperable systems. While doing all of this, we also ensure that security, confidentiality, and privacy of the health-related personal information of individuals is always protected and maintained. So the health stack of ABDM ensures that the basic registries are available, the gateways are available, and then the applications that are used by citizens, the frontline workers, the hospitals, both public and private, labs, diagnostic systems, insurance players, can all build on this infrastructure provided by the country, so that the four pillars of Ayushman Bharat, the Ayushman Arogya Mandir for primary care, PMJY health assurance scheme for secondary and tertiary care, the health and wellness, the health infrastructure mission for better health infrastructure at the secondary and tertiary levels, and the digital mission brings all of them together, so that a comprehensive view of an individual's health journey is captured effectively from primary to secondary, tertiary, and backwards. And the core registries, as you can see, we have more than 957 million citizens now have a unique ID, with more than 1 million professionals registered on the FSA health professional registry, and more than 500,000 facilities now registered on the facility registry. Next, please. And we have each of these government programs now are an integral part of the larger digital health ecosystem, where these are just a few examples. The reproductive and child health program, our teleconsultation program, the eSanjeevani, our immunization program, UWIN, which was born out of COVID, and state level programs like eKavach are all integrated into one single larger health ecosystem, ensuring that citizens' journey is captured, citizens' details are not missed out, and she receives the required care by ensuring that all the data is relevant data is available to the care provider. And this is the approach that the country has taken for ensuring that this data is available everywhere. Lastly, the citizen herself is also at the center. Citizens can access their own health data
citizens can look at where all they have visited, what all facilities they have visited, what health data is available. We also have the the Arogya Setu 2.0 app, which is a personal health record app that creates AI-generated summary of all the information available, of all health record information, providing them useful information about the health trends of, let's say, their vitals, let's say the patient is diabetic, then in that case, the HbA1c values or other vitals are captured. And then a plethora of services, including teleconsultation services or identifying the nearest BMJY empaneled hospital, nearest blood bank, booking an ambulance. All of these services are made available through this personal health record app, which is like having all the services that are provided by both public and private entities on my phone. And this feature is open and available for even private applications. So this way, the country has developed a digital backbone that connects the primary, secondary, and tertiary systems in a seamless manner, that brings together both the public and private facilities and resources together, and make sure that the citizen is at the center and her entire journey is always covered, always captured, and no relevant data is missed out, so that she gets relevant care, quality care in a timely manner. Thank you. Thank you, Mr. Kiran. And I think it's really, you have highlighted, we discussed earlier also how important digital information is for continuity of care. And the scale you are doing it with the 1 billion people with a unique ID, I think it's a lot of learning. And again, he's a great resource should we ever need here in Indonesia. And I would now like to switch to Thailand. Thailand, we have long heard about its universal coverage scheme, its success as universal health coverage. Less known is its Primary Healthcare Act and its associated health workforce staffing model. And we are very fortunate to have with us Dr. Orwan, who is the Deputy Director, Division of Primary Care Support at the Ministry of Public Health, Thailand. She's also one of the champions in our regional PHC forum and is a big champion, especially for family medicine, which she will also speak about. Dr. Orwan, over to you. And thank you, Dr. Orwan. Dr. Orwan said she will be fast. So over to you, Dr. Orwan. Thank you very much. Selamat siang, saya Dr. Orwan dari Kementerian Kesehatan, Thailand. Good afternoon, everyone. It's my honor to share our experience in the developing, capacity building, family doctors, strengthening universal health coverage and primary health care in the past 2 decades. Next slide, please. And next slide. And this slide is just to highlight that the universal health coverage is a mean to an end of increase equity access to quality of primary care and reduce the financial hardship of the population. So all roads should lead to universal health coverage. Next, please. One of the most important health cadre in primary health care. I'm not saying that they are the only person, but they are very crucial. The family doctors or GP in some countries. We started training family doctor before we launched the universal health coverage scheme because we need someone who works as a primary care doctor along with the multidisciplinary team. We start training them, and then although we still have shortage, we start training them since 1990s. We still have shortage of family physician. It's not a really attractive health profession anyway. We are growing and we are progressing towards building more and more health cadres of family doctors in our society. However, we still have shortage of family doctors as in many countries. So we are also doing the same parallel upskilling, reskilling the other health cadres such as nurse practitioner, public health officer, dental hygienist, dentist, pharmacist to work along with family physician in a
multidisciplinary team at the health center level or at the primary care unit. And so one of the most crucial health cadres that we have who are not really in our health sector are the village health volunteer, who are also one of our crucial health workforce. Next slide, please. This is just to show that we have a long history of building primary health care before we achieve universal health coverage. We started from building infrastructure. We have health center across country, 878 health centers across Thailand. More than 1 million village health volunteers and more than 800 multidisciplinary team working together in each health center. And before we achieve universal health coverage, we already prepare everything to achieve or to announce that we will start to have universal health coverage to cover every citizen, Thai citizen in Thailand. So this one is just to highlight that it doesn't started in one day of healthcare reform. Our healthcare reform has been through 4 decades of building. Next slide, please. And this is the first one, planting the seed. I already told you that we have been building before, even 1 year before Alma Ata Declaration. And we have been building all the infrastructure, training the health workforce, and also let them work together in the health center level and the hospital level. Next slide, please. So I'm trying to be fast. So at the second decade, we training the health workforce. This one is very serious because the Ministry of Public Health also training the nurse practitioner, doctors by themselves. The Ministry of Public Health didn't wait for the university to train. We have College of Nursing in almost every provinces in Thailand to train nurses to work in the ministry as the multidisciplinary team. And we can do task shifting to these nurses. And we recruit the nurses from the community themselves where they stay. So when they finish training, they will stay in the same college, in the same community or the same village that they come from. So this is a very important thing, a crucial thing. Recruit the people who will stay with you for a long time. And so next slide, please. And then the third decade, we already achieved universal health coverage that you might know it as a 30 baht scheme. This one, we achieve it because we have strong evidence in many provinces that we already do the research. We already tested and we already have the team to work with family doctors in many provinces. And we show this evidence to the politicians. And that time we have this window of opportunity that the politicians bought our ideas. So we achieved universal health coverage since 2002, 24 years ago. And we still have universal health coverage until now. And I would like to highlight that why we still have it, why it's sustained. Because we have local people who do it. We have used local resources, and we also have local people who we are already trained them to work in the system. Next slide, please. And this is the last decade. We strengthening. We already have it, but if you don't strengthening with very strong political commitment, it might gone since the first 2 years. And our package of primary care delivery are very inclusive. We include everything, not only curative care, but also
all comprehensive delivery of care, curative care, health promotion, disease prevention, palliative care, rehabilitation, and now we are looking at NCD and the elderly population, which is increasing very fast in Thailand. Now we are already in the complete age society. The demography of our population have changed for some years already. Next slide, please. And this is the one that I would love to highlight, the 3 doctors model that started during COVID-19. We know that we don't have enough family doctors. And I mentioned already that we didn't really, family, as I'm also a family doctor. It is not a very attractive discipline. Anyway, we train them every year. We have 100 recruit of family doctors in Thailand. However, it's still not enough. We have 70 million population. We only have 2,000 trained family physicians. So we have this model to help working in the health center level or at the very grassroots level. We call it 3 doctors model. It's a multidisciplinary and task shifting. So 3 doctors, what does it mean? The first doctor who the population can reach very easily are the village health volunteers. We call them the first doctor. The second doctors are the nurses who work at the health center. The nurses will be the one who help the doctors doing diagnosing very simple diseases. The village health volunteer is the one who collaborate with the nurse at the health center. And if they need more treatment or complicated patient who need more complicated treatment, they will consult the third doctor, who maybe sometimes if the patient is not able to come to the hospital to the health center, we also have the telemedicine or teleconsultation to make the consultation with the third doctor, who is the family physician. So this is a model that we kind of try to work our way in our context, that we still don't have enough family physician. And this model works very well because the village health volunteer are there before family physician, and the people in the community trust village health volunteer. The people in the community trust the nurse practitioner at the health center, and when these 2 persons refer the patient to the family doctor, they also trust family physician as well. Next slide, please. Next slide, please. So I would like to say that Rome wasn't built in one day, as well as a primary health care. Thailand faces the same constraint like any other low and middle income country. We have tight budget, we have very limited fiscal space, workforce shortage, demographic change. What made the difference wasn't one reform for 4 decades ago. It was the sequence of national health development plans, decades after decades, sustained by strong political will across successive government. Foundation before scale. This is very important. Build foundation before scale up. That sequencing and the patients who follow it is the real lesson learned. Next, please. And it had to be local financial support, local trained workers, local made medicine to make primary healthcare sustainable. More than 1 million village health volunteers nowadays, neighboring, caring for neighbors. Turn health is a human right from policy language into daily practice. Sub-district health funds let communities set their own priorities, not just receive information, international funding, or projects designed elsewhere that may not fit into your communities. Next, please. None of this means the work is finished. Thailand population is aging faster than the workforce that deliver its care.
The work to elder ratio now has dropped from above 4 per 1 elderly to 1 per 1 elderly. So over 20% of Thai are now older than 60 years old, and 74% of deaths now come from costly chronic disease. The way forward mirrors how we got here. Hybrid financing beyond tax alone, a wider workforce beyond village health volunteers, one interoperable single health record, and communities as co-owners, not just recipients. The public-private partnership is part of our plan in the future. So in the end, next slide, please. I think it's the last slide. Next, please. The success, oh no, go back, please, sorry. So the success factor across all 4 decades are simple. Thailand's success didn't stop at a single policy, one-time healthcare reform. It was investment over time, sustained training of a general workforce, and unbroken political commitment across government. This combination built a sustainable primary healthcare system. Thank you very much. Thank you, Dr. Orawan. Really appreciate it. And I think Dr. Orawan made 2 very important points. One, that the right to health has to be our North Star. UHC is the means to it. And second, that the respect must also be given to all health workers. So the 3-doctor model is actually giving respect, starting from the village health volunteer, the nurse, to the family doctor. So that's really nice, in terms of how they're thinking about it. Now I would like to invite Dr. Eduardo Banzon to come tell us about the 4th doctor, AI on the front line of healthcare delivery. Dr. Eduardo, I don't have to introduce him. I think most everybody knows him. He's, like the other 3, really playing a key role in operationalizing primary healthcare. Dr. Eduardo, if you could both present and conclude our session for us. Sure. So, salamat sayang Bapak dan Ibu. Senang dapat bersama Anda semua pada konferensi LEIMENA hari ini. Let me start by having a nice poem. Sorry, I'm not Indonesian, I'm Filipino. Mentari pagi bensenar terang, cahaya menyapa seluruh ngederi, data dan digital kini berkembang, menguatkan layanan primer bagi negeri. That basically highlights, I think, what I'm going to do briefly, can I have the next slide, on how we're seeing and using digital data for primary care. I never liked the word AI as artificial intelligence because it sends the message that it is replacing all of us. No. AI is something we will use. AI is something we will augment us. AI is something that will make us better. And can I have the next slide? And given what Indonesia, slide. Do I have the one. This is the slides. Sorry, do you have the slides? No. Okay, if there are no slides, not a problem. What Indonesia is doing, what Ibu Endang and Ministry of Health is doing with the ILP is wonderful. But it also, and what you're doing with the free happy birthday checkup, right? It's not my birthday today, but I understand the annual checkup is that it's actually increasing demand for primary care services. It's actually making you people, your population, get what we have this term of service, people not getting screened when they should be screened. People not being checked up because, so in a sense, there's a lot of demand. And if we look at the numbers, I saw the numbers that was there. From the time you've launched ILP, we're now seeing a doubling of the primary care interactions that's happening in the puskesmas. And with that, that means there's a need now for more work. And that means everybody now needs to do more. And this is where we need to look at AI as a tool to help you address this. AI will help you identify who needs attention, will make you understand and make the data into insight, will make you help decide
so you could take rapid action. And something which I always love to tell digital health people, they always tell us, I'm a doctor, that we should capture all the data digitally. Then they expect that that will happen as if by magic. But we also understand that this needs to happen. And AI will now help us do that documentation and follow up. I'm really sorry the slides are not here. But what we're now doing in ADB is we're now trying to get best models on how AI has augmented different steps in primary care and how this could be used for Indonesia. For example, there are now technologies where AI can help you in screening. We know that already with TB programs, where you now have portable x-rays, where AI can augment, that you don't need to send the x-ray to radiologist, but it can actually be read, so decisions can actually be made already with regards with this diagnostic imaging. We've now seen AI can help you make decisions on how patient comes, so you could make decisions whether to send them home, to send them follow-ups and all that. We have now seen AI where you can actually use, and this is not yet a sort, not really that mature here probably, where you could have voice-activated capture of the information as you see with the patients, as you see the, oh, great. Here the next, I now have the slides. Sorry, does it come out? Okay, but it's okay. So where you could actually convert a lot of this voice activated, so they can actually be converted already to documentation. And finally, we could now see how AI, okay, can I have the next slide? Just keep on. So Mr. AI, can you move? Okay, this is a very nice slide on how their challenge. Next slide, please. This just sort of already show graphically the increasing demand for primary care services. Next slide, please. Have the next slide. Hello, AI. Okay. This just shows the numbers of how great thing you're doing with the happy birthday. I still love to call it happy birthday screening, because you're now capturing a lot of hypertensive and diabetic, and of course, Vice Minister Dante, Professor Dante is an endocrinologist, how a lot of this would have been missed have they not been screened. Next slide, please. And so, but it also shows, as you have to go back, that you've actually still have a lot of people that needs to be screened. Next slide, please. So these are the problems we need to address, right? You know, you could not have, with the work, there's already works for constraints. And next slide. So these are just the example. Next slide, please. So, okay, so this is the example where we have now seen AI, particularly in diagnostic imaging. So you're getting all the ultrasounds, you're getting all of the x-rays. And if we could actually put AI technology there, that will allow you to rapidly make decisions as you do the ultrasounds and the x-rays. There are two, sorry, at the right, you'll have a copy of these examples of countries that have actually used AI tools to help them do the diagnostic imaging. Here, this helps you make decision tree. So, can you go back? The powerful message there, the one who makes the decision is not the machine. It's not the AI. The one who makes the decision is the healthcare worker, aided by decision trees. We used to have decision trees, right? When we see patients, we have this checklist and all that. Same thing. Now, it's done rapidly. And so this has now helped a lot in decision making. Next slide. And there are tools that actually have done that. We have, and this is something, this will probably finally solve the problem of data capture, because we don't have to do the work ourselves, right? You actually have AI tools that can capture your voice and you speak. It actually became converted already into documents. And hopefully soon that becomes more available. Next slide. And finally, because a lot of the work we do in digital is the more digital it's actually big data, getting all the analysis together, it actually allows you to do a good planning. Next slide. I think this slide, the next slides I want them, these are the two important things. Now, moving forward, in order for Indonesia, for Ministry of Health, what are the things we need to do? Please go down to the last part. Can you see that? The foundation infrastructure. At the end of the day, you may need to make sure that there's internet connectivity, there's electricity,
there is databases, that means cloud computing, and all of that. Because without that, then you could not use the tool. But in addition to that, you need to have on the top, and this is probably policy making, that's going to be done by DG Aswani. You need to have AI and health policies written so that it could already prepare the system on what to do. You need to, as the workforce, you need to be sensitized on what AI is. It's not magic. It's simply a tool for you to do your work better. It is an instrument, just like we have used so many instruments in our work in health. It also, at the end of the day, really, and let's not forget, it is not the solution itself, it's the service delivery. And all of this will drive us. So I think this is the last slide, essentially. I think as we listen to our friends from Sri Lanka, we've seen what they're trying to do. They're moving forward. They're actually doing what you're already doing in ILP with their Argogia. And so we're now seeing how your reforms is actually being already starting a trend all over the world. India has really been quite ahead in using digital tools. And there's a lot of lessons that you could use from India. And particularly not just in, but their ability to actually, remember, India is 1.4 billion with 22 different states that actually is as large as countries. And they actually have been able to make these systems talk to each other. So they're an example for a country like Indonesia with 3 time zones that it can actually be done. That your size, your population is not a hindrance, but actually something that you could cope. And finally, what our friends from Thailand have shown, that you could actually empower your health workers. And I think all of this means that what you're doing in ILP, your primary care transformation reform, is expected to be quite successful. And I'm looking forward for the next meeting, 2027 LEIMENA. I promise already that we will be here. ADB will support that. But in that conference, we'll love to hear more of the success stories that you are doing in Indonesia. Thanks a lot. Thank you, and without further ado, I think we would like to close this session, and a real appreciation to all the speakers and also the audience, but passing over to the moderator of the day. Oke, thank you. Kita boleh beri tepuk tangan bersama-sama. Mr. Ibaratiran, would you please remain on stage? Oke, and Bapak Eduardo, kami persilakan mohon berkenan untuk dapat kembali maju ke depan karena kita akan ada token of appreciation. Terima kasih. Baik, Bapak Ibu yang terhormat, we'll have like the token of appreciation. So, untuk itu kami persilakan kepada Direktur Tata Kelola Pelayanan Kesehatan Primer, Dr. Elvieda Sariwati, MPid. Kami persilakan untuk dapat berkenan naik ke atas panggung karena kita ada penyerahan token of appreciation. Kami persilakan Ibu. Dipersilakan untuk berfoto bersama. Oke, terima kasih, kita beri tepuk tangan bersama-sama. Thank you, you may return to your seat. Once again, thank you to all speakers and our moderator. Baik, itu dia Bapak Ibu, kita sudah melalui dialog session yang kedua. Dan sekarang sesaat lagi kita akan menuju Leaders Talk yang membahas mengenai kepemimpinan lokal untuk akselerasi LP presented by UNICEF Indonesia. Tapi sebelum itu, sambil tentunya menunggu kita untuk preparasi, kita juga tentu, saya akan mau jalan-jalan ke sini sedikit. Halo Bapak Ibu, masih aman? Sehat? Dingin Pak? Ya gimana dong Pak, saya nggak bisa bantu kalau dingin Pak. Masa saya di sebelah Bapak terus? Bisa. Oh udah tuh, nanti dipelototin ibu saya. Oke, baik Bapak Ibu sambil menunggu, ngantuk nggak? Enggak, aman. Wih luar biasa. Oke kalau gitu kita buat supaya lebih nggak ngantuk lagi, boleh ya?
Boleh. Tahukah Anda ada korelasi loh kalau misalnya kita tertawa itu membuat kita lebih segar, lebih semangat ya. Bahkan ada orang bilang ketawa aja walaupun lagi stres. Oh, benar. Tapi setidaknya stresnya masih ada tapi rilis. Ya, ada dong. Dan bahkan kita jadi punya solusi untuk menemukan solusinya seperti apa. Bener ya? Bener, kayaknya sering nih ketawa sendirian. Tapi kali ini bukan hanya itu. Karena ketawa itu bisa membuat kita lebih fresh ya. Kita coba ya, ketawa bareng-bareng boleh? Kita sama-sama? Ayo ketawa, mangap sih gede-gedenya. Kita ketawa bareng-bareng. 1, 2, 3. Hahaha, ketawa, ketawa, ayo ketawa, ketawa, ketawa. Oke, sekarang nengok ke kiri sama ke kanan sambil ketawa. Lebih ketawa ya. Lucu nggak yang sebelahnya? Ketawa, bukan ngetawain yang sebelahnya lagi. Ketawanya kurang kencang, ibu ketawa. Ibu. Oke, lagi sekali lagi. Hahaha, sekarang ke belakang, nengok ke belakang. Ih ketawa. Oke, tepuk tangan dulu dong. Terima kasih, lumayan ya, jadi nggak ngantuk ya. Ini MC-nya bisa aja nih nyuruh ketawa-ketawa, katanya nggak apa-apa. Boleh dicoba nanti ya. Oke, lanjut ya. Oke. Masih ada yang harus dipersiapkan. Jadi saya kembali ke sini menemani Bapak Ibu. Apa jangan-jangan aku duduk di sini aja? Boleh. Oh semangat banget. Coba ngobrol lah, Mas dari mana? Dari Puskesmas Banyuanyar. Luar biasa. Namanya siapa? Rifki. Oke, gimana? Udah dapat insight apa? Banyak sih dapat insight dari sini yang bisa kita replikasikan. Wah luar biasa, jadi makin semangat ya? Makin semangat bang. Oh mantap, luar biasa, tepuk tangan dulu dong. Sekarang kita ke belakang, aku mau nanya-nanya, mau ngobrol-ngobrol. Ibu langsung sembunyi-sembunyi, jangan nanya saya. Oke, siapa yang pura-pura, ini kayaknya pura-pura baca nih. Sengaja ibu pura-pura baca nih, pura-pura pegang handphone nih, gak mau ditanya kayaknya. Mbak namanya siapa? Dokter Feni. Gimana, dari mana saya boleh tahu? Kami utusan dari Kalimantan Tengah, dari Puskesmas Tumai, Kabupaten Kota Waringin Barat. Jauh sekali, boleh beri tepuk tangan dulu dong. Gimana Bu, saya mau tahu ada insight apa mungkin yang yang didapatkan hari ini? Banyak banget, yang jelas makin cerah. Makin cerah, seperti baju ibu hari ini gitu ya Bu ya. Dan masa depan ibu dan dompet ibu juga. Luar biasa. Oke, tepuk tangan dulu dong. Baik, di area belakang, ayo siapa nih yang sembunyi-sembunyi? Makin sembunyi makin aku tanyain. Nih pura-pura gak mau lihat MC-nya ya. Halo Mas, namanya siapa? Rizal. Oke, Mas Rizal dari mana? Balai Karantina Kesehatan kelas 2 Biak. Luar biasa. Coba diceritakan dapat insight apa? Luar biasa karena kan banyak pengetahuan yang dari luar juga kan di sini, jadi menambah pengetahuan juga buat saya. Oke, sama dapat ini juga ya, nasi box juga ya? Iya. Kedinginan ini. Oh kedinginan, oke. Kalau saya di sini kira-kira masih berasa dingin gak Mas? Tambah dingin. Dan ternyata dia semakin bergetar Bapak Ibu dia ngobrolnya. Karena ketakutan sama saya ya. Atau kenapa? Takut ketahuan sama istrinya? Apa? Lagi cari istri kedua? Masya Allah Mas. Oh masih single, oke. Gak mau nanya nomor telepon saya? Enggak ya. Oke. Baik, sekarang aku di sini. Hai Mbak, namanya siapa? Astari. Astari dari mana Mbak Astri? Mbak Astari ya? Pontianak, Kalimantan. Pontianak, jauh sekali. Jadi sampai kapan di Jakarta? Hari Kamis. Oke, gimana? Ada insight apakah yang didapatkan atau mungkin ada sesuatu yang ingin disampaikan? Menarik sih kegiatannya, banyak ilmu yang bisa saya pelajari. Oke, dan nanti bisa langsung di-share sama rekan-rekannya juga ya. Oke, kalau begitu terima kasih ya. Baik, itu dia. Saya sedari tadi sepertinya sudah ngonyak ngobrol-ngobrol.
Baik, seru sekali. Tadi kita sudah ngobrol-ngobrol dengan beberapa peserta yang sudah hadir di sedari tadi bergabung bersama kita. Dan seperti yang sudah saya sampaikan sebelumnya bahwa kita akan melanjutkan kembali agenda kita. Dan agenda berikutnya kita akan mendengarkan sesi Leaders Talk dengan tajuk kepemimpinan lokal untuk akselerasi ELP. Dan untuk itu sebelum kita memulai Leaders Talk ini, kita akan menyaksikan bersama-sama terlebih dahulu pemutaran video peran Kementerian Dalam Negeri dan pemerintah daerah dalam penyelenggaraan pelayanan kesehatan primer. Kita saksikan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Shalom, Om Swastiastu. Namo Buddhaya, Salve, salam kebajikan. Pada kesempatan yang baik ini, saya beserta seluruh keluarga besar Kementerian Negeri dan Badan Nasional Pengelola Perbatasan mengucapkan selamat dan sukses atas penyelenggaraan LEIMENA Conference 2026. Melalui forum ilmiah nasional ini, saya berharap akan terbangun kolaborasi yang semakin erat, pertukaran pengalaman yang inspiratif, serta lahir berbagai rekomendasi kebijakan berbasis bukti atau evidence untuk mendukung implementasi integrasi layanan primer di seluruh Indonesia sebagai bagian dari transformasi pelayanan kesehatan primer yang berkualitas, terintegrasi, dan betul-betul bermanfaat bagi masyarakat. Sejalan dengan tema melalui integrasi layanan primer, memperkuat puskesmas melayani masyarakat, saya berharap penerapan integrasi layanan primer dapat semakin memperkuat peran puskesmas sebagai garda terdepan pelayanan kesehatan yang mampu memberikan layanan promotif, preventif, kuratif, rehabilitatif secara terpadu, mudah diakses, berkualitas, serta sekali lagi berorientasi pada kebutuhan real masyarakat. Saya juga berharap seluruh pemangku kepentingan terus memperkuat implementasi integrasi layanan primer guna mewujudkan puskesmas yang semakin tangguh, responsif, dan mampu menghadirkan pelayanan kesehatan yang berkualitas, merata, serta berpusat pada kebutuhan masyarakat. Bapak Presiden memberikan penekanan yang sangat dalam untuk perbaikan bidang kesehatan kita, mulai dari perbaikan puskesmas, perbaikan rumah sakit, dan sarana kesehatan lainnya. Ada cek kesehatan gratis, karena beliau paham betul bahwa Indonesia hanya akan bisa maju kalau didukung oleh SDM, sumber daya manusia yang terdidik, terlatih, dan sehat. Oleh karena itu bidang kesehatan menjadi sangat penting. Akhir kata saya ucapkan selamat melaksanakan LEIMENA Conference tahun 2026. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Kuasa, memberikan kemudahan kepada kita semua untuk melaksanakan yang terbaik, memberikan yang terbaik bagi masyarakat bangsa tercinta Indonesia. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kita beri tepuk tangan bersama-sama. Baik Bapak Ibu yang terhormat, kita akan mengikuti agenda berikutnya. Kita akan dengarkan bersama-sama sesi Leaders Talk yang akan dipandu oleh Sekjen Adinkes, Ibu Widya Stuti. Untuk itu kami persilakan kepada Ibu untuk berkenan maju ke depan dan untuk memimpin sesi ini. Kita boleh beri tepuk tangan bersama-sama. Assalamualaikum. Tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, salam sejahtera untuk kita semua. Burung cendrawasih terbang tinggi, hinggap sejenak di pohon cemara. Pemerintah pusat dan daerah selalu bersinergi, mewujudkan pelayanan kesehatan yang merata. Bapak, Ibu, dan hadirin sekalian yang berbahagia, perkenalkan saya Widya Stuti, biasa dipanggil Widi, selama 1 jam ke depan akan menghantarkan diskusi panel dengan tema dari komitmen ke dampak. Bagaimana praktek kepemimpinan daerah dalam memperkuat
pelayanan kesehatan primer. Transformasi sistem kesehatan Indonesia menempatkan pelayanan kesehatan sebagai fondasi utama dalam mewujudkan masyarakat yang sehat, produktif, dan berkeadilan. Melalui pendekatan ILP, pelayanan kesehatan tidak lagi berjalan secara terpisah berdasarkan program, tetapi menjadi lebih terintegrasi, berkesinambungan, dan berorientasi pada siklus hidup. Namun keberhasilan implementasi ILP ini tidak tergantung kepada kebijakan nasional saja. Peran penting dari pemerintah daerah menjadi sesuatu yang sangat strategis sehingga mampu membangun komitmen lintas sektor, mengalokasikan sumber daya, memperkuat tata kelola, serta memastikan semua elemen dapat berjalan untuk sehingga pelayanan primer bisa diakses dan responsif terhadap kebutuhan masyarakat. Merupakan suatu kehormatan bagi kita semua karena telah dapat hadir di tengah kita para narasumber yang memiliki pengalaman dan kepimpinan yang sangat relevan dengan tema diskusi kita kali ini. Mohon berkenan bergabung ke atas panggung. Yang pertama yang terhormat Bapak Wakil Menteri Kesehatan Republik Indonesia, Dr. Benyamin Paulus Octavianus, spesialis paru konsulen. Silakan Bapak. Berikutnya, Gubernur Provinsi DKI Jakarta yang dalam hal ini diwakili Bapak Asisten Kesras Seda Provinsi DKI Jakarta, Bapak Dr. Ali Maulana Hakim, SIP MSI. Wali Kota Bandung, tidak asing lagi Bapak Ibu sekalian ya. Bapak Muhammad Farhan, kami persilahkan. Dari Sumatera Barat, Bupati Dharmasraya, Ibu Anissa Suci Ramadhani SH LLM. Silahkan Ibu. Ibu-ibunya di pinggir atau di tengah? Monggo, yang enak saja, ya. Berikutnya Sri Kandi kita, Bupati Banyuwangi, Ibu Hajah Ibu Festiandani, SPD MKP. Saya kayaknya di pinggir saja. Bapak Ibu sekalian, tentu ditunggu-tunggu sesi yang sangat strategis ini. Kita akan sama-sama mendengarkan bagaimana kebijakan nasional ini bisa diimplementasikan dan kita ingin tentunya mendengar. Karena kadang-kadang kebijakan itu sudah baik di atas kertas, tetapi bagaimana implementasi itu bisa berjalan dibutuhkan suatu komitmen yang kuat dari pemerintah daerah. Tentu Kementerian Kesehatan punya berbagai strategi yang sangat menarik dan itu kita lihat bagaimana kiprah Bapak Wamen kita keliling seluruh pelosok. Untuk itu kami ingin mendengar bagaimana Pak Wamen supaya ILP ini bisa berjalan dengan lancar. Kira-kira strateginya apa saja yang dilakukan untuk bisa merangkul para pemimpin daerah untuk berkomitmen terhadap semua program kesehatan. Kami persilakan Pak. Boleh di atas, boleh sambil duduk, yang enak aja. Oh boleh, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang menjelang sore. Yang terhormat hadir di sini Asisten Daerah Kesejahteraan Provinsi DKI Bapak Dr. Ali Maulana Hakim, bersama juga tadi kami dengan Pak Wali Kota Bandung, Pak Farhan, Bupati Dharmasraya, Ibu Anissa Suci Ramadhani, juga Bupati Banyuwangi, Ibu Hajah Ibu Festiandani, dan moderator kita
Ibu Widyastuti yang dengan saya bersahabat sudah sangat lama. Ada juga di sini Kadinkes DKI, Ibu Ani. Terima kasih. Saya ingin Bapak Ibu sekalian, mungkin sebelum masuk ke, mungkin dari pagi ya, saya lihat tadi materinya pasti sudah begitu banyak. Saya ingin sedikit memberi masukan kepada mumpung kita semua hadir di sini kan dari berbagai daerah. Boleh saya tahu nggak, ada yang kepala puskesmas nggak? Bisa nggak, ada yang kepala puskesmas? Ada dari kelompok mana lagi? Gini Pak Farhan, supaya kita ngomongnya bisa nyambung. Siapa lagi yang hadir dari mana lagi? Dari Dinas Kesehatan ada nggak? Terus dari mana lagi? Dari mana? Puskesmas, ya tentu. Kepala puskesmas, pegawai puskesmas ada. Ada dari RSUD nggak ada ya? Ya? Dari universitas ada, dari kampus? Oke, terima kasih. Kenapa ini penting? Saya ingin sedikit menjelaskan Bapak Ibu sekalian bahwa setiap pemerintahan punya penekanan-penekanan masing-masing. Setiap pemerintahan. Nah, pemerintahan Presiden Pak Prabowo dan Wakil Presiden Pak Gibran Raka Buming Raka ini mempunyai asta cita. Kita masih ingat bahwa setiap pemerintahan jadi sejak 2024 sampai 2029, pemerintahan Pak Prabowo dan Pak Gibran ini dalam menyusun programnya mempunyai 8 program hasil terbaik cepat. Sebelum nanti saya bicara tentang topik kita. Nah, saya ingin jelaskan supaya secara garis besar teman-teman baik dari dunia pendidikan, teman-teman dari puskesmas memahami apa yang dikerjakan dalam 5 tahun pemerintahan ini, arahnya kemana, kita ada di mana, sehingga kita bisa saling mengerti. Karena saya Pak Farhan, saya sudah keliling ke 18 provinsi. Minggu lalu saya ke Sumatera Utara di 5 kabupaten, kemudian di Jember, sudah ke seluruh Jawa, sudah seluruh Pulau Jawa, beberapa Kalimantan, Sulawesi, dan Papua. Jadi NTB maupun ke Bali. Saya ingin minggu depan di Sulawesi Selatan dan Sumatera Selatan. Yang saya jelaskan sama seperti ini, selain program-program apa saja. Nah, pemerintahan daripada Presiden Pak Prabowo ini mempunyai program dalam 8 program hasil terbaik cepat, 2 dalam bidang kesehatan. Yaitu pertama, Presiden ingin bahwa kualitas manusia Indonesia harus makin hari makin tinggi kualitasnya. Itu dibentuk dari mana? Dari sejak pembentukannya. Di sini saya berterima kasih bahwa diundang oleh Dirjen Kesprimkom saya, Ibu Endang, terima kasih bahwa Ibu mengundang saya ke sini. Jadi saya tadi sudah minta waktu sama beliau. Boleh nggak 5 menit pertama saya ingin jelaskan dulu program negara secara umum, baru nanti masuk ke materinya kita hari ini. Jadi program apa, kenapa menciptakan kualitas manusia Indonesia ini, kekuatannya adanya di Bapak Ibu sekalian. Puskesmas lah pusat perjuangan kita dari situ. Mencerdaskan bangsa, lokasinya adalah di puskesmas. Oleh karena itu saya ingin menjelaskan pemberian makanan bergizi, mulai kepada ibu hamil, ibu menyusui, balita, dan sama anak SD. Kita tahu bahwa pembentukan otak manusia mulai dari sejak pranikah sebetulnya, tapi dibentuk pada waktu menikah, hamil, dari saat hamil itulah pemberian makan nutrisi kepada calon pada janin itu dimulai sejak itu. Jadi kalau hamil nggak siap kondisinya, itu kualitas SDM dia sudah stunting gara-gara tidak siap untuk hamil. Itulah pentingnya pembentukan itu. Kita tahu bahwa kita tahun 2045, mau nggak mau, suka nggak suka, kita jadi salah satu negara maju di dunia. Itu sudah berdasarkan prediksi dunia. Hari ini kita masuk negara G20. Artinya apa G20? Artinya negara dengan kekuatan ekonomi 20 besar dunia. Hari ini kita nomor 16. Kalau pemerintahan ini dikerjakan dengan baik, melalui perjuangan ekonomi yang baik, dengan pengaturan yang terbaik, 2045 kita akan menjadi negara masuk antara nomor 6 atau nomor 7 kekuatan ekonomi terkuat di dunia. Artinya apa? Bayangkan 19 tahun lagi, anak-anak yang lahir sekarang, Presiden Prabowo ingin kualitas SDM-nya itu bagus. Oleh karena itu peran kita di sini adalah bagaimana menciptakan manusia Indonesia bagus dengan menjaga, jadi program
makan bergizi gratis itu tolong dikawal dari puskesmas, tolong dikawal dari bawah, dari posyandu, dari kita bisa melihat tempat-tempat itu kualitasnya bagaimana. Yang kedua, tolong slide berikutnya. Yang kedua adalah pemerintahan kita membuat pemerataan pelayanan. Pada waktu saya diminta menyusun 2024, masih ada 66 kabupaten di Indonesia yang tidak ada rumah sakitnya. Yang ada cuma puskesmas atau puskesmas tipe D yang ada perawatannya, tapi rumah sakitnya tidak ada. Nah, sekarang dibangun 66 kabupaten itu dibangun rumah sakitnya. Sehingga tidak lagi ada alasan pelayanan di Indonesia rumah sakitnya tidak memenuhi syarat. Maka rumah sakit itu dibangun, bisa mungkin slide-nya bisa dikasih contoh foto-foto sedikit buat teman-teman melihat bagaimana pembangunan yang kita kerjakan ini. 66 rumah sakit sedang dibangun hari ini. Tolong slide. Maju lagi. Tolong maju lagi mengenai rumah sakit. Nah, ini rumah sakit yang tadinya tahun lalu tidak ada. Tahun ini kita bisa lihat di berbagai provinsi yang di tempat yang jauh. Tolong slide lagi. Di Sulawesi Selatan, di Kabupaten Toraja Utara. Ini tadinya tidak ada rumah sakitnya. Di Anambas sekarang sudah ada rumah sakitnya. Tolong lanjut. Ini di NTT, di Halmahera, lokasi yang begitu sulit. Mungkin ada teman-teman dari wilayah sana yang hadir di sini dengan peralatan seperti ini. Jadi artinya pemerataan pelayanan merupakan tujuan daripada kesehatan yang kita bangun. Selain adanya puskesmas nanti yang akan dilakukan perbaikan di sana sini. Kemudian program berikutnya adalah pemeriksaan CKG yang dibawa langsung oleh Dirjen Kasprimkom kita yang langsung mengontrol. Tahun lalu ada 70 juta orang mendapatkan CKG. Dan saya berterima kasih kepada semua teman-teman puskesmas di sini. Karena kalianlah ujung tombak. Kalau hari ini Pak Farhan sudah 67 juta orang yang diperiksa CKG. Ini jasanya mereka inilah. Mereka ini ujung tombak. Kalianlah ujung tombaknya. Terima kasih ya. Karena kalianlah yang melakukan ini. Saya barusan kemarin keliling di Sumatera, di Jember, di berbagai wilayah, di Kabupaten Malang. Semua dilakukan serentak di Kabupaten Malang. Saya 2 minggu lalu di sana dilakukan serentak di 36 puskesmas, 38 puskesmas serentak. Hampir satu kali tempat pelayanan ada yang 1.000 orang, ada yang 500 orang. Jadi dikerjakan hampir 10.000 orang dalam satu hari kegiatan. Itu luar biasa peran teman-teman puskesmas. Kalian amat sangat luar biasa. Untuk apa dilakukan CKG ini? CKG ini kenapa? Karena di Indonesia ini orang sakit, orang yang datang berobat ke rumah sakit hanya orang yang sakit. Saya dokter ahli, begitu lama jadi dokter sudah 36 tahun, hampir saya tidak menemukan orang datang cek kesehatan. Sehingga karena orang menengah, orang miskin, orang kaya nggak ada yang cek kesehatan, hanya kalau dia mau kerja, atau dia mau pergi haji, atau dia mau punya tujuan tertentu, studi, baru mereka cek kesehatan. Oleh karena itu, pada waktu itu saya menyusun, saya bilang Pak Presiden, kita bikin CKG, maka dilakukan cek kesehatan ini adalah supaya apa? Kalau kita ada diabetes, ada hipertensi, atau penyakit apapun, kalau itu terkontrol bisa diatasi. Tujuannya supaya apa? Di usia produktif kita sehat. Jadi CKG itu sebetulnya menyasar orang usia kerja. Tahun lalu 70 juta, sekarang 130 juta orang yang diperiksa. Semoga tahun depan bisa 200 juta. Jadi ya, Bu Endang ya, menyasar lebih luas lagi. Nah, program yang ketiga, yang ini yang dititipkan kepada saya, satu kali Pak Presiden memanggil saya, Dr. Benny, kamu kan ahli paru. Bagaimana kalau TB di Indonesia kan tinggi sekali. Tahu ya, kasus TBC di Indonesia itu tertinggi, nomor 2 di dunia. Bayangkan kita 10% kasus TB di dunia adanya di Indonesia. Kalau per 100.000 penduduk, kita udah juara 1 seluruh dunia. Karena apa? Kita ada 384 kasus per 100.000 penduduk. Kenapa saya memanfaatkan momentum ini? Karena apa? Karena kalianlah ujung tombak keberhasilan program ini. Oleh karena itu, selama ini kita sudah bagus. Coba slide berikutnya tolong. Yang penemuan kasus. Tolong. Nah ini, tahun 2020 kita menemukan 48% kasus. Dari 800.000 lebih yang ketemu 48%, 400.000. Tahun lalu kita maju, kita sudah menemukan 867.000 per 867.000 kasus
yang ada di Indonesia. Terjadi peningkatan, tetapi ini Pak Farhan, ini yang menjadi persoalan kita, saya ingin jelaskan, tolong slide berikutnya. Tolong slide, karena ini penting karena mengenai jumlah kasus. Jadi kan tahun lalu kita di Jawa Barat, contoh yang paling penting Jawa Barat supaya bisa mengerti ya. Di Jawa Barat itu menemukan kasus TB 97%. Tetapi, nah ini, tahun depannya yang sakit jumlahnya sama. Pak Wali Kota, bisa bayangkan nggak? Jawa Barat itu kasusnya ada 234.000 kasus. Diobati 97%, tahun ini yang diobati masih 230.000 lebih. Saya bilang berarti ini ada masalah. Masalahnya di mana? Selama ini kita sibuk ngobatin orang yang sakit, tetapi orang yang tidak sakit belum diobati. Oleh karena itu, karena saya diminta Presiden untuk memimpin langsung program ini, maka sekarang kita melakukan extraordinary. Ya, jadi intinya Pak Farhan, jadi selama ini kita sudah kerja bagus, bahkan di Banten tuh kerja 100%. Bisa bayangkan nggak sudah ngobatin seluruh yang sakit, tahun depan datang jumlah yang sama banyaknya Pak Farhan. Saya bilang harusnya Pak Wali Kota tanya dong, Dok, kenapa begini? Jadi saya tanya, kenapa masalahnya apa? Karena yang diobati hanya yang sakit. Oleh karena itu tahun ini kita membuat namanya pemeriksaan khusus untuk pemeriksaan TB dengan X-ray. Dan kita akan lakukan, sudah mulai bulan ini kita lakukan di 53.335 lokasi. Di Jawa Barat saja kita lakukan di 10.939 lokasi. Di Jawa Timur 5.766 lokasi. Semua kegiatan ini saya atur supaya alat dari Kemenkes, X-ray dari Kemenkes, obat pemberian pencegahan dari kita, dan tambahannya setiap kegiatan ini ada insentifnya. Kami membuat setiap desa ada 2 kader TB yang mendapatkan insentif dari Kementerian Kesehatan. Jadi ada 83.000 desa, kita memberikan insentif setiap desa 2 kader. Tolong nanti ibu-ibu kepala puskesmas, bapak kepala puskesmas, tolong pilih 2 kader setiap desa ya. Itu yang kita tentukan mendapatkan insentif. Kemudian kita juga memberikan kegiatan itu misalnya di Jawa Barat. Untuk CKG yang khusus yang TB dengan X-ray, setiap kegiatan kita bayar. Baik radiografernya, perawat maupun bidan yang ikut dalam kegiatan, termasuk kader TB yang datang, semua ada anggarannya. Kami sudah kirim ke berbagai daerah, tolong itu dimonitor supaya tepat sasaran sehingga program TB ini Kementerian Kesehatan bukan hanya nyuruh karena ini extraordinary, saya ingin supaya seluruh pasien yang serumah kasus TB di seluruh Indonesia tahun ini seluruhnya diperiksa. Itu kira-kira poin yang paling penting. Nah, sekarang saya kembali ke topik utama hari ini. Kita mengucap syukur bahwa pada hari ini kita berkumpul dalam acara LEIMENA Conference 2026. Forum ini bukan sekedar konferensi ilmiah, tetapi ruang bertemunya gagasan, pengalaman, dan komitmen bersama untuk memperkuat pelayanan kesehatan primer di Indonesia. Nama Profesor Dr. Yones LEIMENA memiliki makna yang sangat istimewa bagi perjalanan kesehatan Indonesia jauh sebelum konsep primary healthcare menjadi agenda global. Beliau telah memperkenalkan gagasan Bandung Plan yang menempatkan pelayanan kesehatan dekat dengan masyarakat melalui pendekatan promotif, preventif, kuratif, dan rehabilitatif secara terpadu. Dari pemikiran visioner tersebut lahirlah fondasi puskesmas yang hingga hari ini tetap menjadi tulang punggung sistem kesehatan nasional. Hari ini kita melanjutkan warisan besar tersebut melalui transformasi sistem kesehatan khususnya namanya ILP, Integrasi Layanan Primer. Transformasi ini bukan sekedar perubahan organisasi pelayanan kesehatan, melainkan perubahan cara negara hadir di tengah masyarakat lebih dekat, lebih cepat, lebih terintegrasi, lebih digital, dan lebih berorientasi pada upaya promotif serta preventif. Hadirin yang saya hormati, melalui ILP kita ingin memastikan bahwa setiap warga negara memperoleh pelayanan kesehatan yang berkesinambungan sepanjang siklus kehidupannya, mulai dari ibu hamil tadi, bayi, balita, anak sekolah remaja, usia produktif, hingga usia lanjut dalam keadaan sehat. Dengan pendekatan tersebut, masyarakat tidak lagi berpindah-pindah layanan yang terfragmentasi, tetapi sebaliknya mereka memperoleh pelayanan yang utuh, berkesinambungan, dan berpusat pada kebutuhan individu maupun keluarga. Tema LEIMENA Conference tahun ini melalui ILP memperkuat puskesmas melayani masyarakat
sangat sejalan dengan arah transformasi kesehatan nasional yang sedang dijalankan oleh pemerintah pusat. Transformasi tersebut terus menunjukkan kemajuan hingga 24 Juli 2026 data kita ada sekitar 9.000 puskesmas atau 87,4% telah menerapkan integrasi layanan primer. Di sisi lain lebih dari 7.500 puskesmas telah berstatus BLUD sehingga memiliki fleksibilitas yang lebih besar dalam peningkatan mutu pelayanan kepada masyarakat. Namun kita menyadari bahwa keberhasilan transformasi tidak pernah ditentukan hanya oleh banyaknya regulasi, pedoman ataupun jumlah program yang kita miliki. Keberhasilan sesungguhnya ditentukan oleh kepemimpinan. Disinilah peran kepala daerah menjadi sangat strategis, Pak Farhan. Jadi kuncinya siapa yang pimpin. Terima kasih kehadiran Bapak Wali Kota, Ibu Bupati Damasraya, Ibu Bupati Banyuwangi ya. Karena memang kuncinya di siapa yang mimpin, Bu. Terima kasih kehadiran Gubernur dan Bupati, Wali Kota. Jadi ini bukan hanya sebagai administrator saja, tetapi pemimpin perubahan yang mampu menerjemahkan kebijakan nasional menjadi pelayanan yang benar-benar dirasakan manfaatnya oleh masyarakat. Kemarin Bapak Ibu sekalian, kemarin pagi saya di Jember. Saya setelah dari Sumatera Utara saya ke Jember. Bupati Jember itu melakukan satu program namanya Home Care. Tadi saya jelaskan ke Pak Wali Kota Bandung. Saya kagum sekali karena di Jember mereka punya program mendatangi, kan Jember luasnya 6 kali DKI Jakarta. Penduduknya 2,6 juta. Bupatinya punya begitu banyak penduduk miskin. Nah, mereka tahu kan beliau sudah bikin apa namanya itu Pak? Kalau coverage BPJS sudah lebih dari 80%, apa istilahnya? UHC ya. Sudah lebih dari 80% UHC. Beliau heran, kok stunting nggak turun? Kok kasus meninggalnya ibu dan anak kok masih tinggi? Kematian ibu hamil, balita masih tinggi, kenapa? Ternyata setelah dicek di lapangan, ternyata masyarakat yang tinggal jauh dari kota Jember itu nggak punya uang ke sarana kesehatan. Jadi beliau buat keputusan kemarin, semua mobil Pak Camat seluruh Kabupaten Jember diambil, Pak Camatnya dikasih uang transport saja, kemudian seluruh mobilnya itu dipakai untuk membawa, mengantar pasien tidak mampu ke rumah sakit atau ke puskesmas. Ini program yang luar biasa. Saya tadi jelaskan kepada Ibu Dirjen Kesprimkom, nanti saya minta 3 bulan lagi tolong mereka presentasi di Jakarta. Kalau ini bisa berjalan baik, kita bikin percontohan di kabupaten yang lain. Sehingga ini berdampak, seperti mungkin tempat Ibu Bupati Banyuwangi juga luas ya Bu ya. Kan lokasinya luas, membutuhkan karena apa? Kalau masyarakat tidak mampu hanya untuk perawatan luka atau ganti kateter, ganti NGT, pasien post-stroke tahu ya. Kalau pasien post-stroke hanya ganti NGT, dia harus pergi ke sarana kesehatan, berapa biayanya dari pinggiran daerah ke situ. Jadi dibikin jemput bola, tenaga kesehatannya, perawatnya, dokternya yang datang ke rumah-rumah pasien tidak mampu, pasien-pasien yang dalam perawatan, pos sakit-sakit yang berat didatangi dan diobati di rumahnya, termasuk perawatan luka akibat komplikasi daripada luka-luka akibat diabetes. Ini sangat membanggakan buat saya. Nah, inilah terobosan-terobosan yang dilakukan oleh pemimpin daerah. Terima kasih. Jadi pemimpin daerah yang berhasil adalah mereka yang mampu menjadikan kesehatan sebagai investasi pembangunan, memperkuat puskesmas, menghidupkan posyandu, memberdayakan kader kesehatan, membangun kolaborasi lintas sektor, serta mengambil keputusan berdasarkan data kesehatan masyarakat. Hadirin sekalian, kita patut bersyukur karena Indonesia memiliki modal sosial yang sangat besar, yaitu saat ini terdapat lebih dari 156.000 posyandu siklus hidup aktif dengan sekitar 1,8 juta kader kesehatan yang menjadi ujung tombak pelayanan primer di masyarakat. Mereka adalah wajah negara yang paling dekat dengan keluarga Indonesia. Oleh karena itu, Kementerian Kesehatan terus memperkuat kompetensi kader melalui pelatihan, pendampingan, dan penguatan jejaring pelayanan primer. Jadi saya kaget, teman-teman puskesmas sekalian, ini permintaan dari bawah, Ibu Bupati. Saya kaget kemarin baik di Kabupaten Samosir, di Kabupaten Simalungun, di Kabupaten Toba, saya bikin acara seperti ini tanya jawab. Tolong yang boleh bertanya kepala puskesmas, kader-kader kesehatan, dan Pak Camat, Pak Kepala Desa. Yang menariknya, 3 penanya di 3 kabupaten yang berbeda,
Mereka bilang begini, Ibu Dirjen, Bu Endang, Pak Wamenkes, tolong dong ada pelatihan kader. Saya kaget sekali. Artinya mereka ini kader kesehatan, tapi pengetahuannya kurang. Mereka angkat tangan, kami minta dididik. Nggak cukup dengan Zoom, nggak cukup dengan daring. Oleh karena itu, kita harus membuat program, mungkin berlangsung 2-3 hari pelatihan kader. Baik kader itu untuk imunisasi, kader TB, kader kesehatan namanya. Ini akan kita bentuk ke depan, karena ini permintaan dari bawah, dari akar rumput. Jadi mereka kader kesehatan, tapi mereka kader yang pengetahuannya, mereka bilang mereka kurang sekali. Ini permintaan dari mereka, jadi saya mendengar langsung. Jadi, tantangan kesehatan kita semakin kompleks. Tuberkulosis masih menjadi ancaman serius, penyakit tidak menular seperti hipertensi dan diabetes, penyakit jantung, obesitas meningkat, dan stunting harus ditekan. Kita lihat ada perubahan iklim, perubahan demografi, urbanisasi, mungkin Ibu Kadinkes DKI bisa rasakan urbanisasi yang begitu tinggi di Jakarta, serta tantangan baru yang dijawab dengan sistem pelayanan primer yang semakin adaptif. Karena itu paradigma pelayanan kesehatan harus bergeser. Kita tidak boleh lagi menunggu masyarakat datang ketika sudah sakit, seperti yang dilakukan di Jember. Nah, kita harus aktif menemukan faktor risiko, melakukan screening, mendampingi masyarakat, dan mencegah penyakit sejak dini. Inilah filosofi utama pelayanan kesehatan primer yang kita kembangkan. Salah satu instrumen penting adalah program cek kesehatan gratis. Melalui program ini, pemerintah mengubah paradigma pelayanan kesehatan dari mengobati menjadi mencegah. Hingga pertengahan Juli, sudah lebih dari 66 juta masyarakat Indonesia yang mengikuti cek kesehatan gratis. Data tersebut memberikan gambaran nyata mengenai berbagai faktor risiko kesehatan di setiap kelompok usia, sehingga pemerintah daerah dapat menyusun intervensi yang lebih tepat sasaran. Data tersebut ini harus menjadi dasar kebijakan daerah. Contohnya, misalnya saya perhatikan hipertensi itu hampir 11% ya, kemudian diabetes 3,6%. Artinya pola makan, pola hidup harus diperbaiki. Jadi data-data yang ini menjadi dasar kebijakan daripada setiap daerah mungkin berbeda-beda. Demikian pula dengan eliminasi TBC, keberhasilannya tidak hanya diukur dari jumlah pasien yang datang berobat, tetapi dari kemampuan kita menemukan kasus secara aktif. Menemukan pelacakan kontak, memberikan terapi pencegahan, serta memastikan seluruh pasien menyelesaikan pengobatan hingga sembuh. Pemerintah pusat akan terus mendukung pemerintah daerah melalui penguatan kebijakan peningkatan kapasitas SDM. Namun sekali lagi, keberhasilan transformasi kesehatan tidak akan lahir dari pemerintah pusat saja. Keberhasilan akan lahir ketika pemerintah daerah memiliki komitmen, keberanian, berinovasi, dan kemampuan menggerakkan seluruh potensi yang dimiliki. Saya berharap forum ini menjadi ruang berbagi praktek tadi, saya kira, sehingga 2024 menuju Indonesia kita bisa lihat hasilnya makin baik. Akhirnya marilah kita bersama-sama memperkuat pelayanan kesehatan primer sebagai fondasi utama sistem kesehatan Indonesia, karena ukuran keberhasilan kita bukanlah banyaknya program yang dijalankan, melainkan semakin banyak masyarakat yang tetap sehat. Semakin cepat penyakit ditemukan, semakin mudah layanan diakses, semakin tinggi kepercayaan masyarakat kepada sistem kesehatan nasional. Semoga Tuhan Yang Maha Esa senantiasa membimbing setiap langkah kita dan ikhtiar kita. Selamat kita berdiskusi hari ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Santi Santi Om. Tuhan memberkati kita semua. Terima kasih. Berikan aplaus yang meriah untuk Pak Wamen. Ya. Ya, Bapak Ibu sekalian, setelah kita sama-sama mendengarkan bagaimana penguatan komitmen beliau, berbagi pengalaman, hasil beliau turun ke lapangan, memotret bagaimana komitmen para kepala daerah. Untuk itu selanjutnya kita akan mendengarkan, kita ke Provinsi DKI Jakarta dulu ya Pak Asisten ya. Kita pengen tahu Pak Asisten bagaimana komitmen DKI di tengah efisiensi anggaran, baik di tingkat pusat maupun daerah, mempunyai dampak besar di dalam kegiatan ILP ini. Kita juga tahu bahwa DKI mempunyai mimpi besar Bapak Ibu sekalian. Top global, top 20 ya di tahun 2045. Kira-kira seperti apa gambarannya layanan primer di DKI pada saat top global ini tercapai? Silakan Pak Asisten. Udah, makasih.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Yang saya hormati Pak Wamen beserta seluruh narasumber dan moderator dan Bapak Ibu sekalian peserta. Memang pertanyaan terkait memang ini isunya isu kita semua tentang efisiensi anggaran. Ya. Jakarta Pak Wamen 15 triliun pemotongan DBH-nya. Tapi Pak Gubernur, Bu Dr. Widi, Pak Gubernur Pak Pram itu sudah punya komitmen bahwa terkait dengan efisiensi ini khusus untuk kesehatan, pendidikan dan sosial itu diwanti-wanti tidak boleh ada pengurangan. Gitu. Jadi ya boleh tuh. Tapi tetap momen ini dipakai bagi kami untuk bagaimana membenahi tata kelola dalam memberikan pelayanan kepada masyarakat supaya tetap lebih efektif dan lebih efisiensi. Karena ini menjadi mengingatkan kepada kita bahwa sebenarnya kita sanggup juga dengan APBD dan juga harus pandai memperoleh relative financing, ya. Sehingga kombinasi semua keterkaitan stakeholder ini menjadi kekuatan baru bagi kami. Kemudian efisiensi anggaran juga merupakan kebijakan yang tentu harus kita sikapi sebagai momentum bagaimana tata kelola pemerintahan itu bukan berarti mengurangi kualitas pelayanan kepada masyarakat. Ya. Tetapi kita bagaimana memberikan manfaat sebesar-besarnya seluruh potensi yang ada. Ini ngeles sedikit Pak Wamen ya. Tapi sebenarnya ini memotivasi kami. Pelayanan kesehatan itu bukan merupakan pelayanan dasar yang menjadi hak masyarakat. Oleh karena itu, kami berkomitmen penguatan pelayanan kesehatan primer itu tetap menjadi salah satu prioritas dari pembangunan daerah. Yang kami lakukan adalah bagaimana menata kembali prioritas belanja sehingga anggaran itu lebih tepat sasaran. Satu persatu rinciannya diperhatikan, diverifikasi, dipastikan. Khususnya bagaimana untuk masyarakat, untuk upaya promotif, preventif dan deteksi dini, dan bagaimana penguatan pelayanan kesehatan, terutama pelayanan kesehatan primer. Terkait apakah sektor kesehatan terdampak oleh kebijakan efisiensi, tentu setiap perangkat daerah melakukan penyesuaian sesuai arahan. Terdampak pasti ada dampaknya, karena kita merencanakan pembangunan peningkatan tahun depannya dan harus disesuaikan dengan kekuatan yang ada. Dan ini tentu bagaimana pintar-pintar kita secara memanfaatkan potensi untuk lebih efektif dan efisien. Bagi kami, keberhasilan pelayanan kesehatan primer itu tidak diukur dari seberapa besar anggaran yang disediakan, tetapi bagaimana manfaat yang dirasakan masyarakat. Jadi seperti itu. Selama masyarakat tetap memperoleh pelayanan yang mudah diakses, berkualitas dan berkelanjutan, maka tujuan pembangunan kesehatan saya kira telah tercapai. Karena Pak Gubernur dengan Global City ini bukan berarti ekonomi, investasi dan infrastruktur yang modern yang diutamakan, tetapi sumber daya masyarakatnya, terutama manusianya. Bagaimana manusia ini mempunyai kesehatan, kekuatan, tangguh, produktif, dan ini menjadi satu kekuatan bagi kota untuk bisa bersaing dengan kota-kota global. Inilah menjadikan Jakarta bisa bersaing menjadi global city. Saya kira Top 20 di tahun 2045 amin, ya. insya Allah. Iya. Tepuk tangan untuk Jakarta. Yang dari Jakarta mana ya? Angkat tangan boleh? Ya. Tadi komitmennya luar biasa. Tidak ada pemotongan untuk kesehatan dan pendidikan. Komitmen yang luar biasa nih Pak Wamen. Ya. Dari Jakarta kita ke Bandung. Bandung dikenal dengan pendekatan berbasis data. Seperti Bandung Plan, tadi yang disampaikan oleh Pak Wamen. Juga kegiatan-kegiatan kolaborasi, pemberdayaan praktek swasta, klinik-klinik swasta untuk penguatan preventif. Bagaimana Bapak memimpin Bandung merubah data menjadi aksi nyata. Silakan Pak. Waduh, sedap. Baik, terima kasih Pak Wamen, para kepala daerah, Pak Asda, dan juga para hadirin sekalian. Kota Bandung memang tantangan terbesarnya adalah bagaimana cara kita memberikan pelayanan kepada masyarakat yang tinggal di
dalam kota yang hanya luasnya 167 km persegi, 2,6 juta plus pendatang sekitar 3,2 juta. Jadi 1 kilometer persegi itu rata-rata 15.000 sampai 20.000 orang per kilometer persegi. Setiap RW, jadi kami melakukan sensus RT, Pak. Sensus RT itu data-data yang nggak ditanya sama sensus, kita tanya. Contoh, berapa banyak kamar kos-kosan dan kontrakan di setiap RW. Rata-rata tiap RW itu 60 kamar. Satu kamar diisi 22 orang saja, sudah ada 120.000 pendatang yang tinggal, bekerja dan sekolah di seluruh kota Bandung. Belum yang keluar masuk dari Kabupaten Bandung, Bandung Barat dan dari Cimahi. Jadi memang beban, bukan beban lah, daya dukung lingkungan kita nih tekanannya berat sekali. Nah, tapi pada saat bersamaan, populasi perguruan tinggi di kota Bandung bisa dikatakan tertinggi se-Indonesia. Pesat ya Pak ya? Ya, mungkin saingannya sama Jogja aja. Ya. Nah, fakultas kedokterannya tumbuh di mana-mana. Perguruan tinggi negeri udah pasti ya. UPI udah punya, UIN udah punya, UNPAD sudah punya dari awal, perguruan tinggi negeri. Bahkan ITB saja sudah mulai punya fakultas teknologi kedokteran. Nah, yang swasta pada bikin semuanya. Fakultas kedokteran. Maka pertanyaannya adalah apakah para lulusan ini mampu nggak melayani masyarakat dengan baik? Mampu dan mau Pak. Oh iya, mau kok gitu. Nah, mampu nggak melayani sampai ke pelosok karena bagaimanapun juga sebagai sebuah kota yang tingkat kepadatannya sangat tinggi dan beberapa titik masuk ke dalam kategori slum area, maka ada sebuah tantangan besar sebelum kita memberikan layanan kesehatan, yaitu masalah kesehatan lingkungan. Ini mengerikan nih. Menurut data dari Kementerian Kesehatan, kesadaran ODF Kota Bandung sudah 100%. Kesadaran, Mbak. Maka sensus RW saya cek. Ini RW nih, saya tanya ke RT sama ke RW. Berapa banyak rumah di RT Bapak, RT Ibu yang punya septic tank? Berapa banyak yang menggunakan jaringan air kotor punya PDAM? Berapa banyak yang terjun bebas? Helikopter ya Pak ya? Enggak helikopter sih Bu, enggak segitunya orang Bandung Bu. Oh enggak ya? Semua rumah sudah punya toilet. Pertanyaannya, pipanya kemana? Oh. Ya, istilahnya, mohon maaf, kalau orang Sunda nyebutnya udah nggak ada yang dolbon lagi. Semua toilet. Pipanya kemana? Ini data ini lagi kita verifikasi ke BPS. 27% rumah terjun bebas. 27%, Pak. Ada 800.000 rumah di kota Bandung. Keren datanya Pak. Terima kasih Bu, ini sudah diverifikasi oleh BPS. Ada 200.000 rumah di kota Bandung yang terjun bebas. Tantangan berikutnya adalah, ini saya masih deg-degan belum berani. PDAM kami itu punya lab pengujian kualitas air dan udara terbaik se-Indonesia. Benar, tapi sampai hari ini Pak, kita baru berani ngecek kualitas udara. Kualitas air? Gak berani. Belum berani. Gak berani. Jadi masalahnya adalah di daya dukung lingkungan. Nah data ini kami harus buka sebuka-bukanya. Jadi ketika Dr. Deborah tahun lalu, sebulan saya baru dilantik, datang marah-marah. Ini pasti ada apa-apa di Kementerian Kesehatan. Ada apa? Karena survei gizi kita menunjukkan stunting kita naik dari 16 ke 22. Prevalensinya. Saya bilang, nggak usah ngambek dulu. Kalau misalkan pakai cara kita kira-kira berapa? Ya 18 juga sih Pak, naik juga tetap. Saya bilang, ya udahlah kita terima aja dulu. Kita harus perbaiki. Kemudian hasil cek kesehatan gratis.
menunjukkan dua hal yang menarik soal anak-anak. Jadi kan Pak Menteri waktu itu datang ke sekolah yang menurut dia itu sekolah terbaik karena istrinya lulusan sekolah situ. Ada di tes. Warga Bapak ya Pak ya? Istrinya betul Bu. Coba cek kesehatan gratis anak-anak sekolah, SD sampai SMA di Kota Bandung. Ada dua temuan yang menarik. Satu, 70.000 anak SD sampai SMA mengalami gangguan kesehatan mental dari stres ringan sampai depresi berat. Sampai akhirnya pemerintah Kota Bandung punya di 2 kecamatan itu pasukan patroli pencegahan bunuh diri. Karena di 2 kecamatan itu ada 2 titik Tepuk favorit. tangannya jangan malu-malu Bapak Ibu. Jangan ditepuk tanganin, saya serem itu. Tepuk tangannya untuk Ada adab jembatan sekolahnya. layang namanya Pasupati, dan ada sebuah pertokoan yang lapangan gedung parkirnya gelap, itu situ. Tempat bunuh diri tadi. Tempat bunuh diri favorit. Itu kita lakukan pencegahan. Minimal sebulan pasti ada satu berhasil kita cegah, jangan yuk gitu. Kenapa? Stres tinggi Pak. Yang kedua adalah meningkatnya tren positif tingkat obesitas di anak SD, SMP, SMA. Resikonya 30 tahun lagi diabetes tuh semuanya. Nah, itu sebabnya kemudian program kami adalah sekarang lagi ada penelitian ya, kajian bersama dengan UPI, Dinkes, Disdik, dan Dispora untuk mengubah pelajaran olahraga tidak hanya hari Jumat, tapi Senin, Rabu, Jumat. Oh, seminggu 3 kali ya Seminggu Pak 3 kali. ya? Luar biasa. Ini tepuk tangannya meriah-meriah. Belum berbicara. Yang udah adalah kita deploy, yang sudah nih, psikolog ke sekolah. Untuk memberikan capacity building kepada guru pembimbing, agar para guru pembimbing bisa melakukan scanning dan assessment mana anak-anak yang kelihatan bermasalah. Itu sudah mulai jalan. Capacity building. Nah, kadang problem utamanya adalah bukan kemampuan untuk melakukan assessment, tapi bersediakah orang tua murid tersebut terbuka untuk menghadapi kenyataan bahwa anaknya mengalami gangguan kesehatan mental. Itu yang sedang kita jajaki bersama-sama, dan inilah yang kemudian membuat kami merasa sangat perlu menerapkan ILP. Karena yang paling menarik, konsep dari Profesor LEIMENA adalah dengan Bandung Plan, kan beliau membuat sebuah konsep bahwa membentuk pusat kesehatan masyarakat agar yang namanya preventif dan kuratif jangan dipisah, tapi harus disatukan. Nah sekarang dengan ILP maka kami menerapkan sebuah konsep yang namanya puskesmas berbasis siklus kehidupan. Jadi ada untuk anak-anaknya sampai remaja, dewasa, sampai ke lansia. Lansia kami masukkan juga ke dalam satu di antara 4 kelompok rentan. Lansia, disabilitas, perempuan, dan anak-anak. Ada beberapa kelompok yang mengalami kerentanan ganda. Sudah si lansia, perempuan, dan disabilitas. Ada yang lebih mengerikan lagi, ini dari data Laci RW. Hidupnya sendiri. Jadi bayangkan ya, ada lansia usia 70 tahun perempuan, kena stroke, Berarti disabilitas ya. sudah pasti. Tidak ada penghasilan, tinggalnya sendiri. Siapa yang jagain? Nah, itu sebabnya kami mengembangkan konsep sosial yang namanya warga jaga kota. Intinya gotong royong. Ini alhamdulillah berjalan seperti sebuah getok tular yang berjalan sehingga ketika Kemenkes menurunkan program psikolog klinis ke puskesmas,
Ya, kami baru buka 12 dari 80, berjalan baik. Psikolog berbasis kecamatan, baru 3 kecamatan dari 30 kecamatan, kita lagi lakukan prototyping. Kemudian yang berikutnya juga, kalau inspirasi dari Jember itu warisan dari wali kota yang lama. Kami punya motor yang isinya 2 orang nakes yang keliling-keliling. Jemput bola. Iya, betul. Nah, yang sekarang sedang kami coba juga adalah penerapan Posyandu 6 SPM. Nah, Posyandu 6 SPM ini saya yakin para kepala daerah juga kita lagi setengah mati struggling untuk menurunkan aturan Permendagri tentang Posyandu 6 SPM ini ke dalam praktek kita sehari-hari, karena dengan Posyandu 6 SPM, maka ini terus terang aja, anggarannya naik 6 kali lipat. Harus, Bu. Nggak ada pilihan lain. Sehingga artinya apa? Geser-geser. Nah, dasar utama dari payung sebuah kebijakan, baik itu berbentuk ILP maupun akhirnya menjadi sebuah kebijakan transformasi pelayanan kesehatan primer di Kota Bandung, adalah Adminduk. Administrasi kependudukan menjadi kunci bagi kami memberikan layanan, baik itu UHC maupun layanan-layanan bantuan sosial lainnya. Di Kota Bandung itu masih ada kok orang dewasa yang tidak punya kutipan akte kelahiran. Saya yakin di sini pasti ada yang nggak punya kutipan akte kelahiran. Padahal Adminduk itu adalah jaminan hak dasar warga negara, lahir punya akte, masuk dalam kartu keluarga dan punya kartu identitas anak. Begitu dewasa, dia harus punya KTP dan punya NIK tentunya dari kecil. Begitu dia meninggal, maka akte kematian juga harus jadi langsung. Nggak boleh enggak, tuh admin tuh. Sehingga ya alhamdulillah saya meniru DKI dan meniru Tangsel, kelurahan dan dinas Adminduk itu datang ke rumah duka. Kalau ada yang meninggal datang ke rumah duka, ambil KTP-nya, ambil surat keterangannya, diproses 3 hari kemudian akte kematian sudah harus jadi. Kalau sampai tahlilan hari ke-7 belum jadi, almarhumnya datang ke tempat lurah. Itu disinsentifnya gitu. Itu sangat membantu, sangat membantu. Ada pernikahan, maka insentifnya kami kerjasama dengan kantor urusan agama, siapapun yang nikah gitu ya, begitu nikahnya hari kerja, jam kerja di KUA, semuanya gratis, plus begitu sah, tanda tangan, langsung dapat kartu keluarga. Wow. Langsung jadi. Tertib administrasi sekali. Itu kuncian, Bu. Kalau enggak, repot kita. Ada pernikahan, ada perceraian. Di pengadilan agama juga seperti itu. Begitu inkrah, tidak ada tuntutan, 3 hari kerja kemudian kartu keluarga terpecah. Sudah langsung jadi. Nah, ini memberikan jaminan kepada kami, kemudahan untuk memberikan screening siapa saja yang berhak dapat bantuan, siapa yang enggak. Nah, kalau keberpihakan, kebijakan itu dari wali kota adalah tidak boleh ada satupun vaskes di Kota Bandung yang menolak pasien. Nah, kalau ini pakai ancaman. Kalau ada vaskes nolak pasien, maka kalau vaskesnya punya pemerintah, pimpinannya ganti. Berhentiin. Panjang atau pendek gitu ya Pak? Iya. Swasta ditindak, saya tinjau ulang izinnya. Itu aja pokoknya. Nggak boleh ada cerita. Jadi sering sekali karena ada beberapa, kami kan dekat sekali perbatasan. Ada beberapa RSUD itu dekat dengan perbatasan kabupaten. Datang masuk dirawat dulu, udah sembuh baru tanya, mana KTP-nya? Biar urusin BPJS ya. Das, Kabupaten Sumedang. Oke deh, gitu. Nah itu tadi urusin lah, adalah pengurusannya adalah gitu. Itu sih adalah gitu. Karena kan nggak mungkin Pak, logis aja Pak. Orang nih kejet-kejet pingsan, nggak ditanganin. Kenapa? Ditanya dari tadi Pak, nggak jawab.
Tanya apa? Ini mau umum apa BPJS? Lagi pingsan cuy, nggak bisa ditanya. Tanganin aja Iya. dulu, dia sudah bisa sadar benar baru tanya. BPJS atau umum? Gitu. Iya, luar biasa. Itu pilihan-pilihan. Ya tepuk tangan dong untuk Ya, terima Pak kasih. Wali Kota. Nah, Ternyata tapi bagaimanapun juga, kunci utamanya adalah sumber daya manusia di dinas kesehatannya harus punya orientasi pelayanan yang tinggi. Saya sangat mengapresiasi, saya bukan ahli kesehatan, tapi teman-teman di dinas kesehatan itu semuanya punya orientasi pelayanan yang sangat kuat dan itu membuat jauh lebih mempermudah pekerjaan kami. ini apresiasi langsung dari Pak Wali kepada teman-teman Bandung. Mana Bandung? Coba angkat tangan Bandung. Oh ini. Oh ini timnya Pak. Di Berapa depan, orang Pak. dari Kota Bandung yang datang? Tuh, di absen langsung oleh Pak Wali. Oke, siap. 4 orang lumayan. Lumayan. Ya, terima kasih. Ternyata Bandung langsung dari akar rumput. Tidak langsung di kuratif, tetapi dari lingkungan dan tertib administrasi. Itu menjadi kunci yang sangat fundamental menurut kami untuk bisa membantu menyelesaikan masalah kesehatan. Baik Bapak Ibu, dari Bandung kita bergerak dulu ya Bapak, ke Banyuwangi. Banyuwangi sering menjadi contoh inovasi pelayanan publik. Seperti Ponkendes. Ponkendes Pondok Kesehatan Desa. Kemudian juga ada Mall Orang Sehat. Bagaimana Ibu memastikan inovasi itu benar-benar dirasakan oleh masyarakat, bukan sekedar suatu program. Silakan Ibu. Ya, baik, terima kasih. Banyuwangi saat ini sedang fokus pada masalah kemiskinan. Kenapa saya bilang kemiskinan? Apa hubungannya sama kesehatan? Karena kemiskinan itu ditopang oleh 2 hal, yaitu pendidikan dan kesehatan. Inilah 2 hal yang masuk dalam RPJMD kami, di mana pendidikan dan kesehatan menjadi program wajib dari proses program yang ada di Banyuwangi. Karena, kenapa? Karena tidak ada anak-anak atau lembaga-lembaga pendidikan atau mungkin program pendidikan yang bisa berhasil, yang bisa berkualitas hasilnya, outcome-nya, kalau anak-anak kita tidak sehat. Tidak ada pertumbuhan ekonomi yang baik kalau tenaga kerjanya tidak sehat dan tidak produktif. Maka goal dari semua program yang kami lakukan adalah bagaimana kemiskinan bisa berkurang. Kalau kemiskinan berkurang, maka program pendidikan, apalagi program kesehatan, ini berdampak. Nah, terkait dengan tadi yang disampaikan Ibu, ada Poskendes, lalu juga ada Mall Orang Sehat, itu adalah bagian dari bagaimana kami berinovasi. Tahun 2026, Banyuwangi TKD-nya terpotong 665 miliar. Tidak lumayan ya Pak Wali ya. APBD kami sebelum terpotong kami ada 3,7 triliun. Jadi tinggal sisa 2,9 triliun. Lalu DAK kesehatan kami juga tidak ada Pak Wamen, mohon maaf. Maka bagi kami tidak ada kata untuk mengeluh. Kalau saat ini sedang ramai, mungkin di sini ada ASN ya, kemarin sempat ramai ASN datang ngopi pulang. Ya, saya pastikan di Banyuwangi tidak ada yang seperti itu. Apalagi tenaga kesehatannya. Karena kami terus pantau kinerja teman-teman dengan dampak yang ada. Awal mula kami membuat program di tahun 2017, kami membuat program salah satunya Rantang Kasih. Rantang Kasih itu adalah bagian dari pemberian gizi kepada lansia sebatang kara. Lansia yang sudah tidak produktif, kami berikan bantuan gizi tambahan dan juga pemeriksaan kesehatan kepada lansia dengan program jemput bola. Di samping itu, kami kuatkan kembali dengan program Mall Orang Sehat.
Apakah mall orang sehat? Mall orang sehat adalah bagian dari kita melakukan preventif. Selama ini orang mau pergi ke puskesmas, mau pergi ke rumah sakit, pasti nunggu sakit, ya enggak? Nah, maka dengan program Mall Orang Sehat Pak Wamen, kami merubah mindset masyarakat kami bahwa kalau mau ke puskesmas dan ke rumah sakit tidak perlu menunggu sakit. Jadi ada pelayanan yang ini dikembangkan oleh Kementerian Kesehatan dengan CKG, cek kesehatan gratis. Nah, maka banyak lagi inovasi-inovasi yang kami buat yang tujuannya adalah untuk meningkatkan indeks kesehatan masyarakat kami. Alhamdulillah dari berbagai inovasi yang kami buat tahun 2025, indeks pembangunan manusia kami meningkat. Yang salah satunya ditopang oleh usia harapan hidup masyarakat kami sudah di angka 74 tahun. Nah, berbagai program kami buat, kalau tadi Pak Wali Kota menyampaikan bagaimana banyaknya program kesehatan, karena memang Bandung ini kota, kami ini desa. Wilayah kami hampir sama dengan Pulau Bali, dengan jumlah penduduk 1,8 juta jiwa. Banyak warga kami yang tinggal di hutan, di kebun. Ya, jaraknya jauh dari pusat kota. Maka kalau hanya mengandalkan titik-titik layanan yang ada di ibu kota kabupaten, kecamatan, ya, bahkan juga di tingkat desa, tidak cukup bagi kami untuk bisa melayani seluruh masyarakat kami. Maka kami buat berbagai program di Kabupaten Banyuwangi dengan yang namanya Bunga Desa, Bupati ngantor di desa. Di mana di dalam program Bunga Desa ini salah satunya adalah pelayanan kesehatan. Yaitu kami hadirkan beberapa dokter spesialis datang ke desa bersama kami melakukan pemeriksaan gratis. Pemeriksaan jantung, kami hadirkan dokter spesialis jantung, kami hadirkan juga dokter spesialis penyakit dalam, kami juga hadirkan dokter spesialis obgyn. Tujuannya apa? Tujuannya agar masyarakat desa pun tidak hanya sekedar berobat di puskesmas yang tidak ada dokter spesialisnya. Maka kami berikan kesempatan kepada masyarakat kami, mendekatkan pelayanan kepada masyarakat kami untuk juga bisa berkonsultasi, mendapatkan pemeriksaan dari dokter spesialis. Langsung dokter spesialis jantungnya bawa alat EKG, penyakit dalam bawa alatnya masing-masing, obgyn juga bawa USG yang sudah 4 dimensi, sehingga masyarakat kami bisa terlayani dan bisa berkonsultasi dengan dokter spesialis. Lalu juga kami ada program, tadi yang Ibu katakan adalah program Poskesdes, ya, Ponkesdes, ya, Pondok Kesehatan Desa. Ini tujuannya juga sama, untuk mendekatkan layanan kepada masyarakat kami. Luas wilayah kami luas, sehingga untuk menempuh ke kantor desa pun sangat membutuhkan waktu. Maka kami dekatkan kembali layanan kepada masyarakat, kami buat pondok-pondok kesehatan berbasis desa, sehingga masyarakat juga bisa terlayani dengan baik. Kami juga datangkan dokter spesialis obgyn dan spesialis anak ke puskesmas-puskesmas untuk memberikan pendampingan kepada dokter-dokter umum yang ada di puskesmas kami. Agar angka stunting, anak yang memang membutuhkan pelayanan kesehatan ini bisa terlayani lebih dekat dengan layanan yang ada di puskesmas. Kami juga buat program, yaitu program Permata Hati, di mana persalinan dibantu oleh 6 tangan. Ya, 6 tangan, ada dokter, ada bidan, dan juga ada perawat. Ini kami lakukan di semua puskesmas di Kabupaten Banyuwangi. Kami juga buat yang namanya BTS, Banyuwangi Tanggap Stunting, di mana kami memberikan bantuan pangan
protein terutama kepada anak-anak dan ibu hamil berisiko tinggi, dan bantuan pangannya tidak kami bawa dari kota, tapi kami beli dari pedagang-pedagang sayur keliling di desa-desa. Sehingga kami punya dua dampak, yaitu dampak pertama kami mampu menurunkan angka stunting dengan pemberian bahan pangan protein tinggi, dan pemberdayaan ekonomi yang kami berikan kepada pedagang-pedagang sayur di desa-desa. Kami juga buat program yang namanya Ganjang Aron. Ini adalah bahasa Osing, Ganjang Aron. Oh, Ya, bahasa Osing artinya cepat sembuh. oh. Ya, kami bantu masyarakat miskin untuk mereka berobat baik di puskesmas maupun di rumah sakit, tapi obatnya kami antar ke rumah masing-masing. Karena biasanya kalau di rumah sakit itu yang paling lama itu adalah menunggu obat di loket farmasi. Maka ketika masyarakat miskin sudah tertangani pelayanan di dokter, mereka bisa langsung pulang. Dan obatnya kami antar ke rumah masing-masing. Ini layanan antar obat tanpa ada tambahan biaya. Ya, tanpa ada tambahan biaya. Lalu kami juga punya program, kalau tadi Pak Wamen menyampaikan di Jember, Pak Wamen maaf, kami sudah memulai yang namanya jemput bola rawat warga. Jemput bola rawat warga atau Bu, Ibu goncengan naik motor itu Bu ya? Itu Ibu ya? Iya. Nggak pakai helm kata Pak Wamen. Iya ya kan, ya. Karena di saya nggak pakai helm. Tim medis kami melakukan secara rutin merawat warga kami dengan program jemput bola rawat warga. Kalau memang tidak mampu dibawa ke layanan kesehatan, kami cukup ke tempat. Tetapi ketika yang mampu dibawa ke pusat layanan kesehatan, di setiap desa kami sudah memiliki yang namanya mobil siaga yang dijadikan sebagai ambulan desa. Nah, Setiap desa setiap punya. desa kami sudah memiliki ini. Standby-nya di puskes atau di kelurahan? Standby di kantor desa karena Di ini kantor desa. milik desa. Ya, jadi ini bisa dimanfaatkan sewaktu-waktu ketika masyarakat ada yang membutuhkan layanan kesehatan. Lalu selanjutnya kami juga dalam rangka pemenuhan sumber daya manusia, kami membuat program yang namanya Banyuwangi Progresif. Ini adalah beasiswa bagi warga Banyuwangi yang berKTP Banyuwangi yang sedang menempuh pendidikan spesialis, maka kami berikan beasiswa sesuai dengan kebutuhan daerah. Saat ini Banyuwangi memang sangat membutuhkan spesialis, maka kalau tadi sempat disampaikan banyak daerah yang sulit mendapatkan dokter spesialis, tidak ada yang mau, kami produksi sendiri. Dari anak-anak kami, dari tenaga-tenaga atau sumber daya masyarakat kami sendiri, kami biayai, kami berikan beasiswa, dan mereka nanti kembali ke Banyuwangi untuk mengabdi di Kabupaten Banyuwangi. Wow. Luar biasa. Selanjutnya juga kami punya program yang baru kemarin kami launching bersama Pak Menteri, yaitu Oasis Wangi. Ini adalah program layanan kesehatan telekonsultasi 24 jam ya, yang di mana masyarakat bisa melakukan konsultasi oleh tenaga kesehatan langsung, baik perawat maupun bidan dan dokter, sesuai dengan kebutuhannya 24 jam. Kami bekerja sama dengan Nora Health, di mana Nora Health ini memberikan pendampingan kepada kami, memfasilitasi tenaga-tenaga kesehatan kami mendidik warga kami, terutama yang warga yang memiliki keluarga yang sedang sakit, untuk bisa melakukan pengobatan atau pelayanan pertama dalam kesehatan. Sehingga ketika misalkan nanti ada keluarganya yang punya penyakit jantung, ketika
ada anfal gitu ya. Nah, itulah keluarganya yang pertama kali harus melakukan pertolongan pertama agar tidak terlambat gitu ya ketika tenaga kesehatan belum datang atau mungkin dalam proses perjalanan ke rumah sakit, keluarganya lah yang memberikan pendampingan kepada warga-warga kami yang sedang sakit. Nah, dari kesekian inilah yang kami lakukan, kami bersyukur kami sangat dibantu oleh sumber daya manusia kami atau tenaga-tenaga kesehatan kami. Maka kalau misalkan banyak daerah mungkin ada yang merasa kesulitan menemukan tenaga kesehatan, kami hanya mampu mengorkestrasi. Karena sekarang tidak ada kepala daerah yang tidak tercukupi SDM-nya. Semua daerah pasti memiliki kekurangan SDM. Dan kami menyadari itu. Tetapi bagi kami, bagaimana membagi habis tugas, bagaimana mengorkestrasi, dan yang lebih penting adalah bagaimana mengapresiasi atas kinerja mereka, sehingga mereka tetap mau bekerja, mereka tetap mau berprestasi, dan mereka tetap mau melayani masyarakat yang ada di Kabupaten Banyuwangi. Luar Inilah biasa. beberapa yang kami lakukan, Ibu. Iya. Mudah-mudahan bisa menjadi ajang sharing pada hari ini. Apa yang dilakukan oleh Pak Wali juga saya catat, mohon izin Pak Wali. Mudah-mudahan nanti bisa kami tiru di Kabupaten Banyuwangi. Ya. Iya. Terima kasih. Assalamualaikum Saling warahmatullahi Tepuk tangan wabarakatuh. lagi yang meriah untuk Banyuwangi di Jadi tengah. menurut saya memang harus ada kerjasama antara yang diformalkan antara kota kabupaten ini karena kita saling membutuhkan kok. Ya, Gitu. siap. Ya, ternyata di tengah kemiskinan Banyuwangi penuh inovasi. Miskin tidak menjadi kita patah arang Ibu ya, tetapi justru memunculkan peluang-peluang inovasi dan kreativitas yang luar biasa. Bapak Ibu, dari Banyuwangi kita sekarang jalan-jalan ke Sumatera Barat. Telah hadir Ibu Bupati dari Dharmasraya, Ibu Anissa, tentu mempunyai karakteristik yang berbeda untuk daerah Sumatera Barat ya Bu ya. Tadi saya dengar luasnya itu 6 kali DKI Jakarta. Bagaimana Ibu strateginya menguatkan supaya ILP bisa berjalan optimal dengan segala kesulitan di Dharmasraya? Silakan. Oke, baik, Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Ibu Widi, Pak Wamen, Bu Dirjen, dan tentu yang kita banggakan ini para ujung tombak. Ini nakes-nakes ini karena jawaban utama dari pertanyaan Ibu itu mereka lah ujung tombak ya, mereka jawabannya. Dan dari teman-teman kepala daerah tadi banyak sekali kita saling sharing, justru ini banyak kami mencontoh. Cuman memang tiap daerah seperti yang Pak Wamen katakan punya karakteristik yang berbeda sehingga tidak bisa one fit for all. Dan tadi kalau saya bandingin sama Bandung, dari segi luas Dharmasraya ini luasnya tadi 167 ya Pak Wali Kota ya. Luas Bandung 100. Jadi kurang lebih Dharmasraya itu sekitar 20 kali lipat lebih, 40 kali. Bayangkan Bapak Iya. Ibu. Kemudian Bandung populasi itu 167 km persegi. Ini berapa? 3.000 km persegi. Tapi Jumlah penduduknya. populasinya 6,7 juta tadi ya? 2,6. Oh 2,6. 3, Kalau siang sampai ke 3 jutaan lebih. Oke, kalau kita hanya 250.000. Tenang ya Jadi, hidupnya. Iya. Hidupnya tenang berarti. Tanahnya luas-luas. Buat Ibu pasti jarang-jarang ketemu macet ya Bu? jarang ketemu macet, jarang, tapi ketemu dokter juga susah banget saya nyari dokter spesialis di sana. Jadi artinya punya challenge yang berbeda. Bukan berarti mungkin daerah Pak Wali atau Ibu Bupati atau DKI lebih mudah atau lebih susah, tapi challenge-nya berbeda. Karena kalau di daerah Pak Farhan mungkin satu dokter sehari bisa nanganin 20 atau lebih banyak pasien. Di Dharmasraya dengan jumlah daerah yang luas seperti tadi dan populasinya sedikit, mungkin
cenderung lebih sedikit pasiennya karena butuh waktu untuk nakes menuju ke tempat-tempat terutama yang berada di pinggir-pinggiran. Dan challenge lainnya adalah di Kabupaten Darmasraya ini hanya ada 2 rumah sakit, dua-duanya RSUD, satu tipe C, satu tipe D. Tidak ada rumah sakit swasta. Artinya jumlah nakes kalau di tempat saya sama di tempat Pak Farhan atau di tempat Ibu Bupati itu pasti saya kalah jauh. Artinya apa? Masyarakat saya lebih sedikit interaksi dengan nakes. Dan ini berdampak tentu terhadap literasi kesehatan. Literasi kesehatan daripada masyarakat di Darmasraya yang mungkin tidak paham bahwa kalau makan gulai rendang itu impact-nya ke hipertensi. Itu mereka nggak peduli. Cenderung awareness itu masih kurang. Kalau sakit ke dokter atau saya mungkin belum bicara mengenai preventif karena kalau preventif kita berbicara adalah ketika orang dalam keadaan sehat. Cenderung lebih sulit. Yang paling gampang sebenarnya orang lagi sakit dia datang nggak? Di daerah-daerah yang mungkin awareness-nya literasi kesehatannya masih kurang, mereka sakit aja biasa nggak mau minum obat, nggak mau ke dokter gitu. Apalagi untuk melakukan deteksi dini. Jadi bisa dibilang kesulitannya adalah pertama nih ada distribusi nakes. Distribusi nakes. Kalau tadi di daerah lain saya dengar Pak Farhan sudah bisa mendetek berapa jumlah yang stres atau depres. Kalau saya nggak bisa detek Pak, psikolog saya itu bisa saya hitung. Jadi dari 15 puskesmas hanya ada 1 yang punya psikolog klinis saya. Belum ada bahkan. Jadi banyak hal yang kita belum bisa detek. Jadi dari ini juga sama untuk dokter spesialis itu menjadi masalah yang paling utama saya rasa. Tapi disinilah kemudian peranan pustu. Ketika kurangnya RSUD, kurangnya nakes dan tidak banyak klinik-klinik swasta sehingga pustu dan kami berarti dari cuman punya 15 puskesmas jadi satu puskesmas menangani kurang lebih 16.000. Mungkin lebih sedikit tapi jaraknya masalahnya. Nah inilah peranan pustu. Nah pustu itu sekarang kita ada 43 pustu, kita total ada 52 desa. Target kita paling tidak pustu ini ada di tiap desa. Dan memang salah satu inovasi kita adalah Lado Kutu namanya. Ini artinya kita mendatangkan dokter ke pustu-pustu itu. Tujuannya adalah sama, mendekatkan akses kepada masyarakat. Jadi dokter-dokter kita minta tidak hanya di puskesmas, tapi paling tidak berkantor di pustu. Nah, di pustu ini nanti kita harapkan screening-screening tidak hanya yang sifatnya pengobatan, kalau selama ini kan mungkin kuratif pengobatan, tapi dengan adanya integrasi layanan primer ini pustu juga menjalankan fungsi screening tadi. Jadi dokter yang kita bawa ke sana. Alhamdulillah memang dokter mungkin kalau saya lihat cek terakhir, tapi saya juga nggak yakin nih, coba Bu Kadis coba cek, katanya cukup. Kalau menurut saya enggak, tapi oke lah. Tapi yang saya yakin nakes masih kurang adalah perawat. Itu masih kurang. Karena di dalam keadaan seperti challenge yang tadi Bapak langka, jarak, kemudian literasi kesehatan masyarakat yang masih rendah, itu peranan pustu, kader, perawat, bidan itu bukan main luar biasanya. Jadi karena mereka ini yang akan menjemput ke rumah, mereka yang akan menyampaikan yang tahu bidan biasa. Jadi kita biasanya bikin SOP dulu Pak. Selain Lado Kutu ini kita bikin SOP terkait integrasi layanan primer ini yang seragam di seluruh puskesmas serta wilayahnya. Kemudian nanti setiap pustu itu punya bidan-bidan wilayah yang ini dia coaching mentoring nanti sifatnya dengan kader-kader yang ada. Jadi karena kader dan bidan ini yang menjadi ujung tombak untuk mereka datang ke rumah. Mereka tahu warga mana yang sekiranya perlu mendapatkan screening. Dan tantangan lain ini yang artinya ketika inti dari solusinya adalah mendekatkan pelayanan ke rumah-rumah masyarakat yang jaraknya mungkin cenderung jauh.
tentu artinya kita juga butuh tidak hanya sarana fisik, tapi alat untuk screening minimal sekali. Seperti misalnya, artinya kalau misalnya dokter atau perawat dalam sehari, mereka kan jalannya serentak nih ke rumah, menjemput bolanya gitu. Artinya mereka butuh lebih banyak alat untuk misalnya cek gula darah dan lain-lain. Itu yang kit itu yang kita juga masih sangat terbatas. Jadi Itu sinyal Pak Wamen, screening kitnya terbatas. Screening kit, karena kan artinya Pak Wamen berarti tiap Bu Dirjen ya. sudah ada, tapi tentu artinya mungkin kalau dibandingkan sama daerah lain karena kami mengutamakan kader datang ke rumah untuk screening awal atau bidan datang ke rumah sehingga perlu lebih banyak alat karena jauh-jauh kan jaraknya gitu. Jadi memang kebutuhan itu perlu diperhatikan, kelayakan pustu, dokter berkantor di pustu, kemudian kelengkapan sarana untuk screening awal ini sangat penting untuk kesuksesan integrasi layanan primer di daerah-daerah yang memang masih terbatas nakes maupun vaskesmasnya. Dan juga inovasi lain mungkin yang kita berusaha untuk memancing awareness dari masyarakat kita ini adalah melalui, jadi kalau stunting saya sama angkanya sama Pak Farhan ini, walaupun waktu saya tanya ke Kadis, Ibu Kadisnya bilang ini acaranya agak berbeda ini Bu gitu. Tapi sama pas saya tanya emang kalau kita berapa kira-kira, ya nggak jauh-jauh juga dari sana gitu. Tapi artinya stunting masih menjadi isu, jadi anggaran mungkin saya kalah mungil dibandingin yang lain. Anggaran saya 1 T aja nggak nyampe. 1 T nggak nyampe, belum lagi saya itu hanya hitungan saya tahun lalu dengan belanja wajib segala, saya hanya punya 20 miliar untuk membangun, untuk belanja. Tapi alhamdulillah yang inilah tadi yang disampaikan Pak Wamen, yang penting itu adalah komitmen. Alhamdulillah UHC kita masih 98%. Wow. Walaupun ngos-ngosan membayarnya. Kemudian juga yang terpenting karena saya merasakan kader bidan ini ujung tombak kami. Ini ujung tombak kami karena tidak ada minimnya nakes dan vaskesmas di sana, sehingga inisiatif kami naikkan. Insentif dari kader. Cuman tentu ini tidak masih belum cukup. Jadi kalau tadi saya lihat Pak Wamen kedepannya akan ada kader khusus ILP atau tadi khusus untuk TB dan beberapa kasus, beberapa penyakit, itu kami mendukung sekali Pak. Kami mendukung dan sangat berterima kasih karena waktu saya mau berangkat ke sini saya tanya itu yang mereka pertama kali disampaikan oleh para kepala-kepala puskesmas di daerah saya. Mereka dibantu oleh bidan kader sehingga mereka minta diperhatikan kesejahteraan dari kader-kader mereka. Jadi kami sangat mendukung itu Pak, dan terakhir memang kita berusaha bagaimana memancing animo masyarakat ini dari bantuan-bantuan. Jadi kalau di desil 1 saya lihat biasa desil 1, desil 2 yang miskin ekstrim itu kita kasih dari ibu hamil selain bantuan pemakanan per bulan, tapi kita paksakan dia untuk mengecek kalau mau dapat bantuan tiap bulan mulai dari dengan kita hitung gizinya untuk kecukupan sampai di masa masa kritis stunting ini, itu mereka harus cek ke posyandu. Di situ kita monitoring mereka. Dan terakhir mungkin ini sebelum nanti menutup, ini saya sangat bagaimana saya sebelumnya jujur tinggalnya di kota Pak Wamen. Baru ini saya kembali pulang kampung. Kalau di kota itu gampang sekali mencari akses kesehatan yang layak. Dan jadi ketika saya lihat ada mungkin sedikit input dari kami dari integrasi layanan primer ini dan mendekatkan screening ke menyatukan screening dan pengobatan ini nih satu inovasi yang bagus dengan siklus dan lain-lain. Hanya saja terkadang selain tadi perlu bantuan lebih banyak kader-kader ini, yang terpenting adalah sistem untuk kita menyimpan hasil monitoring itu sendiri. Karena yang terjadi adalah saya berapa kali masuk ke dalam sistem ASIK ya namanya ya.
ASIK, IPUS, itu saya nggak bisa baca hasilnya. Jadi yang menginput data cenderung tidak valid memasukkan data. Dan ini saya tidak akan menyalahkan para nakes ini karena kerjaan mereka udah berat. Kerjaan mereka ini udah berat. Mungkin itulah tadi kenapa saya, apalagi kalau kader ILP ini kan sekarang kami belum ada. Jadi gabung sama kader Poskesri. Kerjaannya double lebih banyak. Nah, tapi artinya kesuksesan dari ILP ini akan juga bergantung terhadap sejauh apa kita menginput data itu dan mengevaluasi berubah tidak ada perbaikan itu. Dan saya masih melihat ada masalah, tapi ini adalah inisiasi yang bagus untuk di awal. Mudah-mudahan sistem ini, dan dia belum terintegrasi Pak Wamen, antara ILP, antara BPJS, antara CKG, belum terintegrasi. Belum ya? Seluruh Indonesia. Belum ya? Ya, belum terintegrasi PR Jadi, bersama. Tapi tadi saya tanya ke Bu Dirjen ini kita baru mulai 2023 ya. Jadi saya rasa penyempurnaan belum tahu, wajar penyempurnaan. Tapi itu salah satu masukan yang menurut ini saya menampung dari kapus-kapus kami, Bu, yang mudah-mudahan jadi mereka lebih mudah untuk menginput data itu. Karena Bu, kadang-kadang di daerah, apalagi di daerah Damasraya, menginput data itu tuh sinyalnya 2G, Bu. Jadi kalau udah kebanyakan aplikasi yang dia buka, akhirnya dia nyerah. Gitu. Jadi kami sangat berharap ini kita sempurnakan dan pada intinya komitmen kami kepala daerah, harapan kami adalah kami yang kecil-kecil mungil di ujung ini dapat perhatian yang besar-besar gitu. Sehingga tidak semakin tertinggal dari yang lain. Mungkin itu saja. Terima kasih Ibu Widi. Iya, terima kasih luar biasa. Ternyata letak geografis maupun keterbatasan sumber daya tidak mematahkan arang. Beliau memakai pendelegasian kewenangan dan sistem coaching mentoring. Ini saya tanya ke penyelenggara, kami sampai jam berapa ya? Boleh setengah jam lagi? Sepertinya narasumber masih banyak yang ingin disampaikan. Sampai jam? Udah habis? Oh baik. Sebenarnya narasumbernya masih banyak yang perlu diceritakan ya. Mungkin sekarang kita menuju ke Pak Wamen. Pak Wamen. Tadi telah kita mendengarkan berbagai terobosan inovasi dengan segala keterbatasan. Bagaimana Bapak menjaga ini bisa praktek baik ini bisa direplikasi di berbagai wilayah di Indonesia. Kita tahu dari Sabang sampai Merauke itu sangat beragam. 38 provinsi, 541 kota kabupaten yang mempunyai kearifan lokal masing-masing. Mulai dari tadi Kota Bandung, Provinsi DKI, dan rural diwakili oleh Banyuwangi dan Damasraya. Bagaimana Bapak di tingkat pusat bisa mereplikasi praktek baik ini? Monggo Pak. Terima kasih. Jadi betul itu Bu Widi, saya kebetulan kan memang keliling dalam waktu 9 bulan ini saya ke 18 provinsi, nggak tahu sudah berapa, mungkin ada 100 kabupaten Bu. Jadi saya kayak minggu lalu di 5 kabupaten di Sumatera Utara, jadi saya perhatikan mulai dari Papua. Jadi Indonesia, saya bilang sama Ibu Endang, Ibu Dirjen Kesprinpom, kita memang kalau membuat kebijakan-kebijakan nasional, betul program nasional, tetapi harus lihat cara kerja di Kota Bandung, yang Pak Farhan pasti beda dengan penanganan di Damasraya yang luasnya hampir 40 kali dari itu. Tetapi prinsip dasarnya sama, hanya implementasinya, contohnya kita harus dengarkan, contohnya saya mau berantas malaria contohnya di Papua. Jadi di Indonesia itu malaria itu 90% adanya cuma di Papua. Di Indonesia tinggal di bawah 10% yang di luar Papua. Sementara di Papua ada 42 kabupaten yang ada malarianya, 14 kabupaten itu 95%. Jadi kalau 14 kabupaten diberesin, malaria di Indonesia kita udah bisa bebaskan. Nah, bagaimana satu kabupaten penduduknya cuma 113.000 di MAPI, itu luasnya segede Jawa Tengah. Bisa bagaimana? Jadi kita harus dengarkan teman-teman daerah punya Kadinkes kabupaten kalau bicara, kita dari pemerintah pusat harus dengerin. Supaya kebijakannya contohnya CKG bagaimana penanganan, tujuan kita CKG apa sih? Kalau ada orang DM, ada orang hipertensi diobatin, ada kasus TB diobatin. Kan ini pencegahan semuanya.
Jadi kita punya kegiatan hari ini kalau bisa imunisasi. Masa imunisasi kita masih banyak yang belum lengkap. Padahal Indonesia sudah tahun 2026. Presiden ingin program itu imunisasi harus beres melalui posyandu. Oleh karena itu saya setuju bahwa insentif itu harus dipikirkan terus menerus. Kebetulan saya diminta program TB oleh Presiden, jadi saya memasukkan program untuk kader TB. Semoga tahun depan selain kader TB bisa kader yang lain. Jadi kita bisa bikin kader TB untuk 6 setiap desa 2, di Indonesia ada 83.000, jadi kita bisa bikin itu. Kemudian untuk CKG yang dengan X-ray, khusus ini karena ini pertama kali, tetapi nanti tahun depan Pak Farhan akan dikirim 4.000 X-ray ke semua puskesmas. Jadi itu kira-kira Bu Widi, ini semua akhirnya yang paling kena kerja tuh beban terberat itu nanti di puskesmas. Tapi memang itu yang benar. Negara makin maju, beban di puskesmas itu makin tinggi. Hari ini anggaran untuk puskesmas itu dari BPJS cuma 15%. Sementara 85% habisnya di rumah sakit. Itu enggak sehat. Yang sehat itu anggarannya ke puskesmas sekitar 30%, rumah sakit 70%. Itu berarti promotif preventifnya makin bagus. Sehingga pelayanan di puskesmas makin bagus. Menurut saya itu. Iya, terima kasih. Puskesmas siap ya, perannya bertambah. Untuk panitia, saya boleh diberikan waktu tanya jawab, mungkin sesi pertama saja. Untuk 3 penanya, Bapak Ibu silahkan nanti angkat tangan dan sebutkan dari mana dan ditujukan kepada siapa. Ya, 1 di ujung belakang yang angkat tangan. 2 baju biru, 1 lagi ya baju hitam. Silakan tolong panitia atau silakan mendekat ke mic yang tersedia ya Bapak Ibu sekalian. Sebutkan nama dari mana dan pertanyaannya ditujukan kepada siapa. Baik, siapa dulu Ibu? Izin. Ya, pertama yang kanan. Oke. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahmatullahi. Perkenalkan saya Siti Badriah, Ibu Direktur Poltekkes Kemenkes Jakarta 3. Mungkin ada 2 yang ingin saya highlight. Pertama dari pesan Pak Menteri yang keempat bahwa ini adalah sebuah gerakan. Sehingga semua harus bergerak terutama kami. Yang kedua dari Pak Wamen. Kita ketika tadi di absen satu-satu, ternyata di kami ada akademisi. Yang ingin kami sampaikan adalah bahwa kalau dilihat dari kebijakan itu sudah sangat luar biasa. Tetapi bagaimana kita menjaga konsistensi implementasi di lapangan. Dan kami pun ingin mengambil peran untuk mensukseskan ILP. Ibu, kami Poltekkes Kemenkes itu ada di bawah Kementerian Kesehatan, ada 38 di seluruh Indonesia. Nah, kami memiliki program yang mungkin bisa disinkronisasikan. Yang pertama, kami bisa mencetak SDM yang berkualitas. Bagaimana SDM kesehatan bisa sangat memahami peran ILV. Yang kedua, bagaimana kami bisa menjadi mitra untuk pelaksanaan ILP dengan memasukkan ILP di dalam kurikulum. Kemudian kami juga bisa melakukan edukasi kepada masyarakat dengan jangkauan beribu-ribu mahasiswa. Ada keperawatan, ada kebidanan yang tadi Bu Anissa sampaikan. Di Sumatera Barat ada Poltekkes Kemenkes Padang. Sehingga mungkin kalau memang itu kita bersinergi, apa yang tadi Bu Anissa cemaskan itu tidak akan terjadi. Sehingga harapan kami adalah sebuah pernyataan barangkali Ibu. Kami Poltekkes Kemenkes se-Indonesia ada 38 siap mensukseskan bagaimana ILP kami menjadi mitra di dalam mensukseskan ILP di Indonesia. Kita bisa masukkan di dalam kurikulum, kita masukkan di dalam riset terapan dan kita juga dimasukkan ke dalam pengabdian masyarakat. Sehingga apa yang menjadi cita-cita pemerintah Indonesia bisa terlaksana. Demikian barangkali disampaikan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kita tampung dulu ya Pak Wamen. Pertanyaan kedua silakan yang di tengah baju hitam. Ya. Baik, terima kasih. Selamat sore Bapak Ibu para narasumber. Perkenalkan saya Yasmin dari Provinsi Bali. Sangat menarik tadi yang disampaikan oleh Bapak Wali Kota bahwa Pak Farhan, Bapak ternyata ganteng tidak Pak ya? Sisa-sisa masa lalu adalah. Era 90-an pasti tahu Bapak lah Pak ya. Baik Bapak, yang sangat menarik di sini bahwa Bapak di wilayah Bapak ada beberapa universitas, terus
itu semua high universities yang ada di Indonesia gitu ya Pak ya. Dan menariknya lagi Bapak mengatakan bahwa tidak berani untuk mengecek kondisi air itu Pak. Kenapa? Sedangkan kan kita bisa menjadi suatu, begitu Bapak mengecek air kan bisa menjadi suatu dasar, kondisi air yang Bapak miliki itu seperti apa. Pengaruhnya nanti terhadap kesehatan masyarakat, air itu digunakan untuk apa? Untuk kesehatan, untuk salah satunya apakah air tersebut juga diminum oleh warga Bapak? Apakah air tersebut juga menjadi untuk mandi warga Bapak? Tentunya akan sangat berpengaruh terhadap kesehatan warga Bapak. Itu kemudian dan tentunya dengan adanya mungkin bukan hal yang susah bagi Bapak di Kota Bandung dibandingkan dengan yang di daerah untuk melakukan pemeriksaan-pemeriksaan seperti itu dengan menggandeng universitas-universitas besar yang ada di Bandung sehingga memiliki suatu data yang bagus yang bisa menjadi program kedepannya seperti apa terhadap kondisi air Bapak dan upaya pencegahan kesehatan. Itu terima kasih. Ya. Yang kemudian yang berikutnya untuk Ibu Bupati Banyuwangi, Ibu sangat menarik beberapa dari yang Ibu sampaikan itu tentang inovasi-inovasi Ibu. Sangat menarik sekali, salah satunya yang saya perhatikan tadi ada satu persalinan itu ditolong oleh 6 orang. Itu di 6 tangan ya, dan itu berlaku di puskesmas. Ibu, tentunya di sini adalah yang bersalin itu tentunya tidak hanya di puskesmas Ibu. Tentunya ada yang mungkin kita masih lihat data untuk persalinan di bidan cukup tinggi ya Ibu ya di Banyuwangi seperti itu. Nah jika apakah 6 tangan ini juga diperlakukan di praktek bidan seperti itu. Dan kita tahu Bu kalau persalinan tersebut dengan menggunakan BPJS yang ditolong oleh bidan kapitasinya itu sangat kecil Bu. Bagaimana cara mengelola agar bidan praktek mandiri tersebut dengan kapitasi yang kecil dan mengharuskan harus mengajak mitra yang lain untuk menolong bersama-sama tentunya boncos Bu gitu. Iya, seperti apa pembagian dan juga dengan inovasi-inovasi yang lain tadi yang mall kesehatan itu bagaimana cara Ibu untuk inovasi itu bikin bisa sharing kepada kami bagaimana Ibu untuk tetap bisa mempertahankan inovasi-inovasi tersebut untuk tetap langgeng berjalan dan apakah hal itu sudah dilakukan evaluasi terhadap program-program Ibu tersebut dan seberapa besar impact-nya terhadap masyarakat terhadap karena pengalaman begini Ibu ya kadang kita membuat inovasi itu hanya sebagai suatu tekanan gitu ya, ada dari berida gitu. Inovasinya di daerah apa? Ayo masukkan. Dan ternyata muncullah begitu saja inovasi-inovasi tersebut di saat diminta data. Dan kemudiannya apakah itu berjalan? Sangat susah sepertinya. Sehingga mungkin menjadi contoh dari Banyuwangi bagaimana cara Ibu untuk memperlakukan atau melanggengkan inovasi-inovasi tersebut. Terima kasih. Iya. Terima kasih. Pertanyaan terakhir yang berbatik biru. Silakan Mas. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rifki dari Puskesmas Banyuanyar Kabupaten Sampang. Sebelumnya saya 3 tahun Bu berada di Provinsi DKI Jakarta sebagai Nakes BLUD. Tentunya saya sangat apresiasi untuk teman-teman Nakes, terutama gizi yang luar biasa banget. Mereka gercep, terutama kalau misalnya ada balita bermasalah gizi. Nah yang menjadi hambatan adalah ketika saya berpindah ke Kabupaten Sampang, itu tentunya ada gap. Gapnya itu entah terutama dari SDM Bu. Nah yang ingin saya tanyakan adalah untuk di lapangan sendiri dalam pelaksanaan ILP ini, kita banyak menghadapi tantangan, salah satunya adalah SDM. Yang saya ingin bertanya kepada Ibu Bupati dari Sumbar dan Banyuwangi, bagaimana komitmen dari pemerintah daerah terhadap implementasi ILP ini, sehingga tidak hanya berbasis kebijakan, tetapi bisa mewujudkan secara nyata dukungannya dalam hal operasional, entah itu sarana dan prasarana, misalnya kayak pemanfaatan timbangan, itu kan kita harus make sure ya Bu ya, soalnya kalau misalnya kita nggak punya timbangan atau nggak punya
panjang badan, itu akan menyulitkan kita tenaga kesehatan. Nah, bagaimana peran dari pemerintah daerah itu make sure operasional itu bisa berjalan dengan baik, tapi tidak hanya sebatas kebijakan, tapi dukungan nyata, Bu. Bagaimana monitoring dan evaluasi dari Ibu Bupati ini sehingga bisa implementasi ILP ini berjalan dengan baik. Mungkin itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa, 3 penanya ditujukan pertama kepada, beri kesempatan dulu kepada Pak Wamen, Pak. Jadi di sini pertanyaan untuk Pak Wamen adalah dari Ibu Siti Badriah tentang pemberdayaan Poltekkes. Kemenkes mempunyai 38 Poltekkes yang tersebar di berbagai provinsi. Bagi mereka, beliau-beliau siap untuk berkolaborasi menguatkan pada daerah-daerah yang SDM-nya terbatas. Jadi mungkin perlu penguatan statement dan kebijakan dari Bapak. Monggo Pak. Jadi betul itu, saya setiap kali ke sebuah provinsi selalu saya mampir ke Poltekkesnya. Di Palangkaraya, di Makassar, di Manado, di mana-mana. Poltekkesnya mereka 38 Poltekkes ini lulusannya jumlah mahasiswanya 145.000 orang. Sangat berkualitas, sangat membanggakan, sehingga mereka, ini kita sekarang bentuk di sini Pak Farhan, mereka dididik untuk menjadi radiografer juga di Poltekkes. Jadi untuk bagaimana supaya puskesmas nanti punya radiografer, punya semua pendidikan baik. Tadinya kan kekuatannya di perawat sama bidan, tapi mereka sekarang memperluas, termasuk di untuk servis alat kesehatan. Jadi Poltekkes itu jurusannya ada begitu banyak, bukan hanya perawat dan bidan saja, tetapi juga mulai masuk kepada hal-hal yang lebih dalam, keahlian teknis. Jadi mereka juga ada ahli gizi, ada ahli ahli kesehatan, mereka punya beberapa jurusan yang spesifik. Nah, inilah yang akan memperlengkapi puskesmas kita. Mereka siap termasuk juga ini Bu, memberikan ahli-ahli gizinya untuk memenuhi, karena SPPG kita jumlahnya ada 27.000 lebih. Sementara SPPG yang ada ahli gizinya sampai hari ini belum ada setengahnya. Jadi mereka-mereka ini mencetak, kami minta kalau bisa dipercepat lagi. Jadi begitu pentingnya, sementara pada pertemuan hari ini kekuatan kita ingin supaya teman-teman puskesmas yang sudah bekerja keras, kalian mungkin perlu ada penyegaran, saya kira. Penyegaran, jadi saya pikir dengan Ibu Dirjen Kesprimkom ya, kita perlu adakan kegiatan-kegiatan di kabupaten, per kabupaten, ada 514 kabupaten kota, kita harus bikinkan program untuk mereka mengupdate ilmu. Biar nggak bosan suasana di puskesmas itu perlu, karena saya ke daerah-daerah mereka butuhkan itu selain juga insentif dan kesejahteraan. Saya kira itu semua satu paket lah. Siap. Ya. Artinya lintas dirjen bisa saling bersinergi ya untuk penguatan di lapangan. Terima kasih Pak Wamen. Pertanyaan kedua dari Bali ditujukan kepada Pak Wali yang ganteng katanya Pak. Kenapa Bapak takut periksa air? Banyak institusi pendidikan yang siap berkolaborasi. Silakan Pak Farhan. Ini sih ngaku dosa aja ya. Ngukur sih udah, cuman kita belum umumkan hasilnya. Kita ngetes hanya air permukaan ya. Kalau air permukaan itu yang mesti dites. Kalau air tanah atau yang biasa disebut sarana air bersih, itu udah pasti bagus, udah kita tes bagus. Kemudian juga air hasil IPAL. Nah, IPAL kami itu punya PDAM adanya di Kabupaten Bandung. Enggak ada di Kota Bandung. IPAL-nya di Kota Bandung, di Kabupaten Bandung, itu hasilnya bagus, bersih, kita bagi dua lagi, ada yang layak konsumsi, ada yang tidak layak konsumsi. Yang layak konsumsi kami simpan dalam tangki-tangki untuk penanganan masalah kemarau kayak sekarang nih, kirim tangki. Air yang tidak layak konsumsi itu kami komersilkan. Kami jual ke pabrik-pabrik yang punya tungku uap. Boiler itu pakai air itu, pabrik-pabrik besar di Kabupaten Bandung. Itu money machine. Nah, sedangkan yang permukaan ini belum selesai. Belum kita, udah diukur, tapi kita belum selesai, belum kita umumkan. Karena dari situ, ya air permukaan ya, air sungai, ya, air irigasi gitu. Nah itu kita lagi ukur, kalau ternyata memang ada dalam ambang batas yang
sedemikian rupa sehingga kita bisa manfaatkan sebuah teknologi untuk memurnikannya, maka kita akan ambilnya dari situ. Untuk konsumsi. Untuk konsumsi. Karena sekarang ini PDAM baru mengcover 38% wilayah. Sisanya masih pakai air tanah. Belajar dari kota-kota di pesisir, semakin tinggi konsumsi air tanah, semakin besar resiko kita untuk mengalami degradasi lingkungan. Jadi air permukaan kita lagi tes, kalau memang ternyata angkanya cukup toleran, maka kita akan mengambil sebuah teknologi untuk bisa mengubah menjadi air layak konsumsi. Nah nanti air tanah kita bikin mahal, pajaknya mahal. Air tanah kami itu nyontek dari Jakarta, setiap pipa air tanah itu kita pasangi alat digital, ukurannya udah nggak bisa dibohongin, tuh pajak air tanah naik 300% dalam setahun ini alhamdulillah. Nah berikutnya yang air tanah ini nanti akan masuk ke teknologi drinkable tap water. Tapi drinkable tap water ini investasinya mahal sekali. Bukan teknologinya yang mahal, tapi penggantian semua instalasinya mahal sekali. Maka kami akan fokuskan nanti ke hotel-hotel bintang 4, bintang 5. Sehingga nanti ya cita-cita kita 3 tahun lagi deh, mudah-mudahan amin, amin kan ya. 3 tahun lagi kalau Anda nginep di hotel bintang 4, bintang 5 kota Bandung, itu kayak di Singapura. Minumnya dari Langsung keran. keran. Langsung keran. Wow. Oh. Do we have the technology? Yes. Do we have the money? Not yet. Anyone want to invest? Please. Langsung diundang investor. Itu bagian dari untuk nambah-nambah nilai gitu. Ya itu kira-kira. Jadi belum berani diumumin nanti ya. Nanti kalau udah bagus tak umumkan. Kalau belum bagus tak diem-diem aja. Begitu kira-kira, terima kasih. Terima kasih. Berikutnya pertanyaan untuk Ibu Banyuwangi, Bupati Banyuwangi. Bagaimana menjaga berbagai inovasi tadi tetap berkesinambungan dan terjaga? Silakan Ibu. Ya, terima kasih sebelumnya kepada Ibu Yasmin dari Bali ya. Terima kasih Bu. Jadi begini, pelayanan 6 tangan itu kami buat adalah di pusat-pusat kesehatan pemerintah. Jadi di puskesmas siaga yang melayani 24 jam. Ya, jadi itu khusus di situ. Nah kalau yang memang di bidan ini memang kami tidak punya tidak punya kebijakan untuk itu karena memang itu pribadi ya, layanannya pribadi, tetapi kami tetap semua pelayanan bidan yang ada di Kabupaten Banyuwangi harus sesuai dengan SOP yaitu dari Permenkes yang ada. Itu ya, jadi itu hanya untuk di layanan puskesmas siaga 24 jam. Terkait dengan Mall Orang Sehat, kami selalu lakukan evaluasi ya terkait dengan dari tingkat kunjungan masyarakat, lalu juga dari pemanfaatan masyarakat, bahkan dari informasi yang diketahui masyarakat terkait dengan Mall Orang Sehat ini kami evaluasi semuanya. Dan itu bagian dari IKU puskesmas yang ada di Kabupaten Banyuwangi. Terkait dengan inovasi yang banyak yang tadi kami sampaikan, inovasi kami buat bukan hanya untuk gaya-gayaan di Banyuwangi. Tetapi inovasi yang kami buat ini adalah sesuai dengan kebutuhan di Banyuwangi. Dan ini juga dari keluhan masyarakat. Maka dari keluhan masyarakat itu kita buat inovasi. Jadi kami di Banyuwangi tidak ada yang namanya anti kritik. Kami tampung dan kami lakukan inovasi. Dari sekian inovasi semuanya adalah dari masyarakat, saran dari masyarakat. Terkait dengan Pak Rifki dari Sampang ya, terkait dengan bagaimana komitmen pemerintah daerah terkait dengan ILP. Mohon maaf Pak Wamen, sebelum ada ILP, Banyuwangi sudah melakukan berbagai program yang sasarannya adalah semua siklus kehidupan. Posyandu kita memang sudah jelas, ada balita, ada ibu hamil dan ada lansia. Tetapi untuk yang remaja dan usia produktif, ini juga kami buat dengan berbagai program. Jadi ketika ada ILP, ini kami bersyukur bagaimana yang tadi terserak ya dengan berbagai program, kita jadikan satu di program ILP yang ada di Posyandu. Jadi ini bagian sebenarnya bagaimana
orkestrasi ya, semua layanan dijadikan satu. Kami sangat mendukung. Tentu dari kami karena ini sangat terbantu, pelayanan masyarakat lebih komprehensif, tidak lagi dibeda-bedakan di tempat-tempat yang lain, dijadikan satu di Posyandu dan Puskesmas, itu tentu komitmen pemerintah sangat mendukung sekali dengan program ini. Apalagi di Puskesmas juga sudah mendapat bantuan dari Kementerian Kesehatan, semua alat-alat dibantu, USG dibantu, Posyandu juga dibantu alat-alatnya, sehingga ini saya rasa semakin memudahkan ya masyarakat untuk datang ke Posyandu atau ke Puskesmas. Dan selanjutnya terkait dengan apa sih komitmen dari Banyuwangi agar kader-kader kami ini juga bisa bertahan. Kami selain ada insentif yang kami titipkan di desa, kami juga memberikan fasilitas BPJS ketenagakerjaan bagi semua kader Posyandu yang ada di Kabupaten Banyuwangi. Karena kader-kader kami ini luar biasa, Pak. Tinggalnya masyarakat kami tinggalnya ada yang di hutan. Jalannya nggak selalu mulus, Pak Wamen. Jadi kalau ketika ada kecelakaan, mereka sudah terlayani dengan BPJS ketenagakerjaan. Bahkan yang meninggal pun karena sakit juga kami berikan BPJS ketenagakerjaan. Inilah beberapa kebijakan yang kami buat. Terima kasih. Ya, terima kasih Banyuwangi. Terakhir pertanyaan dari Mas Rizky yang tadinya jadi warganya Pak Asisten, sekarang pindah ke Sampang gitu ya, dengan berbagai keterbatasan. Bagaimana kiatnya di Sumatera Barat, khususnya di Dharmasraya, menyikapi keterbatasan SDM dan alat-alat ya, sarana yang sebenarnya tadi Ibu Anissa sudah menyampaikan help screening kit gitu ya. Jadi mungkin Ibu Anissa punya kiat tertentu untuk mengatasi semua keterbatasan tadi. Baik, terima kasih. Tadi pertanyaannya dari? Dari Sampang. Oh, dari Sampang. Berdiri Mas, dari berdiri Sampang, Mas. oke. Nah ini yang ganteng. Makasih Mas. Jadi pertama-tama memang di tengah-tengah, kalau kita ngomongin non-fisik, surplus yang non-fisik, memang tidak bisa dipungkiri diharapkan di sana ada alokasi APBD. Tapi ketika APBD nggak bisa, inilah kita mulai malakin quote and quote perusahaan. Kalau creative financing masih kebagusan Pak Asisten, karena creative financing itu cenderung biasanya skemanya sudah melibatkan banking, ada jaminan, APBD-nya sehat. Kalau misalnya APBD kecil kayak kami, siapa yang mau minjemin uang? Gak ada yang mau minjemin uang. Apalagi defisit, artinya fiskalnya tidak sehat. Artinya memang harus pintar-pintar di sini kerjasama dengan perusahaan. Jadi memang ketika ada kekurangan sarana prasarana, ambulans segala macam tuh memang kita biasanya nodong perusahaan suruh sediakan gitu. Karena di sana ada perusahaan-perusahaan pabrik-pabrik. Jadi memang harus berkreatif-kreatif seperti itu, tapi yang terpenting sebenarnya kalau belanja modal menurut saya gampang. Tinggal klik beli gitu. Tapi kemudian yang penting itu bagaimana monefnya nantinya. Nah ini yang memang komitmen kami Pak Wamen, Bu Dirjen, tadi melalui SOP yang saya katakan tadi itu sampai ke detail kapan dia harus kasih rapor. Kapan seandainya obat, misalnya ada pasien TB, terus kemudian pasien TB ini tidak mengambil obat lagi. Nah itu biasanya kita minta mengingatkan para kader, para bidan cek di sistem. Itu kenapa kami berharap tadi sistem menjadi, karena itu sangat memudahkan kami untuk kita evaluasi monef di bawah. Karena apalagi kalau seandainya kalau udah jadwal kontrol dia notif sendiri itu sangat membantu sekali itu Bu Dirjen gitu. Karena kalau di sini biasa kalau kita di rumah sakit swasta berobat, waktu kalau kontrol kan di WA kita masuk, saatnya Anda kontrol kalau rumah sakit swasta. Nah kalau puskesmas kita bisa kayak gitu tuh top. Jadi harapannya memang itu yang paling terpenting adalah eksekusinya seperti itu, mulai dari kebijakan teknis SOP-nya, kemudian sampai dengan nanti mengevaluasi tadi follow up pasien-pasien. Dan nanti yang terpenting adalah kinerja. Kinerjanya nanti kita lihat dari Monef itu kita lihat dan per tahun ini untuk para nakes kita kasih reward umroh yang mencapai target-target tadi gitu. Jadi memang mau tidak mau memang semangat dari para nakes yang harus kita tumbuhkan.
Dan karena dari mereka biasanya saya tahu bahwa ternyata di puskesmas saya sekarang ada 4 EKG yang per bulan ini mendadak rusak karena umurnya sudah 7 tahun. Nah ini nanti PR kami cari anggaran. Tapi ketepatan data itu sangat bergantung kepada Monef tadi dan diharapkan tadi sistem mudah-mudahan bisa membantu kami untuk men-tracking itu pasien itu. Karena menurut saya sukses rate kita kalau seandainya dari turun persentasenya dari yang bisa diabetes dari 20 tahun depan jadi 10 gitu. Dari situ sukses rate-nya. Jadi terima kasih. Terima kasih luar biasa. Saya yakin sebenarnya para hadirin masih ingin berdiskusi, tetapi karena waktu telah selesai, saya sudah dikena periwitan dari panitia, kita akhiri dan saya tidak menyimpulkan karena sudah dengan jelas para narasumber telah menyampaikan berbagai pengalaman dan praktik baiknya. Kita ucapkan apresiasi yang luar biasa kepada Ibu Bupati Banyuwangi, Bu Ibu, Pak Ali, Bu Anissa, Pak Wamen, Pak Beni, dan Pak Farhan. Juga tentunya apresiasi kepada semua peserta. Semoga pengalaman dan praktik baik ini bisa terus berjalan dan direplikasi di tempat lain. Satu hal yang mungkin menjadi catatan adalah seruan hatinya Ibu Anissa dan diamini oleh semua peserta tentang data Pak Wamen. Jadi izin mungkin data terkait dengan pencatatan pelaporannya perlu lebih dimudahkan begitu ya. Terima kasih. Saya undur diri, sebelumnya kita berikan pantun untuk Bapak Ibu sekalian. Pantun dulu Pak sebentar. Supaya itu ya. Tanda berakhir itu. Ya. Dari Jakarta ke Banyuwangi menikmati senja. Cakep. Singgah dulu ke Bandung dan ke Dharmasraya. Cakep. Bapak Ibu, mari kita berkolaborasi membangun bangsa. Bersama ILP kita wujudkan Indonesia sehat dan sejahtera. Terima Amin, ya kasih. Rabbal Alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi kita beri tepuk tangan yang meriah. Mohon berkenan kepada Ibu moderator kita dan juga tentunya narasumber untuk mohon berkenan di atas panggung karena kita akan ada acara berikutnya, agenda berikutnya akan ada penyerahan token of appreciation. Baik, Bapak Wakil Menteri mohon berkenan untuk memberikan token of appreciation kepada moderator dan juga kepada para narasumber kita yang hadir di hari ini yang tentunya baru saja kita laksanakan bersama-sama. Tadi ada pembahasan di top leader dan juga ada leader komitmen. Baik, sekali lagi mohon berkenan Wakil Menteri Kesehatan dipersilakan untuk dapat memberikan token of appreciation kepada para narasumber dan juga moderator kita. Dipersilakan. Mohon berkenan juga untuk Bapak dan Ibu masih tetap berada di sini karena sesaat lagi kita akan memasuki sesi presentasi poster. Jadi mohon tetap berada di ballroom. Terima kasih. Baik, dipersilakan kepada moderator kita juga diberikan token of appreciation. Dengan ini mohon berkenan untuk berfoto bersama terlebih dahulu. Dan setelah ini juga akan ada sesi foto bersama-sama ya Bapak Ibu ya. Sama seperti tadi kita akan berfoto lagi mengabadikan momen yang sangat istimewa ini. Namun terlebih dahulu kita akan mengabadikan foto terlebih dahulu untuk narasumber dan juga moderator kita. Kita boleh beri tepuk tangan sekali lagi yang meriah. Terima kasih. Dipersilakan Bapak dan Ibu untuk kembali ke tempat. Namun kita akan melanjutkan sesi foto bersama terlebih dahulu.
Bapak Ibu yang terhormat, baik kita akan melanjutkan kembali agenda berikut kita dan kita akan memasuki sesi presentasi poster. Dan kami mengundang para peserta presentasi poster dan juga juri untuk menuju ke area belakang ballroom. Kami persilakan menuju area layar digital yang telah disediakan. Dan di sesi ini masing-masing presenter akan mempresentasikan poster karyanya langsung di hadapan para juri. Dan untuk peserta lain yang tidak terlibat dalam presentasi, dipersilakan juga untuk dapat melihat proses presentasi. Dan juga bagi para peserta lainnya bisa silahkan sekali lagi apabila ingin menyaksikan. Baik, terima kasih kepada seluruh peserta yang telah hadir, dipersilakan semangat untuk mempresentasikan presentasi posternya. Terima kasih.
Bapak Ibu yang terhormat, sekali lagi kami mengucapkan banyak terima kasih bagi Bapak Ibu yang telah berkenan hadir di acara kita sedari tadi. Kami juga menyampaikan permohonan maaf apabila ada kata yang salah ataupun juga kurang berkenan di hati Bapak Ibu sekalian. Karena tentunya saya mewakili seluruh panitia dan kru yang bertugas di hari ini. Saya Karina Mai, sekali lagi terima kasih. Sampai ketemu lagi di acara besok di hari kedua di tanggal 28 Juli 2026. Salam sehat tentunya dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagai informasi Bapak Ibu jangan lupa pastikan jangan ada barang yang tertinggal. Jadi dicek sekali lagi barang-barangnya jangan sampai ada yang tertinggal. Selamat beristirahat sampai ketemu besok di acara hari kedua kita. Terima kasih.